Fundur settur í borgarstjórn 26. maí 2026 klukkan 12:14. Þetta síðasti fundur borgarstjórnar á þessu kjörtímabili og við tökum fyrir fyrsta mál á útsendri dagskrá sem umræða græna planið uppfærða heildarstefnu Reykjavíkur til 2030 og tekur til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þó svo að við höfum nú þegar samþykkt þessa uppfærslu græna plansins, en það kannski væri ekki eðlilegt að taka slíka ákvörðun á þessum fundi, þá fannst okkur viðeigandi að við takjum umræðuna hér, þar sem að þetta auðvitað svona heildarstefna Reykjavíkurborgar til 2030 og hefur nýlega verið uppfærð út frá þá í rauninni þeim stefnum sem hafa verið samþykktar á kjörtímabilinu. Og þarna erum við auðvitað að reyna að tryggja það, við borgarfulltrúar erum auðvitað önnum kafin allt kjörtímabilið í stefnumótun og erum að móta stefnur hina ýmsustu hluti. Stundum grunar mann að kerfi halda okkur bara uppteknum í stefnumótun til þess að við séum ekki of mikið í eftirlitinu, þannig maður sé nú hérna svona pínu gagnrýnin á svona í lok kjörtímabils. En ég held að sé nú ekki þannig og þessar stefnur auðvitað skipta miklu máli og setja okkur bæði þessa framtíðarsýn en líka þá þurfum við að ákveða leiðir til þess að ná þeirri framtíðarsýn. Og við komum með þetta, græna planið kom svolítið út úr COVID þegar það var í rauninni, það þurfti að taka ákvörðun, ætlum við að stækka og vaxa út úr vanda eða ætlum við að fara í baklás, hvert Reykjavíkurborg að þróast. Það var auðvitað búið að vera hér svakalegt ástand eins og í flestum sveitarfélögum og hjá ríkinu og bara í samfélaginu og hérna tók á allan rekstur og líka rekstur Reykjavíkurborgar. Krafðist líka aukinn stuðnings og styrks frá Reykjavíkurborg að fara í gegnum það tímabil. Og út úr því kannski kom það að við yrðum svona að taka þetta svolítið saman og vita hvert við verðum að stefna. Og við erum auðvitað að leggja áherslu á þessa grænu framtíð því annars engin framtíð. Taka utan samfélagið og fjárfesta og haga fjármálunum okkar þannig að við séum þá að stefna í rétta átt. Það var uppfært í nóvember 22 græna planið og síðan aftur núna þá skipuðum við starfshóp skipuðum við starfshóp sem átti að uppfæra það. Hann var skipaður í haustið 2025 og við ákveðum að hafa þá fulltrúa allra sviða borgarinnar. Það eru þá auðvitað ráðin, fagráðin og borgarráð sem eru að uppfæra og gera stefnunar. En það væri þá fulltrúir allra sviða sem að kæmi þarna saman og myndu svona endurskoða og uppfæra græna planið og við lögðum þetta fyrir borgarráð í vor og síðan fyrir borgarstjórn. Það var ákveðið kannski að einfalda aðeins textan og svona ákveðna lagfæringar og síðan auðvitað síðan 2022 í upphafi þessa kjörtímabils hefur margt verið ákveðið og eðlilegt að uppfæra okkar græna plan í takti við það. Það var svona kannski farið í að skoða svolítið svona hvernig við værum að samhæfa þetta allt saman, hvernig þetta talaði allt saman og svo kannski eitthvað sem að mér fannst líka að var gott að það búið númera, þannig að við ert að tala eitthvað, þú getur vísað í ákveðið númer. Þannig að þessi auðveldara að kannski fylgja þessu eftir og síðan sjáum við fyrir okkur að þetta geti lifað og við getum síðan haldið áfram að fylla í okkar græna plan, okkar framtíðarstefnu Reykjavíkurborgar eftir því sem að tíminn líður. En það eru áfram sömu svona yfirskriftirnar, við erum með hlutlausu borgin okkar, loftslagsborgin okkar, við erum með vaxandi borg sem að stækka og að þéttast og góður staður fyrir fyrirtæki og borgarbúa til þess að láta til sín taka og við erum með samfélag þar sem við tökum á
utan hvort annað og bjóðum på íþróttir og menningu og listir og bara skapandi og gott samfélag sem styður við okkur, góða menntun og allir búið við mannréttindi. Framtíðarsýnin í rauninni, nokkurn veginn svo sama, bara örlítið í færri orðum, heldur en hún var áður. En við leggjum auðvitað áherslu á það að við séum kraftmikil og samkeppnishæf borg sem stendur fyrir traustum á efnahagsgrunni og sækjum fram að festu og framsýni og að við tökum utan fólki okkar, það sé öruggt og búið við jöfn tækifæri. Þetta sé réttlæt og sanngjörn borg þar sem að fólk hefur tækifæri til þess að taka þátt og auðvitað að við séum kolefnislaus og vistvæn borg að byggja á virðingu fyrir náttúrunni og ábyrgri nýtingu náttúruauðlinda. Ég þarf svo sem ekki að fara, held ég, yfir grænaplanið lið fyrir lið, en það þekkið þið það og hafið í rauninni öll hér sem eru í salnum tekið þátt í að þróa það áfram og skapa á þessu kjörtímabili. Og það gleymist oft í svona dagsins önn og kannski sérstaklega í svona pólitísku mánuðunum að öll stefnumótun borgarinnar auðvitað þverpólitísk og unnin í þverpólitískum hópum þar sem að fólk mætist og hittist og móta stefnuna saman. Þannig að ég veit að borgarfulltrúar þekkja þetta vel og ég veit að þið eruð búin að lesa þetta, við erum auðvitað búin að samþykkja hér en við bara rennum í gegnum hér fyrstu vistvæna, það má auðvitað segja að við höfum verið að taka stór skref þar í hvað var það vistræna samgöngur til dæmis á þessu kjörtímabili, búin að stofna nýtt almenningssamgangna fyrirtæki, auka samgöngur, setja gangandi og hjólandi, fjölga tækjum fari fólk til þess að velja þar og umferðaröryggið hefur sannarlega verið í hávegum haft á þessu kjörtímabili. Við höfum líka svona virkilega sinnt í að skapa þennan frjósama jarðveg fyrir skapandi hugmyndir, fyrir skapandi fólk. Við höfum verið að efla samkeppnissamni Reykjavíkur með því að standa með nýsköpunarsamfélaginu og svona sprotarnir eins og hringrásarhagkerfið og vísindaþorp í Vatnsmýrinni og fleiri slík svæði þar sem að Reykjavík hefur stigið fram og sýnt kjark og þegar það kjarkur þá einhvern veginn kemur fólk og stundum það öfugt, það kemur fólk til Reykjavíkurborgar en Reykjavíkurborg hefur unnið með og það hefur skapað mörgum spennandi tækifæri hér. Spennandi og stór fyrirtæki, spennandi fjárfestar, spennandi nýsköpunar umhverfi sem að Reykjavíkurborg hefur tekið fullan þátt í og svo hefur við sett okkur þessi fjárhagslegu markmið sem að verða þó líklega endur skoðuð núna í byrjun þessa kjörtímabil sem að hefst eftir mánaðamótin sem að mér hefur fundist fara vel á að við svona setjum okkur alltaf þessi fjárhagslegu markmið og höldum áfram að stefna í sömu átt. Ný atvinnutækifæri, ég held að þó við séum ekki að koma út úr COVID, þá erum við sannarlega að koma út úr erfiðu efnahagslegu ástandi. Það mikilvægt að Reykjavíkurborg sé borg þar sem að fólk vill reka fyrirtæki, þar sem að spennandi atvinnulíf og fjölbreytt tækifæri til þess að mennta sig og búið til eitthvað nýtt. Og það mikilvægt að borgin sé fjölbreytt og allir geti fundið sér húsnæði, allir geti fundið sér hverfi og tækifæri og þar höfum við sannarlega tekið stór skref á þessu kjörtímabili, ekki síst núna í lokin þar sem að við höfum ákveðið uppbyggingu á nýju hverfi upp í Höllum og höfðun að fjúka upp einhvern veginn allt í einu loksins og þar núna að koma næsti skóli borgarinnar. Það auðvitað grunnurinn öllu samfélagi fólkið, samfélag fólksins, það mikilvægt að fólk búi við jöfn tækifæri einhvern veginn og fái að njóta þeirra jöfnu tækifæra. Við höfum alltaf lagt mikla áherslu á það og auðvitað kannski fyrst vísir af sveitarfélögum voru í rauninni velferðarþjónusta fyrir einhverjum mörgum öldum síðan. Núna erum við kannski líka farin að horfa á að allir búi við sömu mannréttindi, að við séum með góða menntun og við séum með tækifæri fyrir allir til þess að láta til sín taka hvort sem það á atvinnumarkaði eða ekki og ef þú þarft stuðning að þú fáir hann og að börnin okkar, kannski það sem náttúrulega okkar svona einstakar stærsta verkefni auðvitað leik- og grunnskólar, þannig að öll börnin okkar búi alistu upp við tækifæri til þess að
öðlast sterka sjálfsmynd og félagsfærni og hafa trú á eigin getu og fá tækifæri til þess að finna sína styrkleika og vaxa út frá þeim og að draumar allra barna geti ræst sem eru auðvitað þessi fallega framtíðarsýn sem í menntastefnu Reykjavíkur. Svona hefur græna planið tekið nokkuð vel utanum stefnumótunina sem hefur verið gerð. Hér kannski ekki ný stefna, heldur meira utanumhald það sem hefur verið gert og kannski enn betur tengt við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna heldur en áður hefur verið gert. Þannig ég vona að þetta geti reynst okkur gott leiðarljós til framtíðar og við höldum áfram að fylla í þá mynd sem að við viljum sjá borgin okkar vaxa í áttina að. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Ágæta borgarstjórn, já, þetta nú fínasta plan. Ég nú partur af þeirri borgarstjórn sem hóf þessa vinnu á síðasta kjörtímabili eða 1822 og eins og borgarstjóri fór yfir að þá var það náttúrulega svona svolítið samtenging stefnumótunar sem að við fórum á staði eftir heimsfaraldur. Ég var hins vegar svolítið hugsi, mér finnst bara gott mál að endurskoða þetta og ég tók sjálf þátt í vinnu, okkur var boðið að koma, fulltrúi minnihluta, okkur var boðið að koma ásamt öðrum fulltrúum úr meirihluta í að skoða endurskoðunina haustið 2025. Sá fundur var í borgarráði og það kom með pínlítið óvart, ég mætti þangað, fengum kynningu og annars góðri endurskoðun. Og ég vil bara taka fram að ég mjög hlynnt í rauninni þessari einföldun á planinu og svona hvernig þetta dregið fram í dag. Mér finnst það bara stórfínt, en það kom mér svolítið í opna skjöldu að það var engin mættur úr minnihlutanum. Ekki einn aðili fyrir utan undirritaða var mættur til þess að fá þessa kynningu og ræða græna planið. Og ég var fyrst pínu hissa, hafandi þá verið í minnihluta í nokkra mánuði, áttaði ég mig á því að það var einhvern veginn engin eigenda tilfinning minnihluta fyrir þessu plani. Í rauninni var, með leyfi forseta, þetta bara dissað af hálfu minnihlutans og þá fór ég að hugsa, sko við erum hér í stefnumótari pólitík sem mjög mikilvægt því að ef við mótum ekki stefnuna og ég tek alveg undir með borgarstjóra stundum finnst manni maður ekki gera neitt annað hérna en að móta stefnu en ef við mótum ekki stefnu þá erum við stefnulaus og þannig að við veitum að við þurfum alltaf að búa til stefnuna fyrst, samþykkja hana, náum hana nokkuð góðri sátt, gera svo aðgerðaáætlun og byrja þá að ganga veginn áfram. Ok, þetta svona aðferðafræði sem við kunnum öll. En ef við ætlum að vera með svona stóra stefnu sem á að tengja saman allar stefnur borgarinnar úr öllum málaflokkum borgarinnar í eitt heildarplagg sem í rauninni alveg brilljant og flesta skandinavíska borgir sem við viljum bera okkur saman við að gera nákvæmlega þetta. En ef við eigum ekki þessi stefnu öll saman, þá hún pínu tilgangslaus. Og ég hugsi, við erum búin að samþykkja þessa stefnu, við gerum það minnum í mars, gott og vel, nú bara hérna kortir eftir þennan fund, eftir nokkrar vikur byrjar ný borgarstjórn. Hvaða eiganda tilfinningu setur hún í þessa stefnu? Þurfum við þá í rauninni kannski að byrja alveg upp á nýtt eða endurskoða aðferðafræðina þegar við erum að vinna svona heildarstefnur fyrir borgina sem í rauninni ekki að vera neitt sérstaklega pólitísk, heldur hún að vera eitthvað sem sameinar okkur af því að það alveg rétt sem kom fram í máli borgarstjóra. Við vinnum alla vinnuna í ráðum og nefndum þverpólitískt hér út alla borg, alla daga á hverju kjörtímabili og það sorglegt að við séum í dag með grænt plan sem ég reyndar lagði til á fundinu sem ég mætti á að yrði endurnefnt af því að þetta í rauninni miklu meira heildarplagg heldur en orðið græna planið segir til Þannig að ég legg það ennþá bara hér inn og skýti að næstu borgarstjórn að endurskýra barnið. En ég vil líka leggja það inn að við náum einhvern veginn miklu meiri samtón með þetta stóra plan heldur en í rauninni og að meirihluti og minnihluti vinni meira saman að því að þetta verði raunverulegt plan borgarstjórnar til næstu ára
og tvíki það þá til eins og þarf, eins og nýrri borgarstjórn finnst hún þurfa að gera fyrir næstu 4 ár. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Alexandra Briem, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur. Græna planið var sett í gang í desember 2020. Þetta var á sínum tíma þverpólitísk ákvörðun það hvernig borgin ætti að bregðast við COVID. Þá var tekjufall hjá borginni miðað við áætlanir, það var mikill samdráttur í atvinnulífinu, en það var líka mikil óvissa. Við vitum í dag að þetta varð býsna slæmt, en þegar við vorum þarna að taka þessa ákvörðun, þá vissum við ekkert hversu slæmt þetta yrði, hversu langan tíma COVID myndi taka, hversu djúpt höggið myndi verða. Þarna vorum við að taka ákvörðun út frá miklu takmarkaðri upplýsingum heldur en við höfum í dag til þess að meta árangurinn. Þó að þetta höfum við nú flest trúað því að einhvern tímann þetta leyti sem núna værum við örugglega komin út úr því og værum að horfa í baksýnisspegilinn á COVID, þá var alveg mögulegt að það væri ekki þannig. Við vissum það ekki. 2020 hefðum við allt eins geta haldið að það væri bara ennþá COVID í gangi 2026. Eða við hefðum getað lent í því að það er miklu dýpra, miklu verra, miklu banvænna, miklu lengri tími sem tæki að komast upp úr því. Við vissum það ekki á þessum tímapunkti. En í grunninn held ég samt að við höfum tekið þarna góða ákvörðun saman. Ákvörðunin var að þrátt fyrir tekjufallið ætluðum við að fara í fjárfestingu. Það var eitthvað sem ríkið og Seðlabankinn hafði hvatt sveitarfélögin til að gera, að við ættum að stuðla að virkni og atvinnustigi, og við ákvaðum að fara í það að nota tímann, nota þetta ástand til þess að fjárfesta í innviðum borgarinnar þegar það hefði verið freistandi að draga sig saman, skríða inn í skilina, engar ágjörð ekki að syngja. Og það var vitandi vits að við myndum fara í mínus, að það myndi vera til skuld og að við myndum þurfa að vinna upp þá skuld á árunum sem kæmu eftir COVID. Og í svona grófum dráttum má segja að sú áætlun hafi gengið eftir. Og það að við séum búin að vera síðustu árin að vinna upp skuldahalla og koma okkur aftur á góðan stað, síðan þarna er ekki til marks vitleysisgang eða ofþenslu eða óráðsíu. Þetta var meðvituð ákvörðun sem allir í borgarstjórn vissu af á þessum tíma til þess að taka þátt í því að viðhalda atvinnustigi, til þess að nota tækifæri, til þess að fjárfesta í innviðum, vera með þessar þrjár stoðir, að vöxturinn skyldi vera umhverfisvænn, grænn, ætti að efla efnahag borgarinnar og ætti að styðja við samfélagið. Við vildum að þessi fjárfesting myndi stuðla að grænum vexti, myndi stuðla að því að efnahagur borgarinnar styrktist, við myndum byggja upp innviði sem að styrkja rekstrargrundvöllinn og draga úr kostnaði til framtíðar, og að við myndum styðja við hið mannlega. Á þessum tímapunkti þurftu borgarbúar á því að halda að við værum til staðar. Við gátum ekki fara að draga saman félagslega þjónustu, barnavernd eða virkniúrræði akkúrat á þessum tímapunkti. Þvert á móti þá fórum við að styrkja þá innviði. Þegar að fólk varð fyrir atvinnuleysi af utanaðkomandi orsök sem að það stjórnaði ekki sjálft, þá tókur mikilvægt að efla úrræðin til þess að fólk sem að misti vinnuna myndi ekki festast í óvirkni og atvinnuleysi út fyrir tímabilið sem að COVID olli, utanaðkomandi. Það var mikilvægt. Ég vil meina að þetta hafi verið jákvæð ákvörðun. Og þetta var eitthvað sem við ákváðum saman, borgarstjórn, ekki bara meirihlutinn. Það væri skynsamlegt. Í grunninn þá hefur þetta plan gengið vel.
Stafræna umbreytingin, sem ein af afurðum þessa plans, hefur aldeilis skilað sínu. Ég ætla ekki að fara hérna yfir tölurnar aftur. Jú, ég leyfi mér eina tölu, 1,7 milljarður í hagræði árlega þetta komið upp í og vex ár frá ári. Það bara þeir verkefni sem hafa verið tekin saman. Mikill samdráttur í kolefnisspori, prentuðum blaðsíðum, eknum kílómetrum, tíma starfsfólks, tíma borgarbúa. Við erum að fá betri þjónustu, við erum að fá styttri biðtíma og við erum að spara. Þetta var skynsamlegt. Betri borg fyrir börn, spjaldtölvur í skóla, rafrænar byggingarleyfisheimildir, gagnalandslag, stöðluð hönnun í viðmótum, stafræn stefna, verklag gervigreind, verklag stafræna þróun sem vakið hefur heimsathygli, okkar starfsfólk fengið til þess að fara og kenna allan heim, stafrænar umsóknir í leikskóla, sorphirðu Dagadal, bla bla bla. Við erum með í vinnslu innkaup og nýju fjármálakerfi, nýju mannauðskerfi. Við erum að vinna skólabúa sem nemendagrunni fyrir landið með ríkinu byggt á okkar grunni. Við erum að vinna nýja málaskrá á velferðarsviði. Ég ætla ekki að fara yfir þetta allt í vitið, þetta hellingur. Þetta að skila sér. Og fókusun á þetta mannlega skilaði sér líka. Þó við höfum kannski ekki náð að hafa alveg undan. Þó að við höfum séð eftir COVID að við mistum niður eitthvað í samstarfinu við foreldra vegna barna í frístund og eftir skóla. Þó við höfum séð eitthvað skonar tengslarof sem var bara erfitt að koma almennilega í veg fyrir. En við vorum að reyna. Við ákváðum að það væri þess virði að setja fókus á að reyna þetta. Yfir að heila, þá höfum við hér lagt okkur í lima við það að reyna að taka góðar ákvarðanir og skynsamlegar ákvarðanir fyrir borgarbúa á erfiðum tímum. Græna planið er ein af þeim tilraunum. Og þó að það sem kannski ekki beinlínis til umræðu hérna, þá þarf það kannski ekki koma neinum á óvart að heyra það að akkúrat núna er ég svolítið leið. Ég er að syrgja ákveðna vegferð, ákveðna hugmynd, ákveðna sýn á það hvernig borgin ætti að vera sem að ég upplifi núna að borgarbúar hafi hafnað. Fyrir mér er Reykjavíkurborg eitthvað jákvætt, eitthvað merkilegt, eitthvað sem er þess virði að sinna af natni og ástúð og sem getur verið ljós í myrkrinu. Ég sé ekki eftir því að hafa sett síðustu 8 ár í það að leggja mig alla fram við að bæta þessa borg og við það að gera það sem ég get gert til þess að hún sé góður staður til að búa. Og ég lít að trúa því að þið sem eru hér inni, þó að þið séu kannski pólitískt ósammála mér á köflum, efist ekki það að ég hef lagt mig fram af heilindum á þessum tíma og bara brenn fyrir það að þessi borg sé góður staður til að búa áfram. Og þið sem að takið núna við stjórn borgarinnar vitið það að hvað sem að gerist næst í pólitíkinni eða hvað ég tek mig fyrir hendur, mín hollusta er til Reykjavíkurborgar og borgarbúa. Ef ég get með einhverjum hætti verið innan handar með upplýsingar eða handover eða eitthvað svoleiðis með þau verkefni sem ég komið að, þá er það alltaf í boði sama hvaða flokka að ræða. Og ég óska bara þeim sem að taka núna við velfarnaðar. Ég hef stundum grínast með það að ég teldi að ég hefði verið góð í minni hluta, að ég hefði mögulega geta verið betri í því stundum heldur en þau sem að voru það. Og ég viðurkenni það að ég sé eftir því að fá ekki tækifæri til þess að sýna fram á það. En hver veit, vonandi standið ykkur vel því að 4 ár líða hraðar en maður heldur og hver veit hvað gerist þá. Ég vitna bara í Arnold Schwarzenegger með þýðingu á íslensku. Ég kem aftur. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls.
Já, græna planið frábært metnaðarfullt plan sem eins og flestir vita kemur inn á svona heildarstefnu borgarinnar bara varðandi rekstur og grænt hefur ekki bara að gera náttúrulega með útivistarsvæðin okkar eða slíkt, þetta hefur að gera, sko það sem fellur undir grænt náttúrulega allur rekstur borgarinnar. Bílastæði falla undir grænt plan, umferðarflæði bætt í borginni fellur undir grænt plan líka, þannig að græna planið rúmar allt. Ef við tökum græna planið þá myndum bera þetta saman við að rækta garðinn sinn, grænan garð, að þá getur maður ekki leyft sér að láta grænan garðinn sinn leggjast í órækt, maður þarf að viðhalda honum sem slíkum og það kemur inn á það að það þarf að endurskoða grænt plan alltaf reglulega og það eru alls konar, það eru nokkur atriði í þessu sem að vert ber að skoða eins og til dæmis að rekstur borgarinnar hann ekki alveg sjálfbar, hann stendur undir sér eins og flestir vita. Ég ætla ekki að fara inn á okkar fjármála umræðu eða slíkt hér, heldur meira bara benda á það að sjálfsögða við þurfum að lækka skuldur og fleira. Háskuldastað ekki alveg sjálfbar eða ekki alveg græn, þannig að og líka það kemur inn í græna planinu þá talað þéttingu byggðar og þétt borg og eðlilega þá njóti gangandi og hjólandi. Það talað að þið njóti forgangs í umferðinni sem að náttúrulega ég skil það sem svo að hér náttúrulega fyrst og fremst að tala að gangandi og hjólandi eiga að njóta öryggis í sinni umferð, sinni ferð borgina, fyrst og fremst. En það samt sem áður kannski vantar svolítið í græna plani líka að taka tillit til þess samgöngumáta sem að 70% borgarbúa kjósa frá degi til dags sem einkabíllinn. Ekki það að ég sé að fara að ég vilji breyta Reykjavíkurborg í eitthvað Detroit gatnakerfi í þeim stíl, alls ekki, heldur meira ég að benda á staðreyndir málsins og líka það að afleiðingin að við höfum gengið svolítið skart kannski með þrengingu að einkabílnum sem að kemur svolítið í hausinn okkur með það að það aukin mengun, umferðartafir það þýðir bara aukin mengun, það þýðir bara og tímaeyðsla sem búið að meta til fjár, sem eru gríðarlegi fjármunir á ársgrundvelli, eins og flestir vita, að þetta samrýmist ekki alveg því sem að við getum kallað sem svona heildar grænt, eða svona grænt heilt yfir, skulum við segja. Að þetta þarf að athuga og líka það með gangandi og hjólandi að mér finnst miklu meira grænt í því og miklu meira öryggi fyrir fólk sem að ferðast með þeim áta að það sé ekki sífellt verið að þröngva þessu fólki þverra hér umferðarþyngstu götur borgarinnar sí og æ, því að það ekki gott fyrir alla. Það kemur niður á öryggi, það kemur inn á umferðarflæðinu og öllu þessu og sko það náttúrulega vinn fyrir alla myndi ég segja að við farum að huga miklu meira að því að auka umferðarflæðið og hafa öruggari þveranir fyrir gangandi og hjólandi. Rekstur borgarinnar, já, það náttúrulega borgarfulltrúi Alexander Briem kom inn á stafrænu málin sem að hafa mörg hver bara gengið mjög vel og það ber að hrósa þeim hlutum sem að hafa gengið vel þar og við erum þar líka algjörlega. En það verður ekki litið framhjá þeirri staðreynd að það hafa frá 2020, frá því að græna planið var innleitt, að þá hafa alltaf orðið ákveðinu svona, mistök, það hafi verið vaxtarverkir, ef við tökum þetta svona aðeins kannski svona mildara orðalag, það hefur ákveðinu vaxtarverkir, það hefur verið veitt fjármunum í allskyns sem að kannski hefði ekki átt að gera. Farið að stað með gríðarlega uppbyggingu á hugbúnaðar framleiðslu sem að tugi manns ráðin inn á sviðið og þar fram eftir götunum sem að skilaði ekki öllu því sem að til var ætlast. Þetta kostar peninga og öll svona eyðsla eða skulum við segja þetta náttúrulega gert með góðum fyrirheitum, með góðum hug að sjálfsögðu en það bara þannig með almannafé að við getum ekki nota það
Við getum ekki notað það með sama hætti eins og var að ræða áhættu fjármagn eða sprotafyrirtæki eða eitthvað slíkt. Við þurfum að gera það með öðrum hætti. Það þarf að liggja fyrir miklu svona fyrirsjáanlegri plön og jafnvel eitthvað ákveðin fyrirsjáanleiki varðandi raunhæfa útkomu á því sem að lagt upp með hverju sinni. Mér persónulega finnst, og það eru reynda fleirum, ekki bara mér, það hafa margir komið að máli varðandi þessi atriði, að það hafa verið gerð þessi mistök eins og sagði, og það þarf svolítið að snúa ofan að þessu. Það kom fram líka að vera góður í minnihluta. Minn flokkur fólksins, hefur lengst af verið undanfarin 8 ár í minnihluta. Það nú bara rétt núna 1,5 ár sem við lendum inn í þessum góða meirihluta vinstri flokka sem að komu mörgum góðum málum áleiðis fyrir fólkið í borginni. En það hefði mátt gera ýmislegt meira. Ég til dæmis reyndi mikið. Það þarf við þurfum að endurskoða, við þurfum að skoða reksturinn betur. Það þarf að fara ofan í það þarf fara gaumgæfilegra ofan í reksturinn og sérstaklega varðandi sameiningu skrifstofa, fækkun millistjórnenda og slíks stjórnendalags því að staðreyndin líka svo að borgarkerfið hefur haft tilhneigingu undanfarin mörg ár til að þenjast út. Og það verður að bregðast við því með einhverjum hætti. Það er ekki grænt, það er ekki sjálfbært að sjá þetta að peningar borgarbúa fari bara í það að belgja kerfi meira og meira út. Við viljum nýta peningana miklu meira í borgarbúa sjálfra og það þarf að gera miklu meira þar. Og þá tek ég enn og aftur fram að það er löngu tímabært og ég lagði það sjálfur, ég reyndi það ítrekað á þessu stutta kjörtímabili, þessa meirihluta, að þá reyndi ég það ítrekað að knýja fram ákveðnar breytingar á þjónustu- og nýsköpunarsviði sem að ég og margir fleiri, fólk með rekstrarþekkingu og aðrir sem að hafa bent á það lengi að það þurfi að það sé löngu tímabært að fara í gegnum svona endurskipulagningu sviðsins og vita hvar áhersluatriðin liggja og slíkt og skera af það sem ekki þarf að vera. Það eru alls konar stjórnendalegi hluti sem þarf að skoða. Hefur að gera með innvistun og útvistun og það er verið að útvista hlutum sem ætti að innvista og síðan verið að innvista hlutum sem í raun ætti að útvista. Það kemur inn á grunnþjónustu sem er verið að útvista til lengri tíma og svo er verið að innvista hlutum sem eru skammtímaverkefni og annað sem kannski frekar ættu heima í útvistun. Þannig að það eru alls konar svona hlutir, sameining skrifstofa og líka það að það reyndar hefur átt sér stað ákveðin breyting líka í viðhorfi hjá sviðinu varðandi samstarf á vegum sambands íslenskra sveitarfélaga sem er löngu tímabært og hefði mátt byrja raun fyrr á að gera, svo ég tali fyrir mig og minn flokk, að þetta hefði mátt skoða miklu fyrr því að þarna framtíðin liggur í samlegðar áhrifum veitingu á stafrænni opinberri þjónustuveitingu. Þar er framtíðin, það er það sem er að gerast í löndunum í kringum okkur. Við erum svolítið langt á eftir í borginni, bara á Íslandi varðandi þetta og enn og aftur ég legg bara mikla áherslu á það þurfi að eiga sér stað löngu tímabær endurskoðun og skipulagsbreyting á þessu ákveðna sviði og þá ég bara hrósa sviðinu líka fyrir allt það góða sem þaðan hefur komið. Ég reyndar sjálfur sett svolítið spurningamerki við 1,7 milljarður, það má kannski, ég bara hef ekki rýnt það nógu vel, ég reyndar hef ekki séð þessa fjármuni beint birtast í ársreikningi borgarinnar þannig sem haldbær fé eða slíkt, en svo líka það að á sama tíma þá hefur kostnaður aukist gríðarlega mikið og hann hefur velt yfir á svið og skrifstofur, önnur svið og skrifstofur borgarinnar og það eru óánægjuraddir sem hafa heyrst varðandi það, þannig að það er komin tími til gaumgæfilegar endurskoðunar á rekstri þessarar einingar. Þetta á náttúrulega sjálfsögðu við líka fleiri staði innan borgarinnar og
En svo ég fari nú líka á jákvæðu nóturnar líka með þessu, að þá er þetta ekki bara eintómur barlómur, alls ekki. Það hafa margir mjög góðir hlutir á sér stað í borginni, sérstaklega núna undanfarið 1,5 ár. Ég ætla ekki að fara að tíunda það að telja hér, vera með langar upptalningar af því sem að þessi meirihluti hefur komið til leiðar, en það eru margir góðir hlutir, það kemur inn á skipulagsmál og fleira. Það þarf að gera meira þar, eins og ég minntist á í inngangi hérna fyrst. Svo er það líka, ég tek nú undir með Alexander borgarfulltrúa og Alexander Briem hérna áðan að það er ákveðin svona það er ákveðin söknuðu fólkinu því að vera að vera að klára þetta tímabil núna, en ég segi bara það væri gaman að taka þessa umræðu aftur að 4 árum liðnum og hver veit mér standi þá hér, þangað til þá, lifið heil. Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu úr Skúli Helgason, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Forseti ágæta borgarstjórn, við ræðum hér á síðasta borgarstjórnarfundi fráfarandi meirihluta samstarfsflokkanna græna planið sem er og hefur verið leiðarljós borgarinnar í umhverfis- og loftslagsmálum undanfarin ár. Græna planinu hefur verið lýst sem sjálfbæri sóknaráætlun Reykjavíkurborgar kolefnislaust borgarsamfélag sem leggi línurnar í fjármálum, fjárfestingum og grænum lykilverkefnum til 2030. Borgarstjóri og Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hafa farið vel yfir græna planið sem slíkt og kveikjuna að þeirri merkilegu vinnu sem að skilaði því verki. Ég ætla aðeins að byrja því að horfa á samhengi hlutanna og líta til framtíðar núna þegar við stöndum á vegamótum og nýtt kjörtímabil er handan við hornið. Síðan að græna planið var samþykkt fyrst í upphafi þessa áratuga, nánar tiltekið í árslok 2020 og síðast uppfært í nóvember 2022, þá hefur klárlega orðið ákveðin umpólun í almennri umræðu loftslagsmál bæði á alþjóðavettvangi og hér heima á Íslandi. Þar sem þeim hópum hefur vaxið fiskur hrygg sem að gera lítið úr loftslagsvandanum eða hreinlega afneita honum. Trump Bandaríkjaforseti hefur orðið ákveðin tákmynd fyrir þessa loftslagsafneitun en finna má samsvaranir í sömu veri í áherslum og málflutningi hægri flokka á Íslandi, Miðflokksins klárlega en líka Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks upp að vissu marki. Nú bendi flesti þess að minnsta kosti 2 af þessum flokkum mögulega með Viðreisn haldi stjórnartaumana í borginni á komandi kjörtímabili og því er áhugavert að rifja upp hvað þessi flokkar sögðu loftslagsmálin og umhverfismáli í kosningabaráttunni sem nú er nýliðin. Sjálfstæðisflokkurinn minnist ekki einu orði á loftslagsmál í sinni kosningastefnuskrá og heldur ekki umhverfismál. Framsókn ávarpar ekki loftslagsmál beinum orðum í sínum kosningaáherslum en er með kafla umhverfi og græn svæði þar sem er að finna setningu að stefna skuli að kolefnis hlutlausri borg sem að reyndar hefur verið stefna borgarinnar árabil og gera Reykjavík leiðandi í hringrásarhagkerfinu sem er gott markmið en óútfært í kosningastefnu flokksins. Spennandi verður að sjá hvort við munum sjá það mál rata inn í samstarfssáttmála nýs meirihluta í borginni. Viðreisn fjallaði loftslags- og umhverfismál í sinni kosningastefnu og kallar umhverfismálin lykilmál í Reykjavík. Þar er lagt til að ráðast í aukna skógrækt í borgarlandinu, endurheimt votlendis, kolefnishlutleysi árið 2040 og aðgerðir til að minnka svifryk í borginni með því að draga úr notkun nagladekkja í umferðinni með sköttum sem að ríkið leggi á og tekjurnar af þeim muni renna til sveitarfélagana, svo eitthvað sé nefnt. Miðflokkurinn minnist ekki einu orði á loftslagsmál og heldur ekki umhverfismál. Ég held að það sé því óhætt að segja að það sé talsverð óvissa það hvort að loftslagsmálin og umhverfismál almennt verði ávörpuð í samstarfssáttmála nýs meirihluta ef marka má kosningaáherslu þessara flokka. Það er áhyggjuefni, sannarlega, því loftslagsvandinn hverfur ekki við það að menn stingi hausnum í sandinn. Þvert á móti, hann mun bara aukast ef menn sofna á verðinum og hunsa þetta vandasamasta viðfangsefni flestra stjórnvalda víða veröld. Það er hins vegar athyglisvert til samanburðar að þessir 4 flokkar nefna bílastæði og bílakjallara samtals 21 sinni í sínum kosningalofunum. Viðreisn 2 sinni, Miðflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn 6 sinnum hvor og Framsókn 7 sinnum. Þetta var fyrir kosningar. Ég vil nota tækifærið og beina þeirri frómu ósk til þeirra sem mynda næsta meirihluta að muna eftir loftslagsvandanum og þá er margt vitlausara en að standa vörð græna planið.
Forseti, ágæta borgarstjórn, græna planið er heildarstefna borgarinnar sem byggir á hinum 3 víddum sjálfbærni, umhverfislegri, samfélagslegri og fjárhagslegri og tengingum þeirra við stefnu borgarinnar í öllum helstu málaflokkum. Borgarstjóri fór vel yfir planið í sinni framsöguræðu og ekki ástæða til að endurtaka það hér, en ég læt nægja að ávarpa stuttlega umhverfisvítina. Megin markmiðið í umhverfishluta græna plansins er að Reykjavík verði kolefnishlutlaus og vistvæn borg sem byggir á virðingu fyrir náttúrunni og ábyrgri nýtingu náttúruauðlinda. Hér munu B-hlutafyrirtæki borgarinnar koma sterkt inn og hlutur Orkuveitunar og Faxaflóahafna er þar stærstur. Þarna skiptir miklu máli að vörður verði staðinn Carbfix og að sú eign verði áfram í meirihluta eigu borgarinnar, enda skapar hún gríðarleg tækifæri til kolefnisföngunar og niðurdælingar sem getur dregið verulegur kolefnislosun ekki bara innan borgarmarkana heldur á landsvísu í samstarfi við fyrirtæki sem tengjast orkuöflun og nýtingu auðlinda. Sérstök ástæða er til þess að vara við sölu Carbfix sem þegar hefur sparað Orkuveitunni útgjöld sem metin er á 15 milljarða á undanförnum 10 árum og sá ábati er eingöngu að fara að vaxa jafnvel 10 milljarða á komandi árum. Varðandi hina umhverfislegu vídd græna plansins þá eru 5 markmið ávörpuð í stefnunni. Í fyrsta lagi samdráttur í losun gróðurhúsalofttegunda, í öðru lagi aukin kolefnisbinding og aðlögun að áhrifum loftslagsbreytinga, í þriðja lagi öflug opin og græn svæði með fjölbreyttri aðstöðu, í fjórða lagi aðgengi að heilnæmu umhverfi og náttúru og í 5. lagi vistvænar samgöngur. Nefndar eru tilteknar lykiláherslur undir hverju markmið og þar er meðal annars lögð áhersla á almenningssamgöngur og aðrar vistvænar samgöngur, orkuskipti í samgöngum, lágmörkun úrgangsmyndunar, eflingu hringrásarhagkerfis, vistvæna hönnun mannvirkja, ábyrg innkaup og grænan rekstur, vernd líffræðilegra fjölbreytni og sömuleiðis vernd neysluvatns, vatnsgæða, bæði sjávar og ferskvatns. Þá er áhersla á að tryggja aðgengi íbúa og gesta grænum útivistarsvæðum sem stuðla að góðri heilsu og vellíðan. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hóf mál mitt á því að vekja athygli á því að lítið væri fjallað loftslags- eða umhverfismál í kosningaáherslum þeirra flokka sem að líkindum munu mynda meirihluta borgarstjórnar á kjörtímabilinu. Það er mikið áhyggjuefni því við þurfum auðvitað að halda vöku okkar og tryggja að græna planinu verði ekki sópað undir teppi og horfið verði aftur til hinnar gráu fortíðar þegar bílaborgin Reykjavík var allsráðandi og almenningssamgöngur og aðrar vistvænar samgöngur víkjandi. Við jafnaðarfólk munum að sjálfsögðu veita öflugt aðhald þegar kemur að þessum málum enda ábyrgð okkar allra mikil að standa vörð náttúruna, umhverfið og lífsgæði borgarbúa í grænni borg. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Forseti biður borgarfulltrúa að halda sig við umræðuefni þeirra dagskrárliða sem er til umræðu á hverju sinni. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér ræðum við svokallaða sjálfbæra sóknaráætlun, græna planið og ég vil segja það, ég velti fyrir mig málsmeðferðinni hvort að það hefði verið heppilegra og kannski lögfræðilega betra stjórnsýslulega að ræða þetta mál og samþykja þetta eftir umræðan í borgarstjórn, en mér sýnist málið hafi verið samþykkt án mikillar umræðu 11. maí síðastliðinn en núna fer fram umræðan þegar það er búið að samþykja þetta. Þannig að mér finnst þetta ekki alveg verið í samræmi við góða stjórnsýslu, hún gæti minnst kosti verið betri. En hér er auðvitað merkilegt plagg og auðvitað margt í þessu sem að getur fallist á og tekið undir. En þegar þetta var afgreitt semst á undanumræðunni þá sátu við borgarfulltrúar Miðflokksins sjá og reyndar Sjálfstæðisflokksins líka. Og Framsóknar held ég. En ég velti í hversin sem ég sé borgina nota orðið plan í heiti á svona merkilegu stefnuplaggi, þá velti ég fyrir mér hvort að það sé í samræmi við málfarstefnu Reykjavíkurborgar. Það er mörg stefnan sem hefur verið samþykkt í þessum sal, meðal annars málfarstefnan,
þar sem lagt mikið upp úr því að nota góða íslensku í stjórnsýslunni og útgefni borgarinnar og ég velti fyrir mig hvort að orðið plan sem að raunni langt komið með að útrýma hinnu ágæta íslenska orðið áætlun úr borgarkerfinu að ég hefði talið betra að nota íslenska orðið þarna. Nú, en eins og ég segi það margt svo sem ágætt í sem hægt að taka undir en ýmislegt í þessu, þetta er eins og fleiri stefnur á borginni, mikið frasa sem eru ekkur leyti, sumir eru innan tómir. Til dæmis að hér er verið að tala þetta er einu uppfærsla á stefnu. Það sem segir hér í umhverfiskaflanum númer 3, öflug, opin og græn svæði með fjölbreyttri aðstöðu. Þá velta maður þetta er svolítið svona uppskúfað orðalag, ég velti fyrir mér hvað er öflugt svæði, en öflug, opin og græn svæði með fjölbreyttri aðstöðu hlýtur að vera ákjósanlegt, en rauninni síðan þegar þessi áætlun var samþykkt, þá hefur markvisst verið unnið að því að þétta eða byggja á ýmsum grænum svæðum í borginni og meðal annars mörg tré verið felld í því skyni. Nú, hér er efnahagsskaflinn mjög góður, það eru háleit markmið, árangursdrifin og hagkvæm nýting fjármuna, orð eins og Bragginn og Brákarborg koma upp í hugan þar sem mikil mistök voru gerð og eitt síðasta verk þessari fráfarandi borgarstjórnar var að samþykkja skólabyggingu í Vogabyggð sem kostnaðaráætlun hljómar upp á 15 milljarða króna en kostnaður verður væntanlega mun meiri. Hagkvæm nýting fjármuna, ég efast það. Svo er eitt markmið undir efnahag, er þétt og blönduð byggð, það hefur svo sannlega verið staðið við það að reyna að þétta byggðina. Ný atvinnutækja verið til framtíðar, það hefur svolítið verið þrengt að atvinnulífi í borginni eins og hefur mikið verið fjallað Það hefur verið að taka atvinnukverfi undir íbúðabyggð sem er í sjálfu sér víðaskar í lagi og bara hluti ákveðinni þróun. En þá þarf borgarstjórn að gæta þess að skapa ný atvinnukverfi. Þannig að borgarstjórn flæmi ekki beinlínis atvinnustarfsemi úr borginni en það er nokkuð það þegar maður heyrir í fulltrúum stjórnandi fyrirtækja að þeir kvartunda því að þeir fái ekki tækifæri að það sé þrengt að atvinnustarfsemi þeirra og til dæmis Ártúnshöfða, til dæmis við Suðurlandsbraut og eins og á Ártúnshöfða þá held ég að margir átti sig á því að það er hluti af þróun að byggja þar íbúðabyggð, að minnsta kosti að hluta, en menn sakna þess mjög að fá ekki nýjar lóðir til atvinnusköpunar og ræða gjarnan það við borgarfulltrúa þegar hitta þá að þeir neyðist þess að væntanlega þess að fara með atvinnustarfsemi sín í önnur sveitarfélög. Og vaxandi borg í takt við þarfir borgarbúa, það er að sjálfu sér enn eitt háleita markmiðið sem er síðan svolítið innistæðulaust þegar maður horfir á það, að það er alveg ljóst að íbúðabygging hér í Reykjavík sem hefur verið töluverð en alls ekki nógu mikil, eins og seðlabankastjóri benti á í sjónvarpinu í gær, að alls ekki nógu mikil og þar sem hefur verið byggt þá hefur ekki verið byggt nægilega mikið í takt við þarfir borgarbúa. Verktakar kvarta mjög yfir því að það lóðir sem við fáum í Reykjavík séu ekki endilega það lóðirnar sem þeir helst myndu vilja og fólk telur sig þurfa. Og í hitti fyrra þá voru 99% íbúða sem byggðar voru í Reykjavík í fjölbýlishúsum. 99% íbúða, þetta er mjög skýr stefna, 99% íbúða í fjölbýlishúsum, en auðvitað vitum við það að mjög margt fólk þó það hafi búið eitthvað hluta ævinnar í fjölbýlishúsum, þá vill það helst búa í sérbýli eitthvað hluta ævinnar að minnsta. Þetta kemur ítrekað fram í könnunum þar sem hugur almennings til búsetuforma er kannaður. Nú, og samfélagsskapli, það eru ýmis háleit markmið og öflugt skóla- og frístundastarf, það eru auðvitað deilt það hvort að þessi nægilega öflugt í Reykjavík og þegar maður skoðar ýmis háleiti markmið í þessari stefnu og sér síðan hvernig endirnar hafa verið á síðustu árum, til dæmis á þessu kjörtímabili sem við nú erum að ljúka, þá finnst manni margt hljóma þarna skrítið og í sumum tilvikum beinlínis vera
öfugmæli, þannig að það mætti segja að þessi stefna er hálfgert öfugmæla vísnahver. En þetta hefur svolítið verið hjá borginni að það hefur ekki allt gengið borgarstjórn í hag og þá er gripið þess ráðs að skipa starfshópa eða stýrihópa eða spretthópa, hvað þetta heitir allt saman, sem sitja að skrafi mánuðum í jafnvel árum saman, setja saman einhverja stefnur sem eru áferðarfallegar, eru gefnar út á flottan pappír og flottar myndir, en innihaldið hins vegar eitthvað rýrt. Þetta kom kannski hvað skýrast fram í ljósvistarstefnunni sem tók mörg ár að setja saman og gefa út, tók mörg ár og kostaði margar vinnustundir hálaunaðra sérfræðinga. En í stefnunni var síðan lítinn sem engin áhersla lögð á það atriði sem helst þarf að laga í ljósvistarstefnu Reykjavíkur, og það er einfaldlega bara skipt perurnar í ljósastörunum sem bara var hraksmánalega staðið á kjörtímabilinu. Þannig að ég held að ef maður hefur einhverja sérstaka ósk til næstu borgarstjórnar eða margar óskir, þá er sennilega einn stærsta óskin að það verði látið af tilgangslausu skrafi og skýrslugerð í einhverjum hópum, en betur staðið bara að almennum rekstri og almennum framkvæmdum hjá borginni. Græna planið snertir vissulega mjög marga þætti hjá borginni, nánast öll svið borgarlífsins, það vantar ekki á eins og ýmsar stefnur sem hér hafa verið samþykktar, og það er eins og maður upplifir stundum þegar maður lesi þessar skýrslur að það sé einhver hliðarveruleiki, að ástand mála sé ekki gott, til dæmis í þessum íbúðamálum og fjármálum, en þá er búin til einhver annar veruleiki í hópi sem kemur saman og hittist kannski eitt ár og setja saman stefnu, gefur síðan stefnuna, það sem er full af hálutum markmiðum, það er svona eins og við vildum hafa það. Síðan en samt gefa þessar stefnur, það gefa oft litla leiðbeiningar til okkar kjörna fulltrúa eða sviðsstjóra hvernig ég að standa síðan að daglegum rekstri borgarinnar, og þegar maður lítur við sviðið og fer yfir þessa stefnu og hugsar hvernig hefur framkvæmdi verið, því nú hefur þessi stefna, græna planið verið í gildi held ég í 5 ár, þá sér maður að árangurinn er að mörguleiti lítill og jafnvel snauðlegur. En einhverjum líður vel að hafa slíkar stefnur. Ég held að það sé búið að samþykkja svo margar stefnur í Reykjavíkurborg á undanförnum árum að það þurfi eiginlega ekki að samþykkja fleiri stefnur, kannski næstu 10 árin eða svo. Leggja kannski bara meiri áherslu að fara eftir þeim stefnum sem hafa verið samþykktar, og þegar það kemur til þess að fjármálakafla þessari stefnu að vera með sjálfbær og árangursrík fjármál, þá þarf við sjálfsög ekkert að móta nýja stefnu, en reyna hins vegar að standa þannig að verki að betur sé staðið að málum eins og í fjármálunum að gera þau fjármál sem ég vona svo sannarlega að verði gert hér á vettvangi borgarstjórnar næsta haust, og óska nýjum borgarfulltrúum en endurkjörnum borgarfulltrúum góðs gengis í þeirri vinnu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, langar að þakka bara fyrir þessa umræðu heildarstefnu Reykjavíkurborgar eftir þetta kjörtímabil og þær breytingar sem á henni hafa orðið. Þetta er auðvitað okkar sameiginlega verkefni að móta stefnu fyrir borgin okkar. Það er svona hlutverki sem við erum kosin til þess að gera, og svo auðvitað fylgjast með framkvæmd og framfylgd þeirra stefnu mótunar og aðgerða sem hér eru samþykktar. Ég ætla að fá að taka undir margt af því sem kom fram í ræðu borgarfulltrúans Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur varðandi eignarhaldið á stefnunni. Ég held þetta sé eitthvað sem við þurfum aðeins að velta fyrir okkur, og svona ég var sjálf að hugsa þetta mikið í vetur. Það voru haldnir 4 vinnufundir þar sem fólki var boðið að koma að. Einhvern veginn þarna er starfsfólk sem tekur allar þessar stefnur sem við höfum samþykkt og unnið,
og kemur sér saman í einu svona heildarstefnu og kannski þurfum við einhvern veginn að passa að hið pólitíska eignarhald á þessari heildarstefnu sé skýrara og betra. Ég held að það sé alveg eitthvað sem við getum tekið með okkur og mögulega eru margar leiðir til þess að gera það. Stundum höfum við skipað líka pólitíska hópa sem að fylgja eftir stefnum. Stundum það gott. Hér ópólitískur hópur embættismanna, fulltrúa allra sviða. Það auðvitað ekki sviðana að móta stefnu, það auðvitað pólitíkin sem móta stefnu. Þannig að ég hef sjálf velt þessu svolítið fyrir mér. Hafandi reyndar verið í meira hluta á þann tíma sem að þessi stefna hefur verið við lýði. Það hefur maður kannski ekki alltaf beint upplifað sín áhrif beint inn í hana þó að maður sjái síðan þær stefnur sem að maður hefur unnið ötulega að. Ég get nefnt eins og velferðarstefnuna og heimilislausa og matarstefnuna, maður sér hvernig þetta kemur inn, en ég held að þetta sé eitthvað sem að væri bara mjög gott að einhvern veginn myndum velta betur fyrir okkur því að skiptir rosalega miklu máli að borgarfulltrúar finni að þeirra vinna hér leiði til einhvers og að við sjáum að við erum að fara öll í sömu átt og það var auðvitað tilgangur þessa. Af því að stundum líður manni sem maður sé bara móta stefnur út allt og einhvern veginn að sé ekki svona heildarsýn og það auðvitað eitthvað sem að skiptir verulega miklu máli. Að við vitum að við séum að stefna í einhverja ákveðna átt og við séum að fara eitthvað. Við séum ekki bara takandi ákvarðanir á hverjum degi út frá án þess að vera með þessa framtíðarsýn. Ég held að þetta er eitthvað sem að við erum ekki búin að afgreiða hér í dag. Varðandi orð borgarfulltrúa Alexander Briem þá bara tekið það til mín og allra okkar sem að erum að gefa kost á okkur til þess að starfa hér áfram. Að við munum halda áfram að leggja okkur fram að gera þetta vel og ég sá Einar Sveinbjörn Guðmundsson var líka að tala það. Við þurfum að gera betur og ég alveg sammála því. Það annars gæti maður glaður hætt og farið að gera eitthvað annað eða það væri engin verkefni eftir. En þau eru mörg, eins og Skúli Helgason borgarfulltrúi kom líka inn á, ekki síst í loftslagsmálunum og því að ná utanum þau mál allsumul. Þar eru við auðvitað á góðu skriði og ein af 100 borgum í Evrópu sem erum svona í forystu þar við að verða kolefnishlutlaus borg og ég vona að við náum því með bravör og getum sýnt fram á að það vel mögulegt. Varðandi vinnuna hér, að því að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon kom inn á það að það væri ekki svona stjórnsýslulega eðlilega meðferð á þessu máli, þá vil ég segja að þetta er náttúrulega lítilsháttar breytingar á fyrri stefnu sem hefur verið samþykkt og í rauninni gilt frá 2020. En við héldum við skipuðum starfshóp og sem hélt 4 vinnufundi hér, kynnti í borgarráði í upphafi árs, aftur í 7. maí. Þetta var samþykkt 11. maí hér í borgarstjórn og við ákváðum þá vegna lítillar umræðu við afgreiðslu málsins að samstarfsflokkarnir í borgarstjórn að við myndum bara tilnefna þetta sem umræðu á þennan fund. Þannig að við getum öll einhvern veginn svona, við förum öll með það í farteskinu að hafa rætt hér heildarstefnu mótun borgarinnar og hvert Reykjavíkurborg stefnir eftir þetta kjörtímabil. Mér langar bara að þakka ykkur öllum sem að hafa tekið þátt í stefnumótun á kjörtímabilinu, ykkur sem tóku þátt í þessari umræðu og bara þessari fínu borgarstjórn sem á þessa stefnu saman. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt og telst á umræðu annan dagskrárlið á útsendur dagskrár lokið. Fyrsta dagskrárlið á útsendur dagskrár lokið. Og við göngum til annars dagskrárliðs og útsendur dagskrár. Það umræða samantekt á reglulegu samtalið forsætisnefndar Reykjavíkurborgar við verkalýðshreyfinguna að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Vinstri grænna og Flokks fólksins og fyrst tekur til máls borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir.
Forseti og borgarstjórn, ég ætla að fara yfir samtalið sem að við áttum með verkalýðshreyfinguna sem fór fram á vettvangi forsætisnefndar og eins og þið vitið að þá kom fram í samstarfssáttmála Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokksins, Flokks fólksins og Vinstri grænna að við ætlum að formgera reglulegt samtal við verkalýðshreyfinguna á vettvangi borgarinnar. Nú, til að undirbúa þetta þá töldum við eðlilegt að forsætisnefnd myndi halda utan um þetta samtal þar sem að þar eru fulltrúar allra flokka í borgarstjórn sem að eiga sæti og þetta var samþykkt í fyrstu aðgerðaáætlun samstarfsflokkana þann 4. mars þar sem að kemur fram að forsætisnefnd sé falið að útfæra þetta. Ég hélt samráðsfund líka með fulltrúum verkalýðs- og stéttarfélaga þar sem fjölmörgum var boðið og þau sem komust mættu og við tókum spjall það í rauninni hvaða áherslur þau myndu vilja sjá og þar var helst fjallað húsnæðismál, velferð, málefni barna og barnafjölskyldna, Reykjavíkurborg sem vinnustað og stöðu ólíkra hópa í samfélaginu og einmitt tekið fram að það vantaði vettvang til þess að ræða í rauninni hlutina pólitískt. Oft væri verkalýðshreyfingin í samskiptum við Reykjavíkurborg sem í rauninni viðsemjandi. Þannig að það vantaði meira vettvang til að tala málefni sem að skiptir þeirra fólk máli. Það kom líka fram á þessum fundi sem var haldinn 2. maí, þessi samráðsfundur, að það væri gaman í rauninni að þau væri öll þarna saman líka bara í herbergi fulltrúar þessara verkalýðs- og stéttarfélaga. Nú, tilhögun samtalsins var þannig að fulltrúum verkalýðs- og stéttarfélaga var boðið á fund forsætisnefndar þar sem að var fjallað ólík þemu út frá þeirra áherslum og sjónarmiðum og formenn fagráða Reykjavíkurborgar fengu sérstakt boð á fundi sem fjölluðu þeirra málefnasvið en annars fengu allir borgarfulltrúar og varaborgarfulltrúar boð að fylgjast með kynningunni. Við fengum kynningu frá Vörðu, rannsóknarstofnun vinnumarkaðarins, þar sem að Kristín Heba Gísladóttir kom. En þar kemur fram að það verið að fjalla stöðu ræstingastarfsfólks hér á landi og þar kemur fram að í samanburði við önnur störf þá hærra hlutfall þar sem að fólk ná ekki saman, það ekki til peningur fyrir óvæntum 80.000 króna útgjöldum og það efnislegur skortur meira áberandi þar í samanburði við önnur störf. Og þetta auðvitað hefur líka áhrif ekki bara á starfsfólkið sem að vinna þessi störf, heldur líka börn þessa starfsfólks og það skapaðist umræða í forsætisnefnd erfiða stöðu þessa hóps og aðkomu borgarinnar að þessu málaflokki bæði sem vinnuveitanda og sem opinbers stjórnvalds. Nú, svo við sjáum þetta úr glærukynningu Vörðu sem dagsett 28. mars 2025 og áhrifin á börn. Þarna í rauninni ljósa súlan, hún sýnir okkur ræstingastarfsfólk og hin súlan sýnir okkur önnur störf og þá sjáum við að staða ræstingastarfsfólks mjög slæm í samanburði við önnur störf hvað varðar það að geta greitt grunnþætti fyrir börn eins og afmælis- og jólagjafir, nauðsynlega klæðnað, félagslíf, næringaríkan mat, skipulagðar tómstundir, skólaferðalög og gjöld fyrir frístund, skólabækur. Þannig að þetta mjög sláandi og ég vek athygli á því að öll gögnin sem eru opinber það hægt að nálgast þau inn á heimasíðu borgarinnar og dagsetningarnar þegar þessar kynningar voru til umfjöllunar í minnisblaðinu sem fylgir með þessu máli. ASÍ, Alþýðusamband Íslands, kom líka til okkar og það var Eyrún Björk Valsdóttir og Karin Ós Níelsen Björnsdóttir og við vorum að rýna í rauninni atvinnumálin, markmið borgarinnar og þar var fjallað mikilvægi þess að atvinnustefna og samgöngustefna borgarinnar tali saman. Auðvitað fjallað réttlætt umskipti, við erum að fara að sjá mikla breytingar bara í borgum og á atvinnumarkaði og þá auðvitað mikilvægt að hafa félagslegt og efnahagslegt réttlæti.
sem leiðarljós í öllum þeim breytingum sem framundan eru. Og í þessu skyni var líka fjallað gervigreind að það sé mikilvægt að borgin móti sér einhverja stefnu hvað það varðar. Auðvitað nýsköpun, sköpun atvinnutækifæra, við ræddum hérna gig-hagkerfið og ég veit ekki hvort að öll viti hvað gig-hagkerfið sem stundum talað sem harkhagkerfi eða vettvangshagkerfi og þetta oft í tengslum við svona stafrænar lausnir þar sem fólk að kannski skrá sig á einhver verkefni, fá greitt fyrir þau en ekki í þessari hefðbundnu ráðningaferli. En gig-hagkerfið í rauninni vinnumarkaður sem einkennist af skammtíma ráðningum í kringum afmörkuð verkefni og svona svokölluðum sveigjanleika. Þetta svona að þú vinnur eins mikið og getur en það í rauninni verktaka í stað fastráðninga og svona ekki kannski langtíma sýn í boði fyrir starfsfólk sem ræður sig til þessara starfa. Og við fjölluðum svona réttleysi launafólks og bara mjög mikilvægt að borgarstjórn sé meðvituð í rauninni hvaða breytingar þetta hefur haft á vinnumarkað og líklegt til að hafa ef að haldið áfram á sömu braut. Nú við fjölluðum jafnrétti þar sem að BSRB og BHM, Sonja Ýr Þorbergsdóttir og Kolbrún Halldórsdóttir mættu og við töluðum jafnréttismál út frá þá sjónarhóli þessara tveggja heildarsamtaka launafólks, meðal annars kröfur kvennaárs, menntun og umönnun ungra barna, en það auðvitað mjög margt sem kemur inn á borð Reykjavíkur þar sem borgin ber ábyrgð í þeim efnum og svo ræddum við líka stöðu kvenna af erlendum uppruna. Nú útvistun og keðjuábyrgð, það voru Efling, Sólveig Anna Jónsdóttir og Viðar Þorsteinsson sem að voru einmitt að fjalla svona hið opinbera sem verkkaupi í ræstingum og hvernig þetta tengist auðvitað kynningunum sem við fengum frá Vörðu í rauninni stöðu þeirra sem að vinna í útvistum láglaunastörfum og við sjáum að aukin áhersla afköst og verðsamkeppni hefur leitt til aukins vinnurhraða og aukins álags á starfsfólk og það hefur slæm áhrif á aðbúnað og heilsu. Auðvitað þurfa vinnuskilyrði, þau þurfa að vera raunhæf og sjálfbær og þar hefur verið fjallað hugtak uppmæling sem tæki og það í rauninni hvernig verið að mæla og meta hlutina til þess að forðast eitthvað svona óeðlileg tilboð og passa að það sé allt rétt og vel haldið utan það verkefni sem að þá starfsfólki falið að sinna. Almenningssamgöngur útboð, tíminn mjög fljótur að liða, það var Samiki og Kári Sigurðsson og Ívar Ívarsson sem að koma til okkar og voru að fjalla vernd starfskjara við útboð í samhengi við Norðurlöndin og það athyglisvert að þar virðist að því á Íslandi þá þekkjum við það að það í rauninni öðruvísi og lægri kjör og réttindi í gegnum einkaaðila en erlendis þá þetta meira svona eins og það sé svona litið öðrum augum á þetta þar sem að til dæmis úrræði til staðar sem miða því að útboð almenningssamgangna leiði ekki til undirboðs á launum, rýrnunar og öðrum starfskjörum eða lakari vinnuskilyrða, óháð því hvort að reksturinn sé með til hendum einkaaðila eða hins opinbera og ég vek bara athygli á mjög athyglisverðu minnisblaði sem að fylgir með gögnum þessa máls og það alveg ljóst að þetta eitthvað sem að mun líklegast koma meira upp í umræðunni í tengslum við breytingar á almenningssamgöngum á höfuðborgarsvæðinu þar sem að almenningssamgöngur OHF að taka í rauninni við af Strætó BS eða taka við verkefnum þaðan. Staða barnafjölskyldna, það var VR, Halla Gunnarsdóttir og Karitas Ríkarsdóttir sem að komu til okkar og við vorum að ræða aðstæða barnafólks út frá sjónarhóli félagsfólks VR og svo vert að spyrja sig hvað hefur við gert við allar þessar upplýsingar og það sem kom fram. En það var tillaga 4. maí síðastliðinn að hefja endurskoðun á fyrirkomulagi ræstinga í stjórnsýsluhúsum og í rauninni að taka dálítið út þessa úttekt til þess að sé í rauninni hægt að hreyfa sig síðan áfram auðvitað vita allir sem að hér hlusta á að það auðvitað draumur okkar að við investum þessu en þetta mjög mikilvægt að fara svona yfir þetta til þess að geta metið næstu skref. Það tengist auðvitað líka, ég á 37 sekúndur eftir en ég vildi segja innkaupastefna ný sem var unnin af innkauparáði þar sem að Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi formaður, það kemur inn á þetta líka þar sem við erum að tala ábyrg innkaup og líka tillaga formanns innkauparáðs starfshóp samvinnuvettvang til höfuðs misnotkun vinnuafls. Þetta tengist allt og
bara ef þið hafa áhuga getið þið lesið meira þetta að einmitt, þetta samtal við verkalýðshreyfinguna hefur á sér stað á fleiri stöðum og það tengist í þetta að við séum að vakta og séum í viðbragði. En svo ætla ég bara að segja hér að þetta hefur verið gagnlegt samtal. Við hefum fengið innsýn í málefni sem eru á borði borgarinnar, góður tími var gefinn í umræður og það mælst til þess að þetta haldi áfram innan Reykjavíkur borgar. Takk kærlega fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla nú ekki að vera með langa ræðu, mig langaði bara, mér rennir blóðið til skyldunar þar sem ég satt í forsætisnefnd og var með á þessum fundum þegar að verkalýðshreyfingin kom og var með þessa fínu fundi fyrir okkur og ég verð að segja að mér fannst þetta afar upplýsandi fundir og gaf okkur góðar upplýsingar stöðu vinnandi fólks og ég lærði margt eins og þetta gig-hagkerfið en sérstaklega fannst mér áhugavert erindi Sólveigar Önnu og Viðars útvistun og keðjuábyrgð og þau meðal annars benda okkur á hvernig þetta væri gert í Danmörku og þar væri mikið betra utanumhald og við hefðum óskir að koma þess á stað en því miður gafst okkur ekki tími til að klára málið en komið í smá ferli og þannig ég vona að þessi mál verði skoðuð því það er hægt að gera hlutina betur en nú gert og ég vil bara þakka sósíalistum, það voru fyrst og fremst þeir sem að komi með þessa tillögu samvinnu við verkalýðshreyfinguna og ég vil segja það að þegar við vorum að klára Reykjavíkurleiðina og vorum að skoða frá öllum hliðum að þá var miklu auðveldara og ég vil þakka það meðal annars þessu starfi að þá komi þau að svona með leiðbeiningar til okkar sem við hlustuðum á. En bara takk fyrir þetta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Takk forseti og ég vil þakka forsætisnefnd og formanni eða fyrsta forseta borgarstjórnar fyrir það að taka þetta starf upp og fjalla hérna. Mér alltaf fundist vanta þennan pól í umræðuna því að mörgu leyti eru málsvarar atvinnulífsins og fjármagnseigenda bakaðir inn í kerfið með á miklu djúpstæðari hátt heldur en þessi vinkill sem að kemur oft ekkert einhvern veginn fram í umræðu nema þegar að kemur að því að ræða kaup og kjör í samningum og þegar kjarasamningar eru lausir og svo framvegis og einkennist á meira af átökum heldur en af samvinnu sem er bara mjög miður og þetta er bara mjög mikilvægt og mjög gott að vita til þess að borgarfulltrúar voru að koma og hlusta. Þeir sem ekki sátu í forsætisnefnd, það var mjög ánægjulegt að sjá þegar þessar kynningar voru hve margir höfðu áhuga á því að koma og hlusta á þá. Í sjálfu sér ætlaði ég nú kannski ekki að fjalla þetta neitt mikið meira. Nema mögulega það að með uppmælingu að bæta því við að til þess að útvistun sé eðlilegt og gagnlegt tæki þá þarf að vita hvað maður er að fara að kaupa
og hvað verið að bjóða í. Það almennt ekkert mjög gott að vera að fá undirboð í ræstingu af því að hún svo mikið grundvallar atriði í starfsemi. Það ekki gott þegar hún farin að vera undir kröfum, þeim kröfum sem almennt gert til þrifnar og svoleiðis vegna þess að fólk látið spýtast eins og einhvers konar maskínur og geta ekki hvílt sig eða gert hlutina almennilega. Ég veit allavega að stjórnendur í leikskólanum þurfa að nota mikið á sínum tíma í það að vera að fara yfir ræstingar almennt út af því að það bara afleiðing af því að vera ætlast til þess að fólk sé að gera meira heldur en að þeim gefinn tíminn til og þess vegna fyrsta skref í því að átta sig á því hvort að það sé hagkvæmt eða með allar að bera saman útvistunarkost eða innvistunarkost og þetta við erum bara heyrt frá þeim sem hafa ákveðið að ráða til sín sitt ræstingastarfsfólk og koma sér upp bara svona litlum ræstingateimum með tilheyrandi tækjum og samningum þvott og annað sem til þarf að því að fæstir eru nú með svona iðnaðar þvottahúsin á sínum vinnustöðum að niðurstaðan sú að ef að þetta mælt af sanngirni þá innvistaði kosturinn ódýrari. Þannig að sparnaður fæst í því að nýðast á starfsfólki sem bara ekki góðir siður. Og það ekki sparað mikið í því að vera að neyða fólk til þess að vera lifa þannig lífi að það getur ekki tekið sér frí með börnunum sínum. Þetta bara ljótt og ekki neinum til gagns því að það kemur út í á öðrum stöðum í kerfinu. Börn líða fyrir það svo sannlega og starfsfólk og fólk fer á bara eins og annað yfir eða fólk sem vinnur í undirmönnunarstöðum að það bara slitnar fyrr og fellur út af vinnumarkaði, fer á örorku og svo framvegis. Það eru ástæður fyrir því að umönnun barna sem líka mjög undir greitt starf að það brottfall vegna slits í starfi og álags hærra heldur en annars staðar og fólk endar í örorku og þetta bara ekki samfélagslegu stjórnvaldi sæmandi að taka þátt í. Þannig að það mjög gott að okkur tókst að fá það í gegn að til dæmis fá gerða hlutlausa uppmælingu á stjórnsýsluhúsunum, ráðhúsunum meðal annars þar sem að ráðamenn hitta þetta ræstingafólk á hverjum degi en þótti samt ástæða til að kjósa gegn sem að olli mér miklum vangaveltum svona ástæðurnar fyrir að fólki finnist það að vera eðlilegt að hafna því einhvern veginn að við myndum gera þannig að samanburð eðlilegri hvort að það ætti að innvista eða ekki af því að fólk var bara svo innilega trúað á þessi trúabrögðum útvistun að það sé alltaf gott að útvista og það sé alltaf ódýrara en þá fer maður að vilja fólk spyrði sjálft sig með hverju sá sparnaður fenginn, hvort hann fenginn í á bakinu á einhverju fólki sem á ekkert að vera að taka þann kostnað á sig. Takk fyrir bara. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langaði nú bara að koma upp og þakka fyrir þessa yfirferð þetta samráð og samtal við fulltrúa launafólks sem mikilvægt að við séum opin fyrir samtali og samstarfi sem víðast. Fórum í margar nýjungar í tengsli við nýtt mannréttindaráð þar sem við jukum samtal og samráð við ýmsa hópa með mjög góðum árangri og höfum farið yfir það hér og undir forystu Sabine Leskov, borgarfulltrúa og formanns mannréttindaráðs síðasta 1,5 árið. Það hefur almennt mælst vel fyrir þar sem að þá fulltrúar í aðgengisnefndum eða öldungaráði eða öðrum slíkum nefndum, ofbeldisvarnarnefnd,
funda þá reglulega með mannréttindaráði og það er svona beint samtal við kjörna fulltrúa. Sanna Magdalena Mörtudóttir fór fyrir þessu sem forseti núna að eiga þetta beina samtal við verkalýðshreyfinguna og ýmis mál sem að ég hef heyrt að fólk upplifir að hafi haft bein áhrif á samtalið hérna innan hús hjá okkur og stefnumótun og aðgerðir svona eins og borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir kom inn á áðan, til dæmis þegar var verið að fara að Reykjavíkurleiðina varðandi leikskólamálin og annað slíkt. Ég held að það sé bara mjög mikilvægt að við búum til svona traust samstarf og samtal á milli aðila og þarna eru þetta fulltrúa launafólk sem er svona kannski bara vinnumarkaðurinn. Þannig að eðlilegt að við séum í beinu samtali þar líka. Ekki bara þegar það á að semja kaup og kjör, við erum svo sem aldrei þar, en okkar fulltrúar auðvitað, starfsfólk, heldur líka bara samfélagið og hvernig það birtist og þessar rannsóknir vörðu eru auðvitað mikilvæg þekkinga, mikilvæg gögn sem við getum nýtt með margvíslegum hætti og hefur að mörgu leyti vanta þegar sem að samtök atvinnurekanda hafa kannski verið duglegri í því að búa til slík gögn hinga til heldur en samtök launafólks. Þannig að mér langaði bara að hrósa þá forsetanum okkar, Sunnu Magdalenu Mörtudóttur, fyrir að hafa tekið þetta skref og stýrt þessu og svona minna á að þetta er svona kannski svona svolítið systir aðgerð með við það sem við gerum í mannréttindaráðinu, þar sem að Sabine Lesko fór fyrir því að auka samráð við aðra hópa líka og ég vona að það verði áframhald á þessu áfram á komandi kjörtímabili. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt og næsta á mælendaskrá og lýkur þessari umræðu er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti og borgarstjórn og öll sem að fylgjast með. Ég þakka öllum sem tóku þátt í samtalinu hér í borgarstjórn þetta og þakka öllum sem tóku þátt í þessu í þessu samtali og eins og ég sagði áðan þá var þetta mjög gagnlegt og hefur veitt borgarfulltrúum veigamikla innsýn í málefni sem eru á borði borgarinnar. Það er ekkert eitthvað allir sem að endilega þekkja þessi hugtök sem við erum ofta að tala eins og útvistun og útboð, að þetta er miklu meira en bara krónur og Excel-skjöl og hvað kemur best út, af því að það sem að kemur best út eru þetta Reykjavíkurborg sé góður vinnustaður sem að greiði starfsfólk sínum mannsæmandi kjör og að við séum að hugsa heildarsamhengið, af því að líka oft þegar að tala hagkvæmni til dæmis í útvistun eins og ræstingar starfsfólks og þá svona gleymist oft kannski að nefna að þegar það verið að bjóða hluti út og þá er þetta allt svona bútað niður, þannig að það er í rauninni fyrirfram ákveð hvað starfsfólk eigi að vera að þrífa, hvað eigi ekki að vera að þrífa, þannig að við missum líka svona sveigjanleika til þess að geta brugðist við óvæntum aðstæðum sem heldur betur er á svona stórum vinnustað eins og Reykjavíkurborg er. Þetta var auðvitað að því við gáum okkur góðan tíma innan forsætisnefndar til þess að ræða hlutina að þá gátum við farið svona á dýptina og þetta er ný leið þar sem beint samtal hefur átt sér stað við fulltrúa verkalýðshreyfingarinnar, oft formenn og svona dálítið þar sem við segjum jú, forsætisnefnd er með ákveðna sýn, það eru auðvitað ákveðin þemu sem við viljum ræða, en hvað viljið þið ræða, hvað viljið þið setja á dagskrá og hvað skiptir ykkur mestu máli, við skulum ræða það. Og ég auðvitað mælist til þess að þetta samtal haldi áfram innan Reykjavíkurborgar og vil svona nota síðustu mínútuna sem ég hef hér til þess að mæla innilegri með bíómynd sem heitir Sorry We Missed You á ensku í leikstjórn Ken Loach og þar er verið að fjalla í rauninni áhrif þessa gig-hagkerfis á líf fólks þar sem að starfsfólki sjálft sem er þá í svona að keyra með vörur heim til fólks, það er einhvern veginn farið að kaupa vinnutækin og einhvern veginn það er orðið dýrt að útvega sér vinnu við þetta og við fylgjum svona með lífi fjölskyldna sem eru í þessu umhverfi og ég bara mæli innilega með þessari bíómynd ef þið getið fundið hana einhvers staðar og ég bara þakka fyrir þetta samtal og þakka öllum sem að tóku þátt í því og bara mjög gott að við náðum að setja þetta á dagskrá. Takk kærlega fyrir.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og telst á umræðu annan dagskrárlið á útsendri dagskrá lokið. Og við göngum til þriðja liðar á útsendri dagskrá. Það tillaga borgarfulltrúanna Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttir óháðara endurskoðun á götuheitum við nýja Landspítalann. Og tekur fyrst til máls borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég legg fram tillögu hér að götuheiti við nýja Landspítalann verði endurskoðuð og göturnar kenndar við heilbrigðisstarfsfólk sem lagt hefur mikið af mörkum í þágu lækninga og hjúkrunar. Á deiliskipulagi nýja Landspítalans eru komin nöfn á nýjar götur. Ein heitir Hrafnsgata og þar væntanlega að vísa til Hrafns Sveinbjarnarsonar sem stundaði lækningar eins og sagt frá í Sturlunga sögu. Inn á gömlu lóðinni eru Hildigunargata og Freydísargata. Á nýrri hluta lóðarinnar eru götunöfn kennd við jurtir, þær heita Hvannar, Blóðbergs, Burkna og Fífilgata. Þau nöfn hafa ekki tengingar við það starf sem þarna fer fram. Vert væri að minnast heilbrigðisstarfsfólks fyrr og síðar sem lagt hefur stóran skerf af mörkum í þágu lækninga og hjúkrunar og nefna göturnar eftir þeim. Í því sambandi má nefna Bjarna Pálsson sem var fyrsti landlæknir Íslands, Helga Ingvarsson sem var brautryðjandi í meðferð á berklum, Kristínu Ólafsdóttur sem var fyrst kvenna til að taka próf í læknisfræði við Háskóla Íslands og Nóbelsverðlaunahafan Niels Finsen. Niels Finsen hlaut Nóbelsverðlaunin í læknisfræði árið 1903 en það afrek hans flestum gleymt. Ekki ómerkara fólk en Marie Curie og Björnsteni Björnsson hlutu sömu verðlaun það ár. Faðir Nielsar var íslenskur, Hannes Finsen, en móðir hans, Jóhanne Formann, var dönsk. Niels lauk stúdentsprófi frá lærða skólanum í Reykjavík árið 1882 og síðan embættispróf í læknisfræði frá Háskólanum í Kaupmannahöfn. Rannsóknir hans á áhrif sólar á heilsu fólks þóttu byltingarkenndar. Niels lést árið 1904, 43 ára aldri. Í 3 heimsálfum má finna götur sem kenndar við Niels Finsen. Hér hans ekki minnst, nema á litlum skildi í menntaskólanum í Reykjavík. Aðaltorg Landspítalareitsins einungis nefnt aðaltorg á uppdráttum, en sjálfsagt að það hljóti heiti og verði kennt við Nóbelsverðlaunahafan. Ágætu borgarfulltrúar, nú fer að styttast í það að nýji Landspítalinn verði tekin í notkun og því við hæfi að flytja tillögu af þessu tagi til að heiðra þessa frumkvöðla og Nóbelsverðlaunahafan Niels Finsen. Og ég vonast til þess að borgarstjórn sameinist það að samþykkja þessa tillögu, enda hefð fyrir því hér í borgarstjórn Reykjavíkur þegar að borgarfulltrúar kveðja að tillögur þeirra séu samþykktar. Ég vonast eftir góðri umræðu þessa tillögu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og næsta á mælendaskrá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, ástkæra ylhýra borgarstjórn. Já, í fyrsta lagi þá það ekki alsiða að kveðju tillögur borgarfulltrúa séu bara samþykktar hér í borgarstjórn á síðasta fundi. Hins vegar má nefna það að stundum þegar borgarfulltrúar hætta á miðju kjörtímabili þá hafa sumir borið fram einhverja tillögu í miklu samstarfi og samtali við aðra og fengið tillöguna samþykkta. Það þegar borgarfulltrúar hætta á miðju kjörtímabili. Við létum síðan eiginlega af slíkri hefð sælla minninga hér árið, eftirminnilega.
þegar Björk Vilhelmsdóttir, fyrrverandi borgarfulltrúi, lagði hérna fram tillögu að hætta öllum samskiptum og verslun við Ísrael. Sú tillaga var reyndar samþykkt í borgarstjórn en svo var hún dregin tilbaka. En ég ætla nú ekki að fara út í þá sálma. Hér liggur fyrir tillaga að breyta götuheitum í kringum Háskólasjúkrahús Landspítalans sem núna heita eftir mjög þekktum íslenskum lækningajurtum sem hafa verið notaðir frá örófi alda til þess að búa til bakstra og lína þjáningar og stoppa magakveisu og kvef og tíðir kvenna og fleira. Ég ætla nú ekki að fara út í það. Mér persónulega finnast þessi götuheiti frábær. Ég held að þessar lækningajurtir lifi okkar dag. Við erum öll orðin löngu dauð en jurtirnar þær finna sér alltaf farveg og eru í rauninni uppspretta að nútíma lyfjum, svo það sé sagt. Það eru virkefni í jurtum og náttúrunni sem hafa orðið til þess að heila okkur og færa okkur bóta okkar meina. En burtséð frá því, ég geti talað vallhumal og túnfífil og mjaðjurt og klóeldingu og ég veit ekki hvað og lækningajurti bara í víðu samhengi. Og ég myndi sjálf vilja halda þessum nöfnum, enda þurfi líka kannski að minnast í rauninni svona útsjónarsemi okkar forfeðra og þráni að leita lausna við ýmsu sem við höfum ekki svör við. Og þá var gripið til lækningajurta. Og mér finnst það mjög fallegt. Oft var þetta kennt við kettlingabækur, en allar þessar kettlingar höfðu eitthvað til síns máls. Svo það sé sagt. En nefna götur eftir frægu fólki sem hefur lagt eitthvað til læknavísinda, það líka virðingavert, ég verð að segja það, en kannski ekki á þessum stað. Kannski getur þetta verið innlegg í einhverja aðra götur og einhverjum öðrum stað, í einhverju öðru samhengi og okkur finnst í meirihlutanum að götunafnanefnd eigi bara að meta það. Enda erum við með götunafnanefnd sem fer yfir allt slíkt og velur nöfn á nýjar götur. Það ekkert alltaf æskilegt að vera svo sem að breyta nöfnum á götum nema að sé til dæmis eins og varðandi Bríetatúnið og Skúlagötuna. Það var náttúrulega kannski einboðið og skynsamlegt að gera það á sínum tíma og Katrínartún. Svona aðeins til þess að skýra þetta, sérstaklega þegar við vorum að breyta legu gatna allt í kring. Það eitt af mig. Auðvitað, það eru mikið af götum í Reykjavík sem heita eftir körlum en líka einhverju götur sem heita eftir konum. Það eru götur sem heita eftir bátum og skipum eins og í Vogahverfinu og svo erum við með Íslendingasögunar Bolla og Kjartan og Guðrúnu sem liggur á milli þeirra. Þannig að það er ýmislegt í þessu. Ef ég var ekki borgarfulltrúi þá myndi ég vilja sitja í götunafnanefnd. Ég held að það sé skemmtilegast að nefndi hérna. Allavega að því sögðu þá ætlum við bara að vísa þessari svo sem ágætu tillögu til umhverfis- og skipulagsráðs sem tekur ákvörðun hvert þessi tillaga fer, hvort hún fari þá áfram til götunafnanefndar eða hvort það þykir ekki ástæða til þess að taka upp nöfnin á þessum götum og breyta þeim. Svo sá ég reyndar á Facebook og það voru einhverjar deilur þennan Finnsen. Það reyndar ekki íslenskt nafn svo ég haldi því líka til haga. Þannig að það er alveg fullt af einhverjum vísindamönnum og læknum. Afi minn til dæmis, hann var fyrsti maðurinn sem nú líður mér eins og Jón Gnarr góðan degi. Hann var fyrsti maðurinn til þess að taka barn með keisaraskurði og það lifði. Hann Steingrímur Matthíasson. Akkur leggur ekki Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi til það nafn, Matthíasar gata. Svo má náttúrulega líka bara nefna götur eftir innyflum. Við getum verið með Skeifugöng og við getum verið með
magaveg og og botlanga og leggöng og eitthvað svona skemmtilegt. Nei, ok, nú er ég bara byrjuð að grínast. En við ætlum allavega að vísa þessari tillögu inn til umhverfis- og skipulagsráðs og þá verða örlög hennar upp kveðin. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langar til þess að gera athugasemd við ræðu borgarfulltrúans Lífar Magnúðardóttur þar sem hún talar að Níels Finnsen sé ekki íslenskt nafn, faðir hans hét Hannes Finnsen og Níels íslenskt nafn. Við erum reyndar að fá hérna nýjan borgarfulltrúa í upphafi næsta kjörtímabils sem heitir Brynjar Níelsson og ég veit ekki betur en að föðurnafns hans sé íslenskt. En ég vildi aðeins benda á eitt, að torgið í uppdráttum nefnt bara aðaltorg. Aðaltorg samheiti, það er ekki sérnafn eða sérheiti, það er samheiti. Þess vegna hefði verið við hæfi að kenna þetta torg við Níels Finnsen. Þannig að mér finnst borgarfulltrúin snúa ansi mikið út úr. Hún tók þátt í því hér ásamt Sóleyju Tómasdóttur að breyta götunöfnum og kenna þar við konur. Borgarfulltrúinn lokið að veita andsvar. Óskað eftir að svara andsvari? Svo ekki. Ekki hafa fleiri óskað eftir því að taka til máls undir þessum dagskrárlið og við göngum því til atkvæðagreiðslu tillögu 3 á útsendur dagskrá og hér vantar fulltrúa í salinn. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir óskað eftir því að koma upp með lokaræðu og forseti heimilar það. Næsta mannskap borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég gleðst yfir því að tillagan skuli ekki vera felld hérna. Ég hefði alveg getað búist við því. En henni verður þó vísað til umhverfis- og skipulagssviðs, til ráðs, til meðferðar og ég vona að hún fái jákvæðar viðtökur þar og kannski aðeins betri skilning heldur en hjá borgarfulltrúanum Líf Magnúðardóttur hér áðan. En ég saknaði svolítið að það skuli ekki fleiri borgarfulltrúar hér í þessum sal hafa áhuga á þessum götuheitum og þessu merkafólki sem hefur lagt stóran og mikið skerf til lækningar og hjúkrunar fyrir íslenskt samfélag og voru frumkvöðlar á sínu sviði. En ég hvet borgarfulltrúa til þess að lesa tillöguna og greinargerðina og kynna sér hana og öðlast þá skilning á tilurð þessarar tillögu. Og mér finnst við hæfi að áður en að nýji Landspítalinn verði tekin í notkun að þá verði búið að breyta þessu nöfnum og göturnar kenndar við þetta merka fólk sem hér var nefnt. Ég þakka fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Ekki hafa fleiri óskað eftir því að taka til máls undir þessum dagskrárlið. Borgarfulltrúinn Skúli Helgason, verið óskað eftir að taka til máls? Nei. Og við göngum til atkvæðagreiðslu lið 3 á útsendri dagskrá. Það tillaga borgarfulltrúanna Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttur óháðra endurskoðun á götuheiti við nýja Landspítalann. Og enn vantar fulltrúa í salinn. Og þá salurinn fullmannaður. Borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa
umræddri tillögu 3 á útsendri dagskrá til umhverfis- og skipulagsráðs og þeir sem eru samþykkir þeirri málsmeðferðartillögu vinsamlegast gefi þess merki. Og sú tillaga er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum borgarstjórnar. Og þá göngum við til 4. liðar á útsendri dagskrá. Það er fundargerð borgarráðs frá 21. maí, 10. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2026, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 11. maí, fundargerð velferðarráðs frá 7. maí. Og þá er mælendaskrá opin. Og fyrstur tekur til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kveð með hljós undir 27. lið fundargerðar borgarráðs frá 21. maí. En þar er í rauninni undir þeim lið þá lagði ég tillögu sem er svona mín kveðjutillaga til borgarstjórnar. Ég kaus að leggja hana bara fram í borgarráði. Þetta svo sem ekki vissum hvort hún kæmi í stað hér. En í tillögunni þá er lagt til að kostnaður verði metinn jafnóðum við fundahöld og skýrsluskrif á vegum Reykjavíkurborgar. Þegar skýrsla er samin þá verði kostnaður við skýrsluskrifin metinn eftir því sem unnt er og hann gefinn upp í viðkomandi skýrslu. Og þegar starfshópur skilar af sér þá verði kostnaður við hópununa metinn og gefinn upp. Einnig verði haldið utan kostnað vegna starfa fastra ráða og nefnda borgarinnar, til dæmis kostnað vegna starfa kjörinna fulltrúa, embættismanna og starfsmanna í þágu viðkomandi ráðs og kostnaðurinn gefinn upp í hver mánaðamót. Þetta eru oft stundum fjölmenni fundir eins og við vitum og það eru kannski 20 mann sem sitja á fundinum og enn fleiri starfsmenn og embættismenn koma. Þannig að það er töluverður kostnaður í kringum þetta. Og markmið tillögunnar er að auka kostnaðar vitundina borgarkerfisins og stuðla þannig að góðri nýtingu almannafjár. Við vitum öll, eða ættum að vita, að mikill kostnaður fellur til vegna fundahalda og skýrsluskrifa hjá okkar góða stjórnkerfi. Það er sjálfsagt að fjalla þennan kostnað og hvort hann sé eðlilegur og þarfur. En mér finnst að stór hluti þessa kostnaðar sé lítt eða ekki sýnilegur yfirstjórn borgarinnar, hvað þá skattgreiðendum. Það er því þarft að gera gangskur að því að draga fram þennan kostnað við fundahöld og skýrsluskrif og helst þá jafnóðum. Yfirstjórn borgarinnar gæti haft mikið gagn af slíkum upplýsingum og ekki síður skattgreiðendur sem standa straum af öllu saman á endanum. Þessi upplýsingagjöf gæti þá auki kostnaðarvitund hjá embættismönnum og kjörnum fulltrúum og kjörnum fulltrúum eru þá ljósari en áður að það kostar fé að vísa málum á milli nefnda eða stofna starfshópur með einstök mál. Þá er það einnig ljósara en áður að skýrsluskrif hafa kostnaði í för með sér og meta þar hverju sinni hvort slíkur kostnaður sé réttlætanlegur auk þess sem skýrsluskrif geta haft áhrif á málshraða í stjórnkerfinu og dregið úr honum og tafið málin. Og mér finnst það að vera of algengt í kerfinu, stundum er fullt þörf á því að vísa málum á milli nefnda og ráða og semja stundum skýrslur eða minnisblöð. Mér finnst að það sé oft mikið gert að þessu og stundum finnst mér að alveg brenna við að þegar kjörnir fulltrúar treystir sig ekki til að taka ákvörðun eða vilja ýta málum undir sér, þá sé bara sagt getum við ekki vísa þessu bara í eitthvað ráð sem við vitum síðan kannski að tekur ekki einu svona málinu, eða það verði skrifuð minnisblað sem getur tekið marga mánuði eða skýrsla sem getur alveg tekið upp undir ár eða hún þá nokkuð tíma skrifuð. Og það getur reynst erfitt að meta þennan kostnað vissulega, en erlendis hafa þó verið þróaðar ákveðnar aðferðir við að reikna hann út. Þessar reikniaðferðir hafa öðlast viðurkenningu og talið er að þær gefi góða hugmyndum á ánefnda kostnað. Algengt er að stjórnendur og kjörnir fulltrúar í erlendu stjórnkerfum taki mið af kostnaðarupplýsingum sem byggjast á slíkum útreikningum. Og það færist í aukana erlendis að ákvarðanir stjórnkerfisákvarðanir séu teknar á grundvelli slíkra upplýsinga og þá oftast til að stuðla að sparnaði í viðkomandi stjórnkerfum. Mér langar einnig til að fjalla þessum 10. lið
í fundargerð borgarráðs. Það var eitthvað að rugla á þessum númerum milli fundargerðana sem eru á netinu, bið fundarrittar að athuga það. En undir 10. lið þá margvíslegur kostnaður talinn upp sem viðauki við fjárhagsáætlun og ég fór að velta fyrir mér ekki bara því sem stæði þarna, þær upplýsingar koma fram, heldur líka þær upplýsingar sem vantaði. Og ég hef verið að skoða kostnað vegna Brákaborgar. Ég spurðist fyrir þann kostnað síðasta haust og það tók 7 vikur að svara mér. Þáttur að upplýsingarnar það ætti að vera mjög auðvelt að ná í upplýsingarnar úr bókanakerfi borgarinnar. Og þá var hann komin í 3,2 milljarða króna. Ég spurði einnig hann 16. apríl og óskaði sérstaklega til því að fá upplýsingar fyrir kosningar en þær kom ekki fyrir kosningar og nú eru liðnar 6 vikur. Nú, ég tel að ég átti von á því að vinna hefur staðið við Brákaborg þangað til núna. Ég hefði talið að þetta ætti að vera upplýsingar á þennan kostnað, ætti að vera í viðauka í fjárhagsáætlun 2026 því að það væntanlega búið að greiða eða leggja út fyrir megin hluta þessar kostnaðar og ég gat að minnst ekki fundið í fjárhagsáætluninni fjárveitingu fyrir þennan kostnaði því ætti hann að vera í viðauka og kannski liggur því beinast við að spyrja borgarstjóra þessi kostnaður eitthvað staðar í fjárhagsáætlun sem ég veit ekki og af hverju, ef svo ekki, af hverju þá ekki komin búið að gera grein fyrir kostnaðinum í viðauka við fjárhagsáætlun. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég kem hérna upp undir 4. lið fundargerðar velferðarráðs frá 7. maí síðastliðnum. En í þeim lið var gert opinbert bókanir ársuppgjör velferðarsviðs 2025 og þar að finna áhugaverðar bókanir frá núverandi samstarfsflokkum, frá fulltrúa Sjálfstæðisflokksins og frá fulltrúa Framsóknarflokksins. En þetta varðar í raun og veru halla sem að borgin ber af vissum málaflokki sem kallast þjónusta við börn með fjölþættan vanda. Þannig mál með vexti að sveitarfélögin hafa talið að íslenska ríkið bæri samkvæmt lögum ábyrgð á þessari þjónustu en niðurstaðan hins vegar sú að sveitarfélögin og sérstaklega Reykjavíkurborg ber hina fjárhagslegu byrði. Samkvæmt svari sem ég fékk á sínum tíma frá þáverandi fjármálastjóra velferðarsviðs þá nam þessi halli hjá Reykjavíkurborg af þessum þjónustulið eins og ég skildi svarið á tímabilinu 2019 til 2024 í kringum 11 milljarðar og 400 milljónir. 11 milljarðar og 400 milljónir. Það sem verið að bóka hérna þá undir þessari fundargerð hér sú niðurstaða að þrátt fyrir samning sem að íslenska ríkið gerði við samband íslenskra sveitarfélaga á síðasta ári, þá sé niðurstaðan sú að borgin ber hér mikla fjárhagslega byrði af stöðunni árið 2025. Og með leyfi forseta þá kemur fram í bókun fulltrúa Framsóknarflokksins að
vistun barna og ungmenna utan heimilis með fjölþættan vanda hafi numið 3.440 milljónir króna sem 1784 milljónir króna umfram fjárheimildir. Tilvitnun lýkur. Það sem hér aðalatriðið að við eigum að gæta hagsmuna skattgreiðenda hér í Reykjavík og það gengur ekki til lengdar að hagsmunagæslan sé þess eðlis að verkefni sem eiga að vera í höndum annarra sé borið af skattgreiðendum hér í Reykjavík. Það enginn að efast nauðsyn og mikilvægu þjónustunnar, heldur snýst spurningin hver eigi að borga. Ég hef alltaf haft mikinn áhuga á því í stjórnmálum að opinber fjármál séu rekin af ábyrgð og það skiptir máli fyrir hagsmuni skattgreiðenda að sé vel haldið að hagsmunagæslu fyrir þeirra hönd. Að það eigi að vera agi í rekstri hins opinbera. Þessi niðurstaða fyrir Reykjavíkurborg ár eftir ár, allar götur síðan 2019, óviðunandi. Og allar þær bókanir sem voru lagðar fram á þessum fundi 7. maí, þó að þá verið stutt í kosningar, ágætar út af fyrir sig. En við verðum að ná betri samningum við ríkið mál af þessu tagi til þess að svona þjónusta sé að fullu fjármögnuð og að það sé ljóst að ábyrgðin sé á hendur ríkinu en ekki sveitarfélögunum. Vegna þess að áfram þá verður bara haldið að velta vandanum eins og þessum yfir á rekstur sveitarfélagana. Ég vildi vekja athygli á þessum lið fundargerðarinnar og þá líka til umhugsunar fyrir næsta kjörtímabil að hér verk að vinna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ég tek til máls undir liðnum fundargerð velferðarráðs frá 6. maí og þeim dagskrárlið sem að borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson var að fjalla sem liður númer 4 og ætla að leyfa mér í þessu samhengi að vísa í fundargerð velferðarráðs frá 15. apríl þar sem að minnisblað var lagt fram stöðu mála varðandi börn með fjölþættan vanda, þar sem við vorum einmitt að taka fram að það væri mjög mikilvægt að skilgreiningin sem að stuðsti við til þess að greiðslur fari fram, að hún verði ekki þrengd milli ára og þetta samkvæmt nýjustu vitneskju minni í rauninni staða þessa minnisblaðs þar sem það farið yfir í rauninni hvar þetta allt saman statt og tökum við fram einmitt í bókun fulltrúa samstarfsflokkanna í velferðarráði að samningurinn tekur eingöngu til þeirra barna sem hafa verið metin af sérfræðiteymi barna- og fjölskyldustofu í þörf fyrir búsetu utan heimilis og uppfylla skilgreiningu fjölþættar stuðningsþarfir en ekki annarra barna og hætta á börn falli á milli kerfa. Og í þessu með leyfi forseta þá bendum við á samningsvinna og útfærsla greiðsluáætlana var ekki lokið samkvæmt þessu minnisblaði sem það var lagt fram, meðal annars hvað varðar greiðsluáætlanir og fleira og vorum líka að taka fram að það liggi í rauninni ekki fyrir heimild fyrir umsýslukostnaði, hlutavistun og skaðleysis ákvæðis til Reykjavíkurborgar. Auk þess að það var ekki gert ráð fyrir greiðslum fyrir barnaverndarúrræði fyrir 18 til 20 ára ungmenni og við ítrekum einmitt að við teljum brýnt að ljúka þessu samningsferli án tafar þannig að borgin fái þá fulla greiðslur fyrir þau börn sem eru þjónustu á árinu 2026. Þetta nýjasta sem ég veit af þessu og bara vildi vekja athygli borgarstjórnar á þessu minnisblaði sem var lagt fram í
velferðarráði 15. apríl 2026 undir dagskrárlið númer 8. Þannig að þetta tengist þessari umræðu og bara vekja athygli borgarstjórnar á því, og þetta bara mjög mikilvægt að það sé allt mjög skýrt varðandi ríki og sveitarfélög og ábyrgð og kostnaðarskiptingu. Já, takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarstjóri Heiða Björg Hilmirsdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, formaður velferðarráðs og forseti Sanna Magdalena Mörtudóttir eru búin að fara vel yfir málefni barna með fjölþættan vanda. Það var ánægjulegt að það tókst samningur loks við ríkið að mæta þeim hópi í fyrra. Það verið skrifað margar skýrslur málið síðan 2010 held ég elsta skýrslan sem ég hef lesið, og ekki fyrr hefur kannski náðst svo mikill árangur í samtali við ríkisstjórn, en það mikilvægt að halda áfram, fyrst og fremst kannski vegna þess að börn sem í þessari viðkvæmu stöðu eiga það skilið að við veitum þeim fyrsta flokks þjónustu saman hvar þau búa á landinu, og þetta er auðvitað mjög sérhæfð og mikilvæg þjónusta sem þarna var viðurkennt að ríkið ætti að veita. Í fyrra kom samtals 1,7 milljarður til viðbótar inn í þetta, og vonandi verður það meira til framtíðar, en þetta er auðvitað eitthvað sem við þurfum alltaf að vera að vakta. En þetta er vegna velferðarráðs liðar 8 í þeirri fundargerð. Hins vegar kom hér Kjartan Magnússon upp í ræðu áðan og talaði Brákarborg, og ég var að reyna að átta mig á í hvaða lið fundargerðar borgarráðs fimmtudaginn 21. maí það væri, en áttaði mig kannski ekki alveg á því. En ef ég fæ leyfi forseta til að svara spurningunni, þá get ég gert það að þegar við fórum yfir ársreikning daginn, þá fórum við vel yfir kostnaðinn við Brákarborg, sem auðvitað er orðin allt of hár vegna mistakar sem þar voru gerð og galla í framkvæmd eins og við þekkjum, og heildarkostnaðurinn þar er orðin samanlagt 2,6 milljarðar, og að þeim sökum þá eru þær viðbætur sem voru í fyrra og í ár eru 240 milljónir, endurbæturnar sem voru fyrr á árinu 2025 voru 494, og við afskrifuðum í rauninni gjaldfærðum á síðasta ári 618.306.000 og 7 krónur, vegna þess að þetta er það er í rauninni það tap sem að Reykjavíkurborg hefur orðið fyrir vegna þessa, og síðan þarf Reykjavíkurborg að huga því, og eins og við höfum þetta gert, hvernig getum við komið í veg fyrir að slíkt eigi sér stað aftur, og getum við sótt það tap til einhverja þeirra sem að þarna sinntu ekki sinni vinnu með þeim hætti sem að gert var ráð fyrir. En þetta kom allt saman fram í bæði umræðu við ársreikningi og í fylgigögnum með ársreikningi 2025, og var gjaldfært á síðasta ári, þannig að það lækkaði þá niðurstöðu þess árs þessa upphæð. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar, og það er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið. Þetta var undir 10. leið fundargerðarinnar þar sem við fjallaði fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar, og ég saknaði þess að sjá þar ekki nægilega miklar upplýsingar viðbótarkostnað vegna Brákarborgar, en ég tel að talan 2,6 milljarðar, hún sé því miður ekki rétt. Í desember fékk ég svar sem miðast við 20. nóvember, og þar var kostnaðurinn komin í 3,2 milljarðar króna, 3.202
milljónir króna, heildarkostnaðurinn og það er auðvitað þegar við erum að fjalla um þessi mál þá mjög æskilegt að komi fram sko heildarkostnaður sem á gjarnan vera sundirlagður en ekki nefndar lægri tölur, þannig að mér finnst ótrúlegt ef að heildarkostnaðurinn hefur lækkað úr 3,2 milljörðum í 2,6 milljarða á þeim mánuðum sem liðnir eru frá því að fyrra svari var gefið. Svo er auðvitað ekki og því á ég enn eftir að sjá hver heildarkostnaðurinn er. Nú ef þetta er að finna í ársreikningi þá væri bara gott að hafa upplýsingar um það á hvaða blaðsíðu ársreikningnum þessar upplýsingar eru. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarstjóri Heiða Björg Hilmirsdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, nú er borgarstjóri hér engin sérfræðingur í þessu máli. Við fengum þetta samantekið í borgarráði. Ég get bara fundið þetta hvaða blaðsíðu nákvæmlega það er í ársreikning í skýringunum og komið til borgarfulltrúans. En samkvæmt svari í nóvember 2025 þá var kostnaðurinn 1,8 milljarður 79.000 og 879 milljónir segi og síðan voru viðbætur samanber SAR nóvember 25 497 milljónir og síðan kom viðbót til viðbótar 240, það er samanlagt 2006, 2,6 milljarðar, það er búið að afskrifa 618 milljónir af því, þannig bókfærð staða núna er 1995. Það getur vel verið að einhverjir hafi uppreiknað eitthvað með tilliti til verðlags eða eitthvað slíkt, en þetta er allavega samkvæmt þessum svörum og er stofnkostnaður Reykjavíkurborgar vegna þessa. En það er mér ljúft og skylt að reyna að finna þetta betur í gögnunum og leiðbeina borgarfulltrúanum með hvar það er. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka bara borgarstjóra fyrir svarið og verði mjög þakkláttur ef ég fengi þessar upplýsingar á hvað blaðsíðu þetta er í ársreikningnum eða er gert ráð fyrir því þar. Ég reikna þó tæplega með að í ársreikningi 2025 séu kannski að finna miklar upplýsingar kostnaðurinn sem er að falla til núna á árið 2026 því að mér skilst að framkvæmdur sé ekki enn lokið í leikskólanum. Nú þá er það í þessu svari sko þegar við erum að fjalla kostnað þá þýðir ekki að tala sokkinn kostnað og afskrifaðan kostnað skattgreiðenda sem eitthvað sem bara sé horfið og dragist frá upphæðinni. Ég fekk líka þetta svar frá 20. nóvember 2025. Það var ekki algjörlega skýr framsendingi þar en eftir að maður hefði lagt saman tölur þá fekk maður 3.202 milljónir þá og býst að upphæðin sé orðin eitthvað herri núna og það verður bara fróðlegt að vita hver þessi upphæð er. En svo vil ég bara þakka borgarstjóra fyrir gott samstarf og fyrir að sína vilja að upplýsa mig og hún sagði líka að kostnaður væri of hár í þessu verkefni og ég er alveg sammála henni það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Er ósk eftir að svara andsvari öðru sinni? Nei. Svo er ekki og þá er það næstu tekur til máls borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Virðulegi forseti, ég var alls ekki búinn að plana að það myndi að koma upp í ræðu en Helgi Ás, borgarfulltrúi, benti hér á áðan fundargerð velferðarráðs og ég finn mig svolítið knúinn til þess að tjá mig það mál sem snýr að vistgreiðslum vegna barna með fjölþættan vanda vegna þess að ég gerði víst athugasemdir við það að skilgreiningarnar sem að ríkið er farið að vinna eftir eru þrengdar stöðugt. Þannig að tilgangur minn með því að koma upp í ræðu er hreinlega að brýna ykkur sem eftir sitjið í borgarstjórn og þau ykkar sem eru ný og eru að horfa, ég vænti þess að þessi öll að fylgjast með miklum áhuga, nýir borgarfulltrúar út í bæ, að samningar þeir sem gerðir eru við ríkið verða að halda. Það var þannig að það var lofað eftir mikla útreikninga í ráðherratíð Ásmundar Einars Daðasonar það var reiknað með að þetta veru 32 til 34 börn á hverju einasta ári sem að væri að glíma við fjölþættan vanda og þyrftu vistunarúrræða við
og það var talað núna nýverið að ríkið myndi taka á sig þann kostnað sem vegna þeirra myndi falla, sem voru reiknaðir ríflega 3 milljarðar. Þeir 3 milljarðar fóru sannarlega inn til Barna- og fjölskyldustofu, en þeim var ekki deilt út til sveitarfélagana. Og nú Barna- og fjölskyldustofa, hún hefur fengið það hlutverk að skilgreina þrengra þetta með hvaða börn er að ræða. Við reiknum með því að hér í Reykjavík væru þau sirka helmingur af þeim fjölda sem upp var talinn, 16 eða þar bil. Samkvæmt skilgreiningum sem nú í gangi eru þau 5. Þannig að áfram heldur kostnaðurinn að hlaðast á borgina og ég bara hvet ykkur öll til þess að standa áfram vörð þetta, því að börnin eiga svo sannarlega ekki að þurfa að líða fyrir það að það sé ekki staðið við gerða samninga. Og svo langum við bara að bæta því við, ég bara pínu meir að vera og horfa á ykkur öll, fallegur hópur, gott samstarf í talsverðan tíma og ég á örugglega eftir að sakna ykkar alveg, afsakið orðbragðið, heilan helvítis helling. Þannig að takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn borgarfulltrúi er óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti, já, ég tek svo sem undir það að ríkið eigi að standa við gerða samninga og ætla ég að vera sammála Þorvaldi Daníelsinni borgarfulltrúa með það. Hins vegar ætla ég bara, þetta myndi mig á að ríkið ætti kannski líka að standa við gerða samninga varðandi flugvöllinn og framsóknarmenn mættu kannski halda því betur úr lofti líka. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Er óskað eftir að svara andsvari? Nei. Ekki er óskað eftir að svara andsvari og telst þá þessum andsvari lokið og nú gerum við örstutt forsetaskipti þar sem forseti ætlar upp í ræðu. Þá er fundið framhaldið og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér upp til að ræða fundargerð velferðarráðs frá 7. maí síðastliðnum í dagskrárliði 22 sem er tillaga þeirra sem stendur hér í velferðarráði sem að hljóðar svo, með leyfi forseta. Framsókn leggur til að velferðarráð samþykki eftirfarandi ályktun. Velferðarráð skorar á barna- og menntamálaráðuneyti að styðja við foreldrahús og tryggja starfsemi þær stöðugan og fyrirsjáan rekstrargrundvöll. Foreldrahús hefur árabil veitt mikilvæg ráðgjöf, fræðslu og stuðning til foreldra og barna sem standa frammi fyrir vímuefnavanda. Starfsemi foreldrahús er mikilvæg þjónusta við börn og fjölskyldur þeirra og því er mikilvægt að stjórnvöld viðurkenni þetta hlutverk og tryggi að úrræði geti áfram sinnt verkefnum sínum. Þjónusta foreldrahús dregur jafnframt úr kostnaði samfélagsins til lengri tíma. Þessi tillaga var lögð fram sökum þess að núverandi ríkisstjórn hefur ákveðið að skera niður styrki til foreldrahús sem hefur það í för með sér að starfsemin hefur lokað dyrum sínum fyrir börn og foreldrar þeirra sem þurfa á þjónustu þeirra að halda eftir 40 ára sögu. Og auðvitað, ég held að við getum öll verið sammála um það að það er mjög miður þegar úrræði sem þjónusta börn og barnafjölskyldur loka og það er enn miður að því að við höfum í borginni styrkt við þessa starfsemi til þess að tryggja það að okkar börn geti nýtt sér þjónustu foreldrahús þeim að kostnaðarlausu og fengi þessa þjónustu. En nú er búið að loka þessu úrræði og ég verð að segja að ég hef áhyggjur af því að börn og ungmenni og fjölskyldur þeirra í Reykjavík geta ekki leita á þannan stað sem hefur þjónustu þau því það er ekkert annað sem tekur við. Við erum ekki að bjóða upp á sambærilega þjónustu í borginni sem er meðal annars ástæðan fyrir því að við höfum samþykkt styrkveitingar til foreldrahús
En nú þegar liggur fyrir að það er búið að loka foreldrahúsi þá er við að setja börnin okkar í erfiða stöðu og því þykir mér miður að þessi tillaga hefur ekki verið samþykkt á fundi velferðarráðs síðastliðinn 7. maí, heldur var henni frestað. Og ég hvet nýja borgarstjórn til þess að þrýsta á ríkið og þrýsta á það að það veri áfram stutt við foreldrahús. Við verðum að tryggja þjónustu við þennan hóp. Börn með vímuefnavanda og fjölskyldur þeirra því miður hafa verið vanrækt og það vantar úrræði fyrir hann hóp og það hefur ekki nást að opna fleiri úrræði fyrir hann hóp eins og við þurfum að gera. Þannig að ég hveti ykkur til þess að vinna áfram að þessum málum næsta borgarstjórn og ég mun auðvitað leggja allt mitt að mörkum til þess að hvetja til þess áfram, en ég held að við þurfum að þrýsta á ríkið til þess að styðja betur við starfsemina fyrir börnin okkar í Reykjavík. Þá hefur borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og þá er ræðum lokið undir þessum lið fundargerðir og þá er komið að lið 5. Já, fyrirgefið á eftir að afgreiða fyrirgefiði 10. lið, þannig að kom svo það þarf að kjósa viðauka við fjárhagsáætlun í 10. lið í fundargerð borgarráðs frá 21. maí. Við erum að bíða aðeins. Já, ok. Já, þá sýnist forseta allir borgarfulltrúar vera mættir. Þá er gengið til atkvæðagreiðslu 10. lið, viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2026 og þau sem vilja samþykkja vinsamlega að gefa merki. Þetta er samþykkt með, já, ég vil biðja borgarfulltrúa, og þeir sem eru á móti, þá er viðaukinn samþykktur með 12 atkvæðum samstarfsflokkana og aðrir flokkar sitja hjá. Þannig fór það. Sennilega síðasta atkvæðagreiðslan hér á þessari borgarstjórn sinni. En nú er komið að kveðjuræðum okkar borgarfulltrúa og sannlega gefum merki. Sanna, gerðu svo vel. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúar. Forseti og borgarstjórn, ég er ekki þekkt fyrir að vera með langar ræður, þannig að ég ætla að segja takk öll fyrir samstarfið, borgarfulltrúar, starfsfólk og öll sem að hafið komið að starfinu hér í Ráðhúsinu. Þið hafið öll kennt mér eitthvað með ykkar, á ykkar hátt. Takk. Ég er búinn. Þá hefur
borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur, ég bið forseta náðsamlegast að veita mér smávegis undanþágu frá tímamörkum við ræðunni. Ég fór aðeins yfir það hér áðan í ræðu græna planið hvernig mér innanbrjósts, en ég vil líka nota þessa kveðjuræðu sem sitjandi oddviti Pírata til þess að fara yfir þann árangur sem Píratar hafa náð með 12 ára setu sinni í borgarstjórn. Þetta skjal var unnið á handahlaupum, ef ég gleymi einhverju eða einhverjum þá biðst ég forláts. Okkar starf í borgarstjórn hefst með innkomu Halldórs Auðars Svanssonar 2014 og Þórgnýjar Þóroddssonar sem þá var fyrsti varamaður, ásamt öðrum sem sátu með þeim í ráðum og nefndum. Það voru ekki allir Píratar á því að þetta hefði verið heillaskref, en ég trúi því að þetta hefði verið mikilvægt. Við náðum hér mikilvægum árangri og við sýndum að Píratar geta tekið þátt í samstarfi, gert málamiðlanir og náð markmiðum. Halldór tók sérstaklega fyrir stafrænu málin og velferð. Það var brautryðjandi í því að innleiða þjónustustefnu borgarinnar sem leggur áherslu á það að þjónusta sé unnin á forsendum íbúans ekki kerfisins, ekkert okkur án okkar. Þjónustustefnan hefur síðan orðið að nokkurs konar kjarnastefnu borgarinnar í allri starfsemi sem snýr að íbúum. Það var líka fyrir þeirra tilstuðlan að fjármál borgarinnar færu á netið og væru gerð gagnsæ. Þau voru líka brautryðjandi í því að skaðminnkandi nálgun í velferðarþjónustu yrði að megin nálgun Reykjavíkurborgar og við höfum haldið því áfram. Húsnæði fyrst byrjaði á þeirra vakt og var síðan haldið áfram í áframhaldandi samstarfi. Árið 2018 kom inn nýr hópur. Dóra Björt Guðjónsdóttir og Sigurborg Ósk Haraldsdóttir voru borgarfulltrúar og ég og Rannveig Ernudóttir vorum varaborgarfulltrúar. Vala Árnadóttir og fleiri komu líka inn á tímabilinu. Það var mjög öflugur hópur. Dóra Björt fór þá fyrir Mannréttinda- og lýðræðisráði og var brautryðjandi í því að skrifa lýðræðisstefnu Reykjavíkurborgar og aðgerðaáætlun með henni. Hún formgerði íbúaráðin og leiddi þá vinnu og var lykilmanneskja í að semja stafrænu umbreytinguna, innleiðingu á nýjum reglum ráðningu æðstu embættismanna sem gerðu þær mun ópólitískari og faglegri, nýjan eigendastefnu B-hluta fyrirtækir og samstarfi samtöku sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og þær breytingar á skipulagi borgarinnar sem ráðist var í sem viðbragð við braggamálinu og bættu mjög stjórnsýsluna. Hún var líka lykilmanneskjan í því að minnihlutinn fengi aðkomu á forsætisnefnd og að laun borgarfulltrúa verið birt á netinu. Á þessu kjörtímabili barðist hún allra harðast fyrir því að borgarhönnunarstefna Reykjavíkurborgar yrði að veruleika. Við fengum það ekki í gegn þá en gerðum það að lykilkröfu í meirihlutaviðræðunum 2022 og fengum það þá í gegn. Í dag eru öll sammála það að þetta er góð og mikilvæg stefna og vildu hún hefði komið fyrr. Ef við hefum fengið hana gegn á fyrra tímabili þá hefði hún verið verðmætt haldreipi í því að koma í veg fyrir hluti sem hefði getað farið betur eins og græna gímaldið. Dóra Björt hefur ekki notið mikil sannmælis í því máli en enginn gerði meira til að stoppa það mál heldur en hún. Það var ekki mögulegt, var ekki hennar sök eða okkar. Sigurborg er ein öflugasta baráttukona gegn loftslagsbreytingum sem ég hef kynnst. Hún fór fyrir umhverfis- og skipulagsráði og tók þar lykilþátt í mótun aðalskipulags, hámarkshraðaáætlunar, hjólreiðaáætlunar og margs fleira. Hún stóð líka þétt við gerð samgöngusáttmála eins og Dóra og við allar raunar og þegar Sigurborg þurfti að hætta árið 2021 var mikil eftirsjá að henni. Sjálf hef ég verið í töluverðu stóðhlutverki, allt múlíkt Píratinn. Ég hef alltaf gert mitt besta til að standa undir því. Ég sat mestan part af þessum árum í skóla- og frístundaráði þar sem ég er hvað stoltust af því að við höfum innleitt menntastefnu Reykjavíkur sem var unnin í miklu samræði áður en reyndar ég kom til sögunar með borgarbúum, sérfræðingum, skólasamfélaginu. En stefnan er mjög góð og ég þarf ekki að hafa verið þátttakandi í að skrifa hana til að vera stolt af því að við höfum innleitt hana. Ég er stolt af því að á þessum tíma náðum við samstöðu að taka mygluvanda í húsnæði borgarinnar alvarlega. Við settum fjármagn í viðhald til þess að vandinn sem við erfðum frá hruninu hætti að versna ár frá ári og bættum svo 35 milljörðum í viðhald til að vinna upp skaðann. Byggum til ferli myglu og loftgæði til að fénu væri vel varið og það er loksins farið að sjá til sólar í þeim málum. Það tók tíma og tók á en ég vil rifja það upp að þegar við vorum að ræða þetta 2018 og 2019 þá var það ekki einu svona sjálfgefið að þetta er tekið alvarlega, að við myndum taka þetta í fangið. Þá var það ennþá möguleiki að borgin myndi kjósa að horfa framhjá þessum vanda. En það var ekki vegna okkar aðkomu. Við áttum mikilvægan þátt í því að þetta væri gert og við færum í þetta krafti.
Ég er stolt af því að hafa stuðlað að innleiðingu rekstrarlíkans fyrir grunnskólana og rekstrarlíkans fyrir leikskólana. Áður en það var gert var skóla- og frístundasvið alltaf rekið með halla og allir vissu að það yrði rekið með halla. Það væri ekkert við því að gera og lítið yfirsýn yfir það í hvað peningarnir færu. Nú er fjármögnunin fyrirsjáanleg og sviðið jafnvel rekið á jöfnu. Ég er stolt af því að tekið þátt í að semja nýja stefnu um málefni heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir 2019-2025 þar sem skaðaminnkun og fest í sessu og verklag til að tryggja fólki húsnæði við hæfi með ákveðnum stigum var unnið, þar sem skuldbundum okkur til að veita þjónustu á forsendum notenda, fjölga úrræðum og bara almennt að gera betur í þessum málaflokki. Við höfum staðið við það. Búsetuúrræði fyrir konur með geð- og fíknivanda hefur tekið til starfa, annað gistiskýli fyrir karla hefur verið opnað, neyslurými hefur verið tekin í notkun og margt fleira hefur áunnist. Rannveig Ernudóttir var ótrúlega öflug í kynslóðablöndun í þjónustu við aldraða. Magnús Davíð Nordal er öflugur sérfræðingur í mannréttindum. Hann gegndi formennsku í mannréttindaráði, hann barist fyrir að Reykjavíkurborg hætti að bera fram unna kjötvöru og að notkun á hættulegu skordýraeitri væri hætt á vegum borgarinnar. Vala Árnadóttir er óbilandi baráttukona fyrir náttúruvernd og dýravelferð, er líka réttindum fólks og fyrir betra samfélagi. Kristinn Jón Ólafsson kom inn sem varamaður á þessu tímabili og var ómetanlegur liðsauki í stafrænu umbreytingunni og lagði mikla natni í gerð stafrænnar stefnu. Hann hefur verið öflugur í forystu markaðsstofu höfuðborgarsvæðisins síðasta árið og hafa líka oddviti okkar í þeirri kosningabaráttu sem nú er nýafstaðin. Elísabet Guðrúnar Jóns kom inn sem varafulltrúi og átti öfluga innkomu í fæðingarólofi Dóru Bjartar og var mikilvægur hluti af hópnum. Barðist fyrir bættu aðgengi og viðburðum fyrir skynsegin og fyrir því að borgin væri ábyrgur aðili í þjónustu. Oktavía Hrund kom líka inn á þessu tímabili. Hún er mikill sérfræðingur í gagnaöryggi og stafrænni þjónustu almennt, var öflugt í að stýra fundum borgarstjórnarflokksins og varð árið 2025 fyrsti formaður Pírata. Hún var líka öflugur fulltrúi í innkaup á framkvæmdaráði og við gerð öryggishluta stafrænnar stefnu. Tinna Helgadóttir og Kjartan Jónsson hafa líka komið inn í afleysingum og verið dýrmætur stuðningur. Ég er stolt af stafrænu umbreytingunni, ég fór yfir þetta hérna áðan, þetta er lykilverkefni. Ég hvet nýja borgarstjórn til að halda því verkefni áfram af skynsemi og innleiða fullu aðgerðaáætlun stafrænnar stefnu, ekki sísta hluta sem snýr að gagna og upplýsingaöryggi, en við erum á leiðinni í viðsjárverðar tíma í heimsmálum og þurfum að passa upp á öryggi okkar innviða þó svo það kosti. Ég er stolt af því að við forgjörðum betra samtal við verkalýðshreyfinguna, ég er stolt af því að við efldum félagsbústaði og bættum 800 milljóna stofnframlagi við ásamt leiðbeiningum til að tryggja að þeir peningar nýtist til að fjölga íbúðum, til þess að rekstur félagsins verði sjálfbær, til þess að félagsbústaðir komi beint að því að byggja íbúðir. Ég er stolt af því að við náðum samningu sem gera gróðarstöðinni Mörk kleift að vera áfram. Ég er stolt af því að við gerðum stóra uppbyggingarsamninga við ríkið, ég er stolt af því að hafa tekið þátt í stærsta uppbyggingartímabili borgarinnar. Ég er stolt af því að við börðumst fyrir ógengarindum salernum í stjórnsýsluhúsum borgarinnar og náðum áfangasigri í baráttu við reglugerðir þarum. Ég er stolt af því að við höfum tryggt að transfólk fari í búningsklefa sem passar við þeirra kynvitund og til staðar sé þriðji klefi fyrir þeir sem ekki upplifa hinir tveir passiðum. Gönguvæn borg, framtíð tónlistarnám, nýting húsnæðis, skóla- og frístundasviðs, Reykjavíkurleiðin, uppbyggingarsamstarfi ASÍ, dýrastefna, úrgangsflokkun, leikskólareiknirinn, ný veitarafþjónustustefna, framkvæmdastjá, stafrænt borgarkort, aðstaða fyrir tónlist, frítt í strætó fyrir grunnskólabörn, næturstrætó, Bloomberg samstarfið, aukin þjónusta strætó, snyrtilausar greiðslur, barátta gegn kynbundnu ofbeldi, barátta gegn ofbeldi meðal ungmenna, samráðsgátt, gagnahlaðborð, umsóknarkerfi, fjárhagsaðstöðu, framfærslu, nýsköpunarskóli Grafarvogi, rekstrarlíkan fyrir þjónustu og nýsköpunarsviði, regnbogavottun, samstarfi móðurmál og pólska skólan, NPA-samningar, römpum Reykjavík, hækkun frístundastyrks, hækkun fjárhagsaðstoðar, keðjan, hjólaleigur, reglur rafskútur, loftslagsborgarsamkomulagið, samningur um framtíð flugvallarins sem við höfum staðið við ríkið dregur lappirnar. Þetta er langur listi, ég ætla ekki að fara yfir þetta allt. Ég er líka stolt af okkar aðkomu að gerð samgöngusáttmálans. Hann er góður. Núna er ég ekki í kosningabaráttu, ég er á útleið, ég bið ekki næsta meirihluta mikið. Ég veit að hér var ákall um breytingar. Ég veit að þau munu koma til með að vilja gera hlutina öðruvísi og breyta ýmsu. Það er allt í lagi, það er þeirra réttur. En ég get ekki annað en beðið komandi borgarstjórnum það að ekki eyðileggja samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins. Þetta er ekki flokkapólitík, bara please. Það var viðhaft mikið samráð þegar þessi vinna var unnin, þegar að valið var milli kostana til að finna út úr því hvernig væri gerlegt að bregðast við fyrir sér í fólksfjölgun til 2040. Ég er ekki að þessu út af hatri á einkabílnum eða þeim sem keyra þá. Þetta er í alvörunni besta leiðin fyrir þau líka. Ég er búinn að segja þetta allt áður en koma, þið vitið að ég er ekki heimsk. Þrátt fyrir allt, ég væri ekki að þessu en þetta skiptir máli. Ég væri ekki að nefna þetta hérna nema þetta skiptir máli. Í lokaræðinni. Það er afrek að við náðum saman um þetta, 6 sveitarfélög og ríkið, margir ólíkir flokkar. Það eru mikilvægar úrbætur á vegakerfinu, á hjólastígum, á umferðarljósa stýringu. Það er fyrsta alvöru almenningssamgöngukerfi borgarbúa. Það tók ótrúlega langan tíma að ná saman, en það skiptir máli. Sérrýmið skiptir máli, tíðnin skiptir máli, það skiptir máli að þetta sé innan þéttbýli til að flutningsgetan nýtist. Þetta er besta leiðin áfram. Við erum loksins komin á þann stað að geta farið í gang með þetta. Plís ekki eyðileggja það. Þetta tímabil hefur verið mikið æventýri í mínu lífi. Ég hef lært ótrúlega margt. Ég er betri manneskja en ég var áður en ég kom hingað inn. Það er vegna þess að ég fengi tækifæri til að læra af góðu fólki, starfsfólki Ráðhússins, starfsfólki á Þvoninu.
SFS, velferðarsviði, skrifstofum og sviðum, strætó, jú, ykkur hér líka. Líka þeim sem hafa farið annað, Sigurborgu, Degi, Pavel, fleirum. Það hefur líka margt gengið á. Og það er COVID og eftirkvæðst þess, meirihlutaslit, flokkurinn minn þurrkaðist út af þingi. Ég gerði mitt besta til þess að reyna að laga það sem hægt væri þar, en mér var hafnað sem formannsefni. Oddviti minn fór yfir annan flokk. Ég tók við keflinu og ég gert mitt besta til að skila af mér góðu starfi. Mér var hafnað í oddvitasætið, en ég setti allt í sölurnar til að berjast fyrir því að nýr oddviti kæmist inn og að Píratar héldu áfram í borgarstjórn, en það tókst ekki. Borgarbúar kusu ekki að treysta okkur áfram til að vera hér, ekki einu sinni í aðhaldshlutverki. Það er eitthvað sem ég þarf að leggjast yfir og meta. Ég hef raunverulega lagt líf og sál í þetta starf. Píratar hafa staðið fyrir mikilvæga hugsjón, lýðræði, mannréttindi, gagnsæi, baráttu gegn spillingu, skynsema nýtingu fjár, samráð, fagmennsku. Það gekk ekki allt fullkomlega. Það eru líka hlutir sem ég er ekki stolt af á þessum 8 árum. En við vorum alltaf að reyna. Þú veist hvað ég meina. Við vorum alltaf að reyna að gera vel. Og ég trúi því í alvörunni að borgin sé betri en hún var áður en hún kom til sögunar. Að hún sé betri ef hún hefði verið án okkar. Að ég hefði lagt eitthvað að mörkum og að Reykjavík sé betri ef hún hefði verið án mín. Ég hef gert mitt besta, þó mér líður á köflum eins og allt sé að molna í höndunum á mér. Sama hvað ég set mikið af mínu lífs- og sálarkröftum, ég reyna að halda þessu saman. Akkurat núna, það vildi ég óska að ég geti gert meira. En ég vildi líka óska að Píratar hefðu kosið að treysta mér. Ég veit ekki hvort ég hefði getað gert betur, en mér líður eins og ég hefði að fá tækifæri til að reyna. Ég þakka ykkur öllum fyrir samstarfið. Samstarfsfólki, starfsfólki, embættismönnum, kjörnum fulltrúum, grasrótinni, þeim sem ég vann með í kosningabaráttunum núna 2022 og 2018. Borgarbúum fyrir að treysta mér fyrir þessu hlutverki síðustu 8 árin. Ég vona að ég verði aftur verðug slíku trausti í framtíðinni. Það hefur verið heiður ævi minnar. Takk fyrir mig. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, kæru borgarbúar, samstarfsfólk og félagar. Mér langar að byrja því að þakka Alexandru Briem, borgarfulltrúa, fyrir stórkostlega ræðu og í rauninni fyrir að fara yfir öll góðu málin okkar. Reyndar á pínu hundavaði og ég veit að var ekki tæmandi listi, en vá hvað þetta var mikið og við vorum í þessu saman. En það er sérstök tilfinning að standa hér í dag og flytja lokaræðu mínu hér í borgarstjórn Reykjavíkur, því að ólíkt mörgum sem er að kveðja í dag, þá hef ég engan að huga á að koma aftur. Þetta tímabil er bara búið hjá mér. Og þegar ég lít tilbaka, þá fyllist ég fyrst og fremst þakklæti. Þakklæti fyrir traustið sem mér hefur verið sýnt, þakklæti fyrir fólkið sem ég hef fengið að vinna með og þakklæti fyrir öll samtölin, átökin, lærdóminn og allar þær stundir sem hafa minnt mig á hvers vegna stjórnmál skipta máli. Ég hef setið í borgarstjórn núna í 8 ár. Það er langur tími í lífi fólks, þó að sé í rauninni stuttur tími, en það er líka nægur tími til þess að fá að kynnast borginni sinni á alveg nýjan hátt. Að vera borgarfulltrúi er mikill heiður, en það er líka gríðarlega sérstakt starf og það held ég að við þekkjum öll sem að hér inni sitjum. Því fylgir mikil ábyrgð. Við finnum það öll í hversdagsleikanum að við erum kjörnir fulltrúar, við erum borgarfulltrúar. Íbúar segja okkur til, segja okkur hvað þeim finnst, allstaðar og alltaf. Á því eru engin mörk og það finnum við alla daga. Ég hef alltaf brunnið fyrir frjálslyndri og nútímalegri Reykjavík, borg þar sem er pláss fyrir öll,
brunnið fyrir borg sem þjónustar íbúana vel. Fyrir börnin sem þurfa leikskólapláss og örugga leið í skólan, fyrir fjölskyldurnar sem þurfa húsnæði, fyrir eldra fólk sem þarf þjónustu, öryggi og samfélag og fyrir fyrirtækin sem skapa störf og líf í borginni og fyrir starfsfólki okkar sem mætir á hverjum einasta degi til þess að sinna þjónustu við borgarbúa. Ég kom inn í borgarpólitíkina því að ég vildi setja mitt mark á að borgin þróaðist í takt við aðrar norrænar borgir. Pínu stórborgardama sem ég vildi vera, að hér væri kjarkur og þor fyrir framþróun og fyrir kraft. Og ég hef brunnið fyrir stóru myndina, að kerfi virki og það þróist, en það var einmitt þá þegar við erum að taka þessar stóru ákvarðanir sem að borgarfulltrúinn Alexandra Briem kom meðal annars inn á hérna áðan. Það það sem við eigum einhvern veginn ótrúlega erfitt með og ég búin að komast að þeirri niðurstöðu að við eigum bara erfitt með það sem þjóð að taka stórar ákvarðanir og halda þær út. Við erum alveg ótrúleg þegar kemur að þeim og mér svolítið minnistætt, ég ætla að fá að fara aðeins niður minningarbankan. Mér minnistætt þegar ég tók við sem formaður borgarráðs 2018, þá kom inn fyrirspurn til borgarráðs frá borgarfulltrúa, við vorum öll glæný og borgarfulltrúinn óskaði eftir stöðuna við uppbyggingu á nýju Landspítalanum. Árið 2018. Borgarfulltrúinn hafði þá í kosningabaráttunni lofað því ítrekað að láta endurskoða uppbyggingu eða staðsetningu nýja spítalans. Þessi fyrirspurn fór í gegnum borgarráð og það tók nokkra mánuði og það var farið að síga í okkur, það var seint svör en að lokum kom svarið. Og mér það mjög minnistætt, þá þið þekkið mig sem hér eru, tímalínur hafa ákveðið svona sjónminni fyrir mig. Og í þessu góða minnisbréfi kom tímalína. Kæru félagar, árið var 2018 og það var alveg skýrt í þessu langa minnisblaði sem kom frá nýja Landspítalanum. Þetta var ákveðið árið 2004. Það var enginn að fara að breyta staðsetningu nýja Landspítalans árið 2018. En við vorum enn að ræða þetta í pólitískri ræðu. Af hverju? Jú, af því að það var ekkert fara að sjást í bygginguna. Okkur finnst þetta fyndið í dag af því að auðvitað Landspítalinn kominn allavega steinklubbarnir þó að starfsemi sé ekki byrjuð. En ég dreg þetta hérna fram, sérstaklega til þess að draga fram að núna í nýafstaðinni kosningabaráttu og það var áhugavert að vera á hliðarlínunni og fylgjast með og vera ekki partur af kosningabaráttunni, vera bara norður í landi og fylgjast með stöður í umræðu samgöngusáttmálann. Eins og það væri hægt að stoppa. Bara kæru félagar, þetta samkomulag var gert árið 2019. Það var gert af 3 ráðuneytum og af öllum sveitarfélögum hér á höfuðborgarsvæðinu. Kæru félagar, þetta skip löngu siglt. Og ég veit alveg að það má alveg endurskoða og það má enduráætla og það má endurskýra og það gæti kannski bara verið hugmynd. En þetta skip farið. Og að við séum eitthvað að ræða það, við erum búin að taka þessa ákvörðun, stöndum bara með því. Af því að við viljum öll taka góðar og stórar ákvarðanir og ég bara pínu stolt af því að eiga mín fingraför á þessu stóra samkomulagi og hafa verið partur af þessari stóru för. En ég ætla ekki að eyða tíma mínum hér, dýrmætum mínútum hér í pontu í dag úr þrasið. Það auðvelt að tala pólitík eins og hún sé fyrst og fremst eitthvað sem við erum alltaf ósammála en við erum það alls ekki, það vitum við hér. Og lýðræði byggir á því að ólíkar skoðanir fá að heyrast og hugmyndir séu prófaðar, gagnrýndar og ræddar. Og það eftir þessi ár að þá það ekki ágreiningurinn sem stendur efst í mínum huga. Það samvinnan, það fólkið, það þið. Það samtölin sem leiddu til lausna, það fundirnir ólíkar áherslur, það sem við mættumst einhvern megin, verkefnin sem enginn hefði getað klárað einn og hugmyndir sem urðu betri vegna þess að það voru fleiri sem komu að borðinu. Og sú staðreynd sem við megum aldrei gleyma að það gerir enginn einn eitthvað í pólitík. Við erum hér alltaf saman. Það á enginn einn eitthvað hugmynd eða einn stóð fyrir breytingum eða eitthvað einn á árangurinn. Það eru við sem eigum árangurinn. Það eru við öll saman. Það meiri hluti, það eru minni hluti og það eru borgarbúar. Stundum kemur hugmynd frá einum stað og verður að samtali, bollast svona eins og ég segi oft, eða veltist einhvern veginn upp og en við vitum af, eitthvað komið og fjöldi fólks
er búin að setja sinn fingur á það. Þannig er lýðræðið að virka, þannig viljum við hafa það. Það gengur ekki alltaf hratt og það er ekki alltaf einfalt, en það kostar samtöl og það kostar samvinnu. Og mér finnst mikilvægt að segja þetta hér í dag því að stjórnmál snúast ekki bara það að sigra umræðuna, þau snúast ekki fyrirsagnir eða viðtölu eða hver fara að eigna sér hvaða mál, það snúast ábyrgð, það snúast traust og þjónustuna og það snúa stóru myndina, jafnvel þegar dægur þrasið er mjög hávært og neikvæðnin er gríðarlega fyrirferðarmikil. Og við þekkjum það öll sem sitjum hér, það getur verið þungt að starfa í pólitík. Það er auðvelt að gagnrýna og það er auðvelt að vera tortrygginn og gera það að megin stefi í umræðuna. En störf okkar borgarfulltrúa í borginni byggist ekki upp á tortryggni. Hún byggist upp á vinnu í nefndum og ráðum þar sem við sitjum öll saman, pólitíkin og embættismenn. Framfarirnar byggjast á þessum litlu skrefum sem ekki alltaf í fréttunum. Ákvörðanir sem virðast kannski óspennandi og jafnvel ósýnilegar á einhverjum degi þegar þær eru teknar skipta gríðarlegu máli til langs tíma. Og þannig þróast borgin áfram, ekki á einhverju einu augnabliki og ekki með einni ræðu hér í borgarstjórn, heldur í mörgum litlum skrefum sem eru tekin af okkur fólkinu í mörgum ólíkum flokkum og á löngum tíma. Og þegar ég líti yfir þessi 8 ár þá er ég ótrúlega stolt af þeim skrefum sem ég hef fengið að taka þátt í. Ég er stolt af því að hafa fengið að vera oddviti Viðreisnar í Reykjavík, stolt af því að hafa fengið að gegna embætti formanns borgarráðs, forseta borgarstjórnar og starfandi borgarstjóra þegar þess þurfti á þessum árum og ég er afar stolt af þeim verkefnum sem við höfum unnið að saman, samgöngusáttmálunum, já, fjármálum, húsnæðismálum, stafrænni þróun, atvinnumálum og góðum stjórnarháttum og þetta eru kannski þau mál sem að ég hef einna helst verið með mitt fingrafar á þessi undanfarin 8 ár. En ég segi það líka hreinskilnislega, það er margt sem ég hefði viljað gera meira af. Og ég kannski skrifa bara sjálfsævisögu sem engin eftirspurn er eftir það. En þannig er pólitíkin líka, maður nær ekki alltaf öllu og maður fær ekki alltaf allt sitt fram. Og það er einmitt lærdómurinn að vera í stjórnmálum er samvinna. Tilgangurinn er þjónusta við borgarbúa og það er hugsjónin sem skiptir máli. Kæru félagar, það er fólkið, það eru þið, það er borgin og það eru borgarbúar sem standa upp úr. Og fólki í mínum eigin flokki, góða fólki mitt í Viðreisn og mínir samferðamenn og konur þar og öll hér sem ég er gríðarlega ánægð með. Ég ætla að fá að nota tækifærið og þakka sérstaklega öllum sem starfa í borginni, sem vinna við það að þjónusta borgarbúa alla daga. Og að lokum langar mig að segja, ég hef alltaf skiptum og það vitið þið hér, skiptum vettvang á 8 til 10 ára fresti. Nú er ég að fara á vit nýrra tækifæra og inn í bara dálítið gott sumarfrí að ég vona. Ég skil sátt við borgarstjórn, þakklátt fyrir tækifærið og ótrúlega stolt af öllu sem hefur áunnist og svo mun ég bara vera grömpi einhvers staðar út í horni að tala það sem ég náði ekki, en það verður þá bara gert yfir ykkur öðru skemmtilegu. Borgin er aldrei fullkláruð, hún er lifandi verkefni og hún er bara stöðug þróun. Kæru félagar, takk fyrir traustið. Takk fyrir samstarfið, takk fyrir samtölin, ágreiningin, lærdóminn og samferðina. Framtíðin er björt og borgin er okkar. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og samstarfsaðilar. Einhverjum kann að þykja það heldur djúpt í árinna tekið að kalla það samstarf sem oft hefur ekki verið annað en karp við flokkspólitíska andstæðinga hér í þessum sal. En það má sem betur fer líta á hlutina frá ýmsum hliðum. Og hvað sem líður öllum þeim orðum sem hér hafa verið látin falla á meðan ég hef tekið þátt í leiknum, orðum hin ýmsu málefni og okkur hvert og eitt, þá verður það ekki af okkur tekið að við hér í borgarstjórn höfum, þrátt fyrir allan okkar ágreining, pirring og deilur, unnið saman sem þátttakendur í lýðræðislegri stjórnskipan sem ber af öðru stjórnskipulagi. Við höfum verið fulltrúar borgarbúa við þessa merku stofnun og ég hygg að við höfum flest reynt að axla þá ábyrgð
að standa vörð hagsmuni, velferð og réttindi Reykvíkinga eins og við sjáum þau skýrast hvert og eitt með sínu nefi og þeim pólitísku glerugum sem á því situr. Þess samstarfs vert að þakka hér að leiðarlokum. Ég vil einnig nota þetta tækifæri til að þakka skoðanabræðrum mínum og systrum í Sjálfstæðisflokknum fyrir það traust og þann stuðning sem þau hafa sýnt mér í prófkjörum flokksins á undanförnum árum og öllum þeim borgarbúum sem veittu mér brautargengi hingað í borgarstjórn. Öllu þessu fólki heiti ég því að vinna áfram að víðsýnni og þjóðlegri umbótastefnu á grundvelli einstaklingsfrelsis og atvinnufrelsis með hagsmuni allra stétta fyrir augum, en nú í þeim flokki sem tekur þá stefnu alvarlega, Miðflokknum. Fyrir mig hefur það verið heiður og sómi að fá að vera borgarfulltrúi í rúm 2 kjörtímabil og vinna þar að málefnum sem ég hef talið brýnust fyrir borgarbúa. Mitt fyrsta verk sem borgarfulltrúi fólst í tillögu að borgarstjórn hæfi viðræður við ríkið án tafar að taka aftur á dagskrá og flýta allri undirbúningsvinnu við Sundabraut. Ég flutti skömmu síðar tillögu íbúabyggð í Geldinganesi. Hef alla tíð barist fyrir óskertu öryggi og starfsemi Reykjavíkurflugvallar í Vatnsmýri. Hef verið málsvari þeirra viðhorfa að árangur náist í skólastarfi og að samræmd próf verði tekin upp á nýjan leik, enda það besta aðferðin að það sé lagt fyrir sama próf fyrir alla nemendur á sama tíma, eins og ég hef farið hér yfir áður í borgarstjórn. Og ég hef flutt fjölda tillagna til að eyða biðlistum á leikskólum. Ég hef alla tíð verið eindreginn andstæðingur ofurþéttingar íbúðabyggðar, andstæðingur tafastefnu í samgöngumálum og andstæðingur miðjusettrar borgarlínu. Ég hef verið málsvari stórbættra almenningssamgangna í formi hraðvagna strætókerfis á jaðarsettum sérakreinum, sem gefur að minnsta kosti jafngóða þjónustu og margfalt ódýrari en borgarlína. Ég hef reynt eftir megni að vera málsvari þess unga fjölskyldufólks sem sækist eftir fjölskylduvænu íbúðaformi og íbúðahverfum í Reykjavík og vilja leikskóla fyrir börnin sín. Ég hef lagt mig fram að vera málsvari vegfarandi í Reykjavík og skattgreiðenda í Reykjavík. Ég hef reynt að standa vörð verðmæti og vinna gegn skorti í stað þess að skipuleggja skort og sóa verðmætum. Eins og ég tel reyndar að vinstri meirihlutar borgarstjórnar hafi gert síðastliðin 16 ár. Þetta í stuttu máli þar sem störf mín hafa snúist í borgarstjórn frá því að ég var borgarfulltrúi fyrir 9 árum. Nú verður ekki betur séð en að meirihluti borgarbúa sé í megindráttum sömu skoðunar. Ég kveð því þennan vettvang í þeirri von að borgarbúum verði að ósk sinni farsælar breytingar. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég óska ykkur öllum alls hins besta og nýrri borgarstjórn velfarnaðar, ekki velferðar heldur velfarnaðar. Takk fyrir. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Já. Forseti, ágæta borgarstjórn, kæru vinir. Ég myndist á það hérna áðan að ég ætti eftir að sakningar talsvert og það einhver logi það. Ég ætlaði að segja ykkur það nefnilega að ég fór í nám fyrir nokkrum árum síðan, svo kallað MBA-nám við Háskólann í Reykjavík. Ansi dýrt og mikið og fínt nám, sennilega dýrast á landinu. Ég get ekki farið eitt einasta próf úr námsefninu síðan þá, en fjarsjóðurinn úr náminu fólki sem ég kynntist þar, bekkjarfélagarnir. Og
Og það sama gildur ykkur hér, hvar svo sem í sveit þið eru sett, kæru vinur og félagar, að þá eru þið ákveðin fjársjóður. Og ég svo sammálinni Lóu vinkonu minni borgarfulltrúa og garðyrkjubónda og handboltastjörnu að það einhvern veginn, það eru þessi samtöl, það eru þessi ágreiningur og það eru þessar lausnir, eins og við höfum öll sama markmiðið, að gera okkar allra besta fyrir borgarbúa. Og það svo magnað hverju við höfum áorkað, hvort sem við erum alltaf sammála á endanum. En mér langaði bara að nota tækifærið og þakka ykkur hér samstarfið. Mér langaði líka að þakka starfsfólki skrifstofu borgarstjóra og borgarstjórnar sem hefur verið afskaplega þolinmótt oft á tíðum og alltaf brosandi, sama hvaða erindi maður sendir þangað, og sömuleiðis ágæta fólkinu út á sviðinu sem ég hef átt samskipti við. Kæra þakki fyrir mig og ég ætla rétt að vona að við sjáumst síðar. Takk. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Magnea Gná Jónsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, það hefur verið mín mesta gæfa að fá að starfa hér sem kjörinn fulltrúi í borgarstjórn Reykjavíkur. Mér finnst stundum eins og að sé í gær sem ég labbaði hingað inn, nýorðin 25 ára, nýkjörinn fulltrúi í borgarstjórn. En á margan hátt finnst mér það líka eins og að sé hálföld síðan. Og kannski það einhvern veginn þannig sem að þetta starf er. Það gerist margt og þessi kjörtímabil hefur verið ákveðið rússíbaneferð. Ég byrjaði í meirihluta, enda í minnihluta, en ég hef unnið með ykkur öllum og oft mörg samtöl með ykkur og ég tel líka og ég vona að við höfum sameiningu náð að móta borgina á góðan hátt. Það er auðvitað það sem við erum kjörin til að gera hér. Ég er fyrst og fremst þakklát fyrir samtölin og samstarfið við ykkur. Það hefur verið gott, en við höfum líka tekist á. Og það er kannski að falla við pólitík að þú getur tekist á en líka átt góð samtöl og ég held að ég geti sagt það fyrir vissu að ég á góðar minningar með ykkur öllum. Hvort sem það er á föstudagskaffi sem við byrjum á þessu kjörtímabili og náðum að kynnast betur, sem að skipta máli í pólitík, þú vinnur betur með fólki sem þú þekkir. Og þó við séum óvinnir í pólitík, þá verðum við líka að geta hlegið og unnið saman og kynnst á öðrum forsendum, verið vinnufélagar. Og það hefur verið dýrmætt að eiga þessar stundir með ykkur öllum. Og ég vona að ný borgarstjórn beri svo gæfa að halda áfram að bæta braginn í borgarstjórn. Við vitum það að trausti borgarstjórnar mælist lágt og það er hagur okkar allra og borgarbúa fyrst og fremst að við náum því traustu upp. Og ég held að það gerist ekki nema við ákveðum sem erum kjörnir fulltrúar í þessum sal að vinna saman, reyna að sætta þegar að deilur koma upp og ná árangri fyrir borgarbúa þannig í samvinnu. Þannig ég vona að næsta borgarstjórn taki samvinnuhugsuna til sín og vinni betur saman fyrir borgarstjórn, óháð því að vera meirihluta eða minnihluta. Og mér langar líka að þakka borgarbúum og starfsfólki borgarinnar fyrir gott samstarf og samtöl síðustu 4 ár. Það hefur verið dýrmætt sem borgarfulltrúi að fá að kynnast borgarbúum, þeirra áskorunum, en líka gleðiefnum í lífinu og fá að stuðla því að bæta borgina fyrir borgarbúa. Og ég óska nýju borgarstjórn og kjörnu fulltrúan velferðnaðar í sínu starfi og ég vil þakka ykkur öllum fyrir gott samstarf á liðnum 4 árum og vona að gæfa og gleði fylgi ykkur öllum ókomna tíð. Takk. Magnea Gná Jónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Sabine Lefskov, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti, ég þakka fyrir þennan dagskrárlið og tækifæri að fá að segja hér nokkur orð. Og verður það svo sem ekki mjög frábrugðið hérna þeim flestum sem hafa talað
hér á undan og nýtt sér þetta síðasta tækifæri til að nefna sín hjartans mál með stolti yfir því sem maður hefur áorkað, pínu tregðu yfir því sem maður hefur ekki náð að gera. Já. Þetta fer ekki neðar, sko. Jú. Það svo sannarlega ekkert sem má ekki líta dagsins ljós í þessari ræðu. En já, ég var að tala að við erum að horfa með stolti yfir því sem maður hefur áorkað, pínu tregðu yfir því sem maður hefur ekki náð að gera, en óbilandi trú á að þótti hafi kannski ekki lusta á mig í 4, 8, jafnvel 12 ár, þá munið þið gera það í dag. Mín hjartans mál hafa verið mannréttindi og málefni innflytjenda, orð sem kunna vera trigger fyrir sum hér, trigger að fá sér kaffibolla eða kíkja á tölvupostinn. En ég veit líka að mörg hér eru sammála mér að það sé ein mikilvægsta fjárfesting í samfélaginu að tryggja að hér njóti öll sín til fulls. Þetta eru viðsjárverðir tímar, hvort sem við horfum vestur eða austurs, og margt af því hefur því miður ratað inn í þennan sal af nauðsynja. Skautun á umræðinu, samstaða með því sem í gangi í heiminum og áhrif átaka færast hingað. Og það getur til dæmis verið þegar við ræðum hér pening sem fer í að þjónusta flóttafólki eða fræðslu hins eigin málefni í skólum. Og þetta á að vissu heima hér í þessum sal vegna þess að það eru börn af erlendum uppruna í skólunum okkar og starfsfólki okkar hér í borginni sem borga brúsann af þessari umræðu. En nú þetta sem sagt komið gott hjá mér og ég ætla að láta eina loka áminningu duga ef þið ætli ekki að loka fyrir ferðaþjónustu og alla uppbyggingu í borginni, hætta við þjóðarhöll, samgöngu og húsnæðisframkvæmdir, þá mun hér áfram fjölga innflytjendum. Og þið sem sitja hér áfram bera ábyrgð á velferð allra sem hér búa og borga launin ykkar. Mér langar að hvetja ykkur sem sitja áfram til að gefa ekki upp á bátinn þau framför sem hafa verið í málefnum innflytjenda eða mannréttinda almennt. En forseti, ég lít tilbaka yfir gífurlegan lærdóm, reynslu og kynni af fólki hér í pólitíkun, hér í þessum sal, starfsfólki og borgarbúum með ástríðu fyrir sínu nærumhverfum. Að þakka nú fyrir hvernig sveitarstjórnarmál færa manni áhuga, jafnvel ástríðu fyrir ólíkustu málefnum og ég minnist, ég held að var fyrsta utanlandsferð, reyndar ein af þeim fáum sem ég fór sem í þessu starfi, að við vorum í göngutúr í gegnum eitthvað borga á Norðurlöndum og vorum með leiðsögumanni sem sagði okkur og bendi á sögufræða byggingu og sagði okkur í smádrifum frá því.
En svo rópar einn borgarfulltrúi, nei, sjáu þið djúpgámar, og allur hópurinn skaut yfir götuna og leiðsögumaðurinn misti hópinn sinn þarna. En það var stórkostlegt að upplifa einmitt þennan kraft og áhuga sem fólk hefur í þessum störfum sem er kannski ekki alltaf í samræmi við hvernig fólk upplifir störfin okkar út af við. En forseti, ég ætla að óska þeim sem hlutu hér kjör í næstu borgarstjórn alls hins besta og þakka fyrir mig fyrst og fremst fyrir það traust sem mér hefur verið sýnt. Sabine Lefskov, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Forseti, kæru borgarfulltrúar og vinir, maður getur sagt það sérstaklega á síðasta fundi svona, hér eru allir vinir. Það verður að segjast fyrir mér að þessi tími hefur liðið ansi hratt og sem að ber vott það að ég hef haft gaman að þessu starfi gríðarlega en það hefur verið mjög krefjandi að kynnast því að verða borgarfulltrúi því að maður verður það náttúrulega á fyrsta degi en maður kynnist ekki starfinu fyrir svona fulla eftir þetta 4 ára tímabil sem maður búin að upplifa. Ég alveg fullviss eftir þennan tíma hér inni starfi alveg gríðarlega góður hópur sem er fullur heilinda og vinnur eftir sinni sannfæringu. Þó að okkar skoðanir séu ólíkar að þá hef ég algjörlega fyllilega trú á því. Ég vil nú ekki hafa þetta mjög langt því að ég nú ekki þekktur fyrir lengstu ræðurnar líkt og forseti hafði orðið hérna áðan. Ég vil bara þakka ykkur öllum kærlega fyrir samstarfið. Mér finnst að það hefur verið mjög gott að vinna með öllum hér inni. Það hafa verið málefnalegar umræður. Við höfum ekki alltaf verið sammála. Ég hef kynnst þessu af ólíkum sjónarhornum, bæði í meirihluta og minnihluta. Og ég vil í rauninni bara í lokin þakka starfsfólki einnig, alltaf hægt að leita til þeirra. Starfsfólk borgarinnar er mjög fært að mörgu leiti þótt að ég telji að það sé hægt að gera alltaf betur en það er alltaf hægt að leita til þeirra og þau gera það, maður mætir þeim alltaf með bros á vör. Já, ég læt þar bara staðan mér, takk aftur fyrir og við sjáumst einhvers staðar í framtíðinni. Takk. Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Björn Gíslason, borgarfulltrúi, tekur næstu til máls. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það er dálítið sérstakt að standa hér í dag og halda kveðjuræðu þegar maður er í raun ekki alveg að kveðja. Ég hafði vissulega hugsað mér að hægja aðeins á ferðinni og þegar boð kom að skipa 10. sæti lista Sjálfstæðisflokksins tók ég því með þeirri hugsun að það væri ágætt málamiðlun. Aðeins meira rými fyrir mig og aðeins minni raði. En kjósendur höfðu greinilega aðrar hugmyndir. Sjálfstæðisflokkurinn náði 9 borgarfulltrúum og því stend ég hér sem verðandi fyrsti varaborgarfulltrúi. Þannig að ef einhver hélt að þetta væri formleg eftirlaunaræða, þá verð ég að valda þeim vonbrigðum. Ég er nefnilega ekki að fara á eftirlaun. Þannig er þetta kannski ekki kveðjuræða í eiginlegum skilningi, heldur frekar ákveðin málamiðlun við örlögin. En forseti, en þó svo að ég sé ekki að kveðja borgarstjórnina alfarið, þá er ég sannarlega að kveðja góðan hóp. Góðan hóp
samstarfsfólks. Eftir þessar kosningar hverfa 16 fulltrúar úr þessum sal, en ég er einn af þeim, og 9 taka sæti. Það er stór breyting. Borgarstjórn er í eðli sínu síbreytileg stofnun, en samt mynda sér tengsl sem lifa lengur en 1 kjörtímabil. Við höfum ekki alltaf verið sammála og satt best að segja væri það líklega fremur leiðinleg borgarstjórn ef svo væri. Hér hafa tekist á ólíkar skoðanir, stundum af miklum krafti og með skýrum ágreiningi. En undir því öllu hefur yfirleitt búið sameiginlegur vilji til að gera Reykjavík betri. Ég vil því nota þetta tækifæri og þakka öllum þeim sem hér hafa setið með mér, samstarfsfólki úr eigin röðum og ekki síður pólitískum andstæðingum. Þótt við sjáum borgin oft með ólíkum augum, þá veit ég allir hér í þessum sal komu hingað með vilja til að leggja sitt af mörkum í þágu borgarbúa. Sérstaklega vil ég þakka starfsfólki borgarinnar og borgarstjórnar. Oft fyrir lítið fyrir þeirri vinnu í opinberri umræðu. En án hennar myndi þetta lýðræðislega starf einfaldlega ekki ganga. Nú til þeirra fulltrúa sem nú kveðja og hverfa til annarra verkefna vil ég segja: þið hafið hvert með sínum hætti sett mark á þessa borg og þessa stofnun. Fyrir það eigið þið þakkir skildar. Og til þeirra sem nú taka við segi ég: Borgarstjórn Reykjavíkur er mikilvægt trúnaðarstarf. Hér skiptir máli að hlusta á borgarbúa og gera alltaf allt með hagsmuni borgarbúa að leiðarljósi. Sjálfur ætla ég ekki langt. Ég vil áfram til taks, áfram þátttakandi og áfram með sömu ástríðu fyrir Reykjavík og áður. Forseti, ég loki máli mínu. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að óska sjálfstæðismönnum til hamingju með kosningarnar og umboðið sem þeirra oddviti borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir fékk. Vandasamt verkefni sem að hún þarf að leiða í jörð og ég óska henni velfarnaðar. Staðbundin stjórnmál eru dýnamísk eins og framkvæmdastjórn vald sem einkenni stjórnmál sveitarstjórnarstigsins. Það vinnur hratt á meðan ríkisvaldið er svifaseina. Stjórnkerfi, af því að breytingarnar eru oft að kalla á svona lagalegar og tæknilegar sem að tekur tíma. Það tekur tíma að læra gangverki hérna innan hús, fá hugrekki til að vinna hugmyndum brautagengi, selja framtíðarsýn til félaga sinna og hafa þekkingu til að koma þeim í framkvæmd. Reynsla er dýrmæt og oft vanmetin. Til þess erum við kjörin, til að taka ábyrgð, til að koma verkefnum í framkvæmd og standa með þeim, sérstaklega í gegnum kosningabaráttu. Það þarf líka að hafa hugrekki til þess að stíga skref aftur og bak og viðurkenna af auðmýkt þegar verkefni gangi ekki upp eða þarf að gera betur. Fulltrúalýðræði er í kjarna sínum fallegt og svo hugmynd að lýðurinn velja sér fulltrúa sem talar fyrir ákveðnum málefnum er kveikja stjórnmála fyrir mér. Þannig vinnur fulltrúin í umboði lýðsins. Þetta snýst ekki völd, heldur áhrif. Og trú lýðsins að fulltrúin sé sá sem muni fylgja málum eftir, koma þeim í framkvæmd. Þess vegna eru málefnin svo mikilvæg, sameiginleg sýn verkefna sem að leiðtoginn, borgarstjórinn og oddvitar flokkana toga áfram í gegnum samstarfsáttmála þegar flokkar sem vinna saman eftir kosningar. Það geta ekki allir fengið allt, það þarf að gera málamiðlanir og reynir á leiðtogahæfni og lausnamiðaða hugsun. Traust hefur verið mikið í umræðinni. Mörg tala að gjá hafi myndast milli íbúa og borgarstjórnar. Það að bjóða borgarbúum upp á meirihlutaskipti á miðju kjörtímabili er ekki góð leið til að auka traust, þvert á móti. Með því að slíta samstarfi er einmitt ýtt undir vantraust, óróleika og leið hægist á tannhjóli stjórnsýslunnar, gangverkinu sjálfu,
sem keyrir verkefnin áfram. Mulningsvélin veit ekki hvert hún skal stefna. Það er ein af ástæðum þess fyrir að borgarbúar upplifa gjanna. Það er ekki gott þegar leiðandi leiðtogar hætta í miðju verki á miðju kjörtímabili. Þegar unnið er eftir samstarfssáttmála er búið að leggja línuna fyrir kjörtímabilið. Það eru verkefnin og borgarbúar vita hvert skal stefna. Þeir fulltrúar sem vita ekki eða gleyma út á hvað fulltrúalýðræði gengur á ekki að leiða til áhrifa. Jaðarsettir hópar óttast stöðu sín og tilvist, bakslag og ágjöf vera á mannréttindi vissra borgarbúa. Sagan er harður húsbóndi og ég velti því fyrir mér í ljósi stöðunar hvaða framtíðarsýn verður ofan á núna eftir kosningar. Mun borgarstjórn vinna í þágu allra borgarbúa, standa með mannréttindum allra eða bara útvaldra. Forseti, ég stend hér í dag stolt og þakklátt eftir viðburðarík ár. En söru áhrifin hafa varað yfir 2 kjörtímabil, tæplega 8 ár, fyrst sem varaborgarfulltrúi, seinna sem fyrsti vara og lokum borgarfulltrúi. Þannig að reynsla það býr að baki langt og djúpt lærdómsferli hjá mér. Heimavellurinn í pólitíkinni hefur verið hverfi mitt Breiðholt. Að hafa fengið tækifæri til að vera málsvari barna í Breiðholti, fyrst síðan fyrir allra borgina hafa verið forréttindi. Framtíðarsýnin mín hefur alltaf verið skýr, ekkert barna og sitja eftir. Enda er það samfélagsleg þáttaka kjarninn að því að upplifa það að maður tilheyri þeim hópi sem eflir mann og styrkir. Að horfa á hjarta íþróttasvæðis í Suður Mjódd breið út faðminn með mikill uppbyggingu og fjárfestingu til framtíðar fyrir börn og ungmenni í hverfinu er góð tilfinning. Forgangsröðun fjármagns til fjöltengdra barna og verkefni og vekja athygli á ójöfnuði jöfnunarsjóðs á Reykjavíkurborg var snúið en leið afhjúpandi hvernig litið var á höfuðborg landsins. Mjög ánægjulegt var að horfa á frístundir í Breiðholti verða til, styrktarsjóðinn og fjölgun frístundatengla taka flugið og hefur verkefni haft áhrif á líf hundruðir barna, vonandi verða þau þúsundir þegar fram í sækir. Flóknasta verkefni var að vinna tillögur næstu skref að framtíðarsýn Elliðaárdalinn eftir að Orkuveitan tók tappann úr Árbæjarlóninu. Vinna sem var tæknilega flókin og vakti upp miklar tilfinningar íbúa. Þegar viðauki við aðalskipulag Reykjavíkur var samþykktur náðist að lækka hámarkshæðir húsa í Mjódd úr háhýsabyggð 12 hæða niður í 7. Og þannig tryggja að hæðir húsa muni taka mið af núverandi byggð. Vinna sem ekki fór hátt en mun hafa mikil áhrif þegar Mjóddin mun rísa og byggjast upp. Þannig að stundum eru áhrif fulltrúans mjög falin og fara ekki hátt. Það eru önnur áhrif sýnilegri eins og umferðaröryggisúrbætur í Efra-Breiðholti þegar búið er að endurbæta 9 gangbrautir við leik- og grunnskóla og margir ökumenn voru pirraðir síðasta haust þegar leiðir við að fjölbrautaskólanum í Breiðholti og sundlauginu voru í gegnum hjáleiðir. Svona geta hjólaferðir með umferðaröryggisgleraugu móður verið áhrifarík leið til breytinga. Í fyrsta sinn í 10 ár eru mæld loftgæði í hverfinu þar sem að loftgæðamælir er mættur í Breiðholtið og gerir foreldrum, forræðafólki íþróttafélaga, starfsfólki skóla og eldra fólki kleift að fylgjast með loftgæðum í rauntíma. Í nýsamþykkti hjólreiðaáætlun leynast áhrif hjólelskandi konu búsett í Austurborginni sem í gegnum vinnuna beitti sér ekki aðeins fyrir þéttara hjólanetti innan hverfis heldur þvert á hverfi líka. Víðtækustu áhrifin munur vonandi sjást í fleiri hjólandi börnum í borginni en með því að leggja áherslu á að skapa nýja hjólakynslóðir erum við að búa til brautagengi fyrir að fleiri velji hjólið í framtíðinni. Fjöldi hjólabóa hafa verið settir við IR ásamt langþráðri lýsingu á bílastæðinu fyrir framan IR-svæðið sem búið taka 3 ár. Þannig að þetta var stundum taka hlutinni tíma. Núna er í boði vetrarþjónusta fyrir hjólreiðar yfir brúna yfir Reykjanesbraut og ný brú gangandi fyrir hjólandi og gangandi er komin yfir Dimmu, eitthvað sem íbúar í Austurborgin hafa kallað eftir í langan tíma. Í gegnum öldungaráð var lögð áhersla á fjölbreytt búsetuform og kynslóðakjarna til að sporna við einni helstu meinsemd 21. aldar einmanalekanum sem sjást á aðgerðaáætlun
í ríkisstjórnarinnar gott að eldast, bæði í nýjungum í búsetuformu og húsnæði ætlað eldra fólki verði skilgreint sérstaklega með hagsmuni þeirra leiðarljósi hvernig hægt að eldast heima. Nýtt útivistarsvæði mun rísa í framtíðinni á Austurheiðum og í kringum vötnin 3, Rauðavatn, Langavatn og Hafravatn, meðal annars með aðstöðu fyrir fjölbreyttar tegundir útivistar eins og skíðagöngu og fjallahjólreiðar, ásamt því að ég bind vonir við að sána komi í Nauthólsvík. Það var líka mikill áfangi á lendingum framtíð skíðasvæða höfuðborgarsvæðisins í samvinnu við nágrannasveitarfélögin. Hvort af þessum dæmum eða verkefnum verði að veruleika á næsta kjörtímabili mun tíminn einn leiða í ljós, en góð framtíðarsýn lifir nefnilega lengur en í 4 ár. Það eru áhrifin sem koma með góðum hugmyndum, góðum fulltrúum, sýn og góðar hugmyndir lifa áfram. Forseti, kæru borgarfulltrúar. Ég þakklátt fyrir trausti sem mér hefur verið sýnt, samtölin, símtölin, og verið trú þeim málum sem ég hef verið fulltrúi fyrir áhrifin sem eru sýnileg en líka þau ósýnilegu. Fyrir íbúa í Breiðholti, fyrir börnin í Breiðholti, fyrir ungviðið, fyrir þau sem elska hjóla, fyrir þau sem finnst gott að sækja núllstillingu í Austurheiðum, fyrir þau sem finnst gott og vilja eldast í Reykjavík, fyrir þau sem vilja skíða í Skálafelli og fyrir þau sem finnst gott að synda í sjónum. Núna hefst nýr kafli fyrir mig, þar sem áhrif annarra verða leiðandi og þeirra að taka við keflinu, í bili að minnstakosti. Ég vil að lokum þakka frábæru samstarfsfólki mínu hér inni, stjórnendum og ykkur á skrifstofu borgarstjórnar, fyrir samstarfið og lærdóminn og leiðarvísin og símtölin á mjög skrýtnum tímum stundum. Ykkur hér inni óska ég velfarnaðar og félögum mínum í Samfylkingunni sem munu taka við. Afhendi ég keflið. Takk, kæra Breiðholt. Takk, elsku Reykjavík. Takk fyrir mig. Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, tekur næsti máls. Kæri forseti og kæru borgarfulltrúar. Í dag þá þakklæti það sem mér efst í huga. Ég þakklátt fyrir að hafa fengið tækifæri til að þjóna borgarbúum. Ég þakklátt fyrir að hafa kynnst ykkur og ég líka ótrúlega þakklátt fyrir alla þá þekkingu sem ég hef öðlast á þessu tímabili. Núna veit ég hvað veltufé frá rekstri er mikilvægt. Munin á breytingatillögu og málsmeðferðartillögu, bara svona dæmi, alltaf miklu meira sem ég hef lært. En ég hef verið svo lánsum að fá að vera formaður í skóla- og frístundaráði, fengið að sitja í forsetastól og núna síðustu 2 mánuðina setjum sem varaformaður velferðaráðs. Ég held ég geti sagt með sanni að ég hef ekki skorast undan áskorunum við að taka að mér ný verkefni. Ástæðan að ég hef litið á hvert verkefni sem tækifæri til að læra meira og líka sem ákveðna áskorun. Ég viðurkenni að það var hálfgerður rússíbani þegar ég fór úr því hlutverki að vera varaborgarfulltrúi þegar Kolbrún Baldursdóttir var kosin á þing. Mér minnir að ég hafi setið einn borgarstjórnarfund sem borgarfulltrúi í minnihluta þegar meirihlutinn sprakk og þá upphófst æsilegasti kafli í lífi mínu sem ég mun seint gleyma. Stöðugt hringingar frá fjölmiðlum,
Fjölmiðlar eltu mig á röndum og það var meira að segja haft samband við manni minn á gjörgæsluna og við dóttur mína til að fá upplýsingar hvar ég væri og svo meira að segja setið heimili mitt. Þetta var einstaklega sérkennilega lífsreynsla. Væntanlega þetta svona hjá borgarfulltrúanum Hildi Björnsdóttur núna. En við Kryddbíurnar fórum í formlegt samtal meirihlutasamstarf og frá fyrstu stundu myndaðist alveg einstök samstaða og gott samstarf okkar á milli. Við gáfum okkur góðan tíma til að móta samstarfsáttmála. Við vorum staðránar í að láta hendur standa fram úr ermum og einsettum okkur að fylgja sáttmálanum vel eftir með góðri verkstjórn. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóri tók að sér verkstjórnina og hún gerði það svo vel að nú í lok tímabilsins höfum við náð að framfylgja sáttmálunum að öllu leyti og koma öllum okkar málum í samstarfsyfirlýsingu okkar í farveg. Hvers vegna tókst okkur það? Jú, það var vegna þess að milli okkar ríkti traust og við vorum staðráðnar alveg frá byrjun að við ætluðum að ljúka verkefni okkar með sóma og að við gætum litið stoltar tilbaka og sagt þetta tókst. Og það tókst svo sannarlega. Húsnæðismál og þjónusta við börn og barnafjölskyldur var forgangsmál hjá okkur. Varðandi húsnæðismálin þá höfum við unnið að auknu framboði íbúða með hraðari skipulagsferlum, skipulagt húsnæðisuppbyggingu í Úlfarsárdal og við hófum samvinnu við verkalýðshreyfinguna og óhagnaðardrifin húsnæðisfélög. Meðal annars hefur verið unnið að nýjum samstarfssamningum og viljayfirlýsingum við Bjarg og fleiri óhagnaðardrifin félög. Við höfum lagt áherslu á að stytta biðlista eftir félagslegu húsnæði og liður í því var að styrkja félagsbústaði með auknu fjármagni með það að markmiði að fjölga íbúðum með hagkvæmum hætti. Varðandi leikskólamálin þá byrjuðum við á því að greina uppbyggingu leikskóla og gera áætlun fjölgun leikskóla og stækkun á eldri leikskólum. Í þeirri áætlun var horft til einfaldari og hagkvæmari lausna í leikskólabyggingum. Við vitum að það ekki nóg að fjölga leikskólaplásum. Því gott leikskólastarf byggist á vinnu leikskólakennara og góðu starfsfólki leikskóla. Því tókum við mjög alvarlega það verkefni að bæta náms- og starfsaðstæður í leikskólum borgarinnar. Eftir 9 mánaða samráðsferli þá leit Reykjavíkurleiðin dagsins ljós. Reykjavíkurleiðinni hefur verið vel tekið bæði af foreldrum og starfsfólki. Eftir einungis 1 mánuð í framkvæmd þá var meðaldvalartími kominn í 38,6 stundir á viku úr 40,1 tíma, eins og hann var 1. nóvember. Samtals nemur þetta 8.000 klukkustundum á viku. Gera á reglulega úttekt og eftirfylgd með árangri Reykjavíkurleiðarinnar og ég vil hvetja þá borgarfulltrúa sem halda áfram að fylgjast vel með þeirri úttekt því það alltaf hægt að gera gott betur. Og kannski leið og ég óska nýjum borgarfulltrúum til hamingju með kjörið, þá vil ég beina áskorun til borgarfulltrúans Hildi Björnsdóttur, hún sé ekki hér, þið komið áskorun til leiðar, þið sem eru hér, því ég veit að borgarfulltrúin hefur látið þessi mál, leikskólamál, sig varða. Kannski þar sem ég horfi hér á borgarfulltrúan Ragnhildi Öldu Vilhjálmsdóttur og veit að borgarfulltrúin mun halda áfram, en við höfum starfað vel saman í velferðarráði
og mér fannst því miður lítið fara fyrir velferðarmálum í síðustu kosningabaráttu og því vil ég skora á borgarfulltrúann að standa vörð um velferðina því ég veit að borgarfulltrúinn með hjartað á réttum stað. Já, eftir af þjónustu við börn og barnafjölskyldur þá hefum við líka aukið aðgengi að sálfræði og talmeinaþjónustu og styrkt íslenskukennslu sem annað tungumál. Við höfum ráðist í aðgerðir til að létta á kostnaði fjölskyldna, meðal annars með 36 stunda gjaldfrjálsum leikskóla, gjaldfrjálsum strætó fyrir grunnskólabörn og sérstök úrræði hafa verið sett á laggirnar til að tryggja þátttöku barna tekjulágra foreldra í frístundastarfi. En þessir 15 mánuðir sem við höfum starfað saman, samstarfsflokkarnir, hafa einkennst af ábyrgð, skýrri verkefnastjórn og stöðugri framvindu stórra mála. Það sem hefur einkennt okkar samstarf mikil samvinna, samstaða og einhugur að vinna að góðum málum og koma þeim í framkvæmd. Að lokum vil ég þakka öllum borgarfulltrúum fyrir gott samstarf og ég vil líka þakka öllu því frábæra starfsfólki sem ég hef unnið með fyrir samstarfið. Ég hef alltaf getað leitað til ykkar og verið mætt af hlýju og hjálpsemi og takk fyrir það. Ég vil sérstaklega þakka kryddpíunum, Heiðu Björgu, Sönnu, Líf, Dóru og svo auðvitað Alessandru fyrir einstaklega skemmtilegt samstarf. Já, örugglega eftir að sakna allra fundana með ykkur, stundana sem við fórum í tilfinningarhring og bara allra gleðistundina sem við höfum átt saman. Og lokum vil ég þakka fyrir það traust sem mér hefur verið sýnt. Takk fyrir mig. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Takk forseti. Einhvern veginn það fór fram hjá mér að þetta væri síðasti fundurinn, þetta við liðið svo hratt. Ég einhvern veginn var svo upptekið við að fylgja alls konar málum eftir og hugsaði mér ekkert út í það að vera með einhverja lokaræðu, þannig að þetta verður svona frekar frjálslegt. Kannski svona þegar maður horfir yfir þetta allt saman þá einkennist tímabilið kannski af rosalega miklum svona, ég endaði aðstæðum sem ég hafði ekki reiknað með, þannig að þetta er kannski bara í stíl við það. Með því að byrja á því að vera náttúrulega bara einstæð lálunamóðir í kosningabaráttunni þegar við vorum í kosningabaráttu síðast fyrir þetta kjörtímabil sem er að ljúka. Og náði ekkert að taka þátt í því og þurfti að taka með launalaust leyfi held ég síðustu vikuna og fór í einhvern rosalegan sprett þá og kom þá inn sem fyrsti varaborgarfulltrúi og svo í rauninni mjög stutt eftir að við komum inn að þá tekið við í rauninni bara sem borgarfulltrúi af Trausta Breiðafjörð Magnúsinni sem fór í leyfi og síðan náttúrulega með kosningabaráttu þurfti ég einhvern veginn til alþingiskosninga þurfti ég einhvern veginn að horfast í augu við það að mögulega að lenda í þeirri stöðu að vera oddviti í Reykjavík sem hefði verið alveg hörmulegt persónulega fyrir mig vegna þess að það er ekki staða sem ég hefði sóst eftir og svo náttúrulega þessar vendingar sem ollu því að við förum í samstarf með samstarfsflokkunum til þess að taka þennan sambærilega sprett og ég tók í kosningabaráttunni þarna á síðustu vikunum síðast í meirihlutasamstarfi og mér alltaf fundist bara leið og maður einhvern veginn komin inn í svona ok, nú veit ég hvað ég á að vera að gera í vinnunni og þá manni hent í eitthvað nýtt
og maður hefur ekki hugmyndu hvað maður er að gera og ég bið hana starfsmann borgarstjórnar hana Helgu Björk Laxdal afsökunar á öllum þeim óendanlegu fyrirspurnir sem við erum búin að láta hellast yfir hana á þessu tímabili og hún getur glæðst yfir því að hún fær núna nýja í það hlutverk en í sjálfu sér ætla ég bara að segja að ég hef ekki fylgst mikið með innanlandspólitík almennt, hefur mér alltaf liðið eins og það væri svona eins og bara innlend eða svona, já, íslenski boltinn eða eitthvað, þú veist, það er einhvern veginn ekkert, maður verður ekkert svona uppveðrar af því, svo sem verður ekkert mikið uppveðri yfir alþjóðaleik svona spileri en já, þetta er svona, manni finnst þetta minna spennandi heldur en þegar maður er að taka þátt í svona utanfrá sér, það minnsta kosti. En stórmerkilegt í rauninni að fyllast áhuga á og jafnframt stórmerkilegt í kjölfarið að fyllast miklum áhuga á opinberum innkaupum sem ég hafði ekki séð fyrir mér þessa viku sem ég tók mér í leyfi síðast. En þetta er nú svo sem alveg áhugavert og opinber innkaup sömuleiðis mjög. Persónulega hef ég, og það er kannski alveg fínt að viðurkenna það bara hér, að ég hef svona almennt ekki haft mikla trú og fulltrúalýðræði, mér finnst bara rosalega fyndið að vera með þá skoðun og það að vera pólitíkus er einhvern veginn, já, eitt af þeim ólíklegustu hlutum sem mér datt í huga að setja á kortið mitt svona þegar ég satt 10 ára einhvers staðar ákveða hvað ég ætlaði að gera. Og hafði hugsað mér frekar að verða geimfari eða eitthvað meira spennandi. En þetta hefur verið bráðskemmtilegt og þakka ykkur fyrir það. Þetta er í sjálfu sér starf sem að henta mér alveg afskaplega vel. Það er kostur að vera þrætinn og þrjóskur og fylginn sér og allt þetta, alls konar sem maður getur verið ókostur á öðrum starfsvettvangi. Það verður sjálf sér bara, já, svo ég taki nú fram að vera með bullandi ADHD sem ég held að sé sennilega í mjög svona háu hlutfalli hér, svona sem í mörgum öðrum starfsvettvangum þar sem já, ég ætla nú ekki að fara að ljóstra upp það. En það sjást svona ummerki það hér í salnum, skulum við segja. Ég bara ætla að vona að Reykjavík komi ágætlega undan næsta meirihluta. Ég bara ætla ekki að fara ég mynda mér neitt það kemur bara í ljós þegar það kemur í ljós og ég mun alveg anda ofan í hálsmáli á ykkur meðan á því stendur og þannig að við sjáumst bara síðar og þau vita að ég að fylgjast með ykkur. Takk fyrir mig. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi, tekur næstu til máls. Já, forseti, kæru félagar. Langar bara fyrst að þakka ykkur öllum kærlega fyrir samstarfið á þessu kjörtímabili sem hefur bara verið ánægilegt. Maður hefur kynnst bara mörgum aðilum sem eru allir bara skemmtilegir og fínir og maður hefur lært margt á þessum 4 árum. En svona mín innkoma kannski í stjórnmál almennt, hún kannski hefst með þeim hætti að ég að sinna lögmannsstörfum og að aðstoða hælisleitendur í okkar samfélagi og það sem kom fljótt í ljós þegar ég byrjaði á því var í rauninni hversu pólitískt réttarsvið það var. Þú ert að aðstoða einhver ákveðna hælisleitendur og baráttan í rauninni varð mjög fljótt á þeim tíma pólitísks eðlis og leiddi til breytinga ekki bara á lögum og reglugerðum, heldur kannski líka á þeirri stemmingu sem var í samfélaginu á þeim tíma. Og ég man eftir því að til dæmis Þórdís Reykfjörð Gylfadóttir og Áslaug Arna breyttu báðar reglugerðar ákvæðum sem leiddu til þess að ákveðnir aðilar fengu hér vernd sem ella hefðu ekki fengið og í rauninni ruddu leiðina fyrir marga aðra. Þannig að í rauninni hið pólitíska litur og getur verið mjög flókið og stuðnings að vænta úr ýmsum áttum eins og gengur. En
þarna í rauninni hófust kannski mín afskipti af stjórnmálu vegna þess að þetta réttarsvið sem að ég sinnti á þessum tíma var pólitísks eðlis og það ennþá. Maður einhvern veginn dregst áfram í þetta og kynnist Pírötum á þeim tíma. Þeir voru mikið að hugsa þessi mál og ég fer í framboð til Alþingis 2021 og þið munið öll eftir talningamálinu sem fór fyrir Mannréttindadómstól Evrópu og það mál vannst. Ég og Guðmundur Gunnarsson í Viðreisn unnum það mál og það mál á þeim stað í dag eins og við þekkjum að það nefnd núna hjá Alþingi sem að Dagur B. Eggertsson fer fyrir sem á að móta eða fjalla viðbrögð Alþingis við þessum dómi og hvað eigi að gera og það einsýnt að því ég tel að það þurfa að koma til stjórnarskrárbreytinga, það sé ekki Alþingi sjálft sem að úrskurða það hvort að kosningar séu gildar eða ekki. Það ankannalegt og því þarf að breyta. En þetta var mikið hafarí, þetta mál og einhvern veginn beint í kjölfar þess að þá fer ég hér í kosningabaráttum að komast inn í borgarstjórn og kemst hingað inn 2022. En eins og það hefur verið gaman og lærdómsríkt að vera hér að þá í rauninni labba ég hérna út í dag með léttleika í hjarta og birtu í sál vegna þess að þessi ár voru alveg feikin ó, verð ég að segja. En ég dáist að því fólki sem að endist í pólitík meira en 4 ár, tekur 2, 3, 4 tímabil vegna þess að reynsla skiptir máli. Og ég held að það væri ágætisregla hjá okkur að fólk sem að verður oddvitar og fer fyrir flokkum að það eigi ekki að gera það strax frá upphafi, heldur að koma inn og vera aftar á listum og læra og öðlast reynslu og verða síðan oddvitar. Ég held að sé góður bragur á slíku. En að öllu kannski gríni slepptu að þá held ég að við kannski stöndum frammi fyrir hans í viðsjárverðum tímum, svona heilt yfir. Við þurfum ekki annað en að skoða heimsfréttirnar til að sjá það. Við erum með lýðskrumara í embætti forseta Bandaríkjanna sem að svífst einskis og hefur talað niður til minnihlutahópa, hefur talað niður til útlendinga og í rauninni rambar veröldin á barmi einhvers hyldýmis. Það svo? Já, mögulega. Og þá svo mikilvægt, tel ég, að við hlúum að því að vernda lýðræðið í okkar samfélagi og okkar gildi og okkar frelsi og þá þurfa þeir og þau sem eru í stjórnmálum að hugsa sig sjálf og þeir sem áfram haldið að þeir séu svona ákveðnir varðmenn lýðræðisins og þá skiptir máli að það sé ákveðin tregða, ekki bara innan kannski kerfisins til þess að tempra og róa heldur líka innan rótgróinna flokka. Að þeir hleypi ekki lýðskrumurum í æðstu embætti. Trump, við vitum öll hvernig hann en hann æðsti maður rótgróins flokks í Bandaríkjunum í dag. Einhvern veginn komst hann í gegnum prófkjör, einhvern veginn voru aðilar sem vildu vinna með honum og hann komst þangað sem hann komst. Og hér hann í dag, forseti Bandaríkjanna og að valda bara ómældum þjáningum í veröldinni. Ef við setjum þetta í íslenskt samhengi, að þá það svo hvaða flokkar veljast til valda hverju sinni. Það að segja ef þú hefur val það að hefja til valda aðila sem að tala gegn minnihlutahópum, sem að tala gegn útlendingum og ala á hatri og fordómum, hvaða skilaboð eru það út í samfélagið? Jú, þau skilaboð eru það að tala með fordómaföllum hætti, það að valda þjáningum og vanlíðan hjá minnihlutahópum, það leiðin af völdum. Þannig að ég tel mjög mikilvægt að við öll og þið öll sem ætlið að halda áfram í stjórnmálum sem reyndar minnihluti þeirra sem hér eru, að þið hafið þetta í huga að hver svona lítil ákvörðun, það getur verið prófkjör í ykkar flokki, hver vinnur, það getur verið að ákveða að taka upp samstarfið þennan frekar en hinn, allt hefur þetta áhrif. En það sem við megum ekki gera að normalisera öfgakennda umræðu eins og þá sem við höfum aðeins séð hér í íslensku samfélagi á síðustu árum. Og þið vitið öll hvað ég á við þegar ég segi það. Þannig að varðhundar lýðræðisins, þeir hafa aldrei verið mikilvægari. Með hverjum viljum við starfa, með hverjum ætlum við að starfa, hverju ætlum við að velja til valda. Þannig að þetta held ég að verði í rauninni
stærsta verkefni þeirra sem að vilja vera áfram í pólitík. Ég eins og laus við það. Ég ætla að snúa aftur í lögmennsku og hlakka mikið til þess. En varðandi kannski borgarstjórn sem slíka, ég held að borgarfulltrúar séu allt og margir. Ég held að þetta pólitíska kerfi okkar hér í okkar góðu borg sé með þeim hætti að breytingar þurfa að gera á. Við sjáum borgir erlendis í Evrópu sem eru töluvert stærri en Reykjavík vera með borgarstjóra á launum og svo ertu með pólitíska fulltrúar sem að sinna þessu svona hjáverkum þar undir. Ég held að það væri betri bragur á því. Ég held að þurfi ekki 30 manns eða hvaða nú er á fullum launum í að vera pólitíski fulltrúar í okkar sveitafélagi. Ég held að það sé ekki þörf á því og ég vona að mögulega verði gerða breytingar á þessu. En heilt yfir bara þakka ykkur öllum kærlega fyrir samstarfið og bara þið sem haldið áfram, endilega bara, já, passið upp á mannréttindin, passið upp á samfélagið okkar og passið upp á lýðræðið. Takk fyrir. Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúin Magnús Davíð Nordal sagði í síðustu ræðu að reynslan skipti máli og eftir því sem með hverju árinu sem líður þá finnst mér þetta að vera mikilvægara og mikilvægara. Reynslan þar að segja. Ég held að það sé líka rétt hjá honum það sem hann sagði að hvað við gerum og segjum skipti máli upp og skilaboðin út í samfélagið. Áðan var vitnað í þær setningu sem að skipulagsreglur Sjálfstæðisflokksins leggja til grundvallar. Og það er grunnsetning sjálfstæðisstefnunnar að vinna í innanlandsmálum, að viðsýnni og þjóðlegri umbótastefnu á grundvelli einstaklingsfrelsis og atvinnufrelsis með hagsmuni allra stétta fyrir augum. Síðan heldur áfram. Grunngildi Sjálfstæðisflokksins eru frelsi og trú á einstaklingin. Og ég held að það sé mikilvægt að við höfum það í huga að frelsið felur í sér fjölbreytileika. Frelsið felur í sér að við berum virðingu fyrir skoðunum annarra. Frelsið, ef við sannarlega leggjum það til grundvallar okkar stjórnmálaskoðunum, þá felur það í sér að við berum virðingu og tökum tillit til ólíks fólks og allra einstaklinga. Ég nú meiri eins og margir aðrir hérna inni, en þetta mál sem stendur mér nærri. Það var nefnilega merkilegt að horfa á heimildamyndina Davíð Oddsson í gær, sem var í sjónvarpinu. Og þar kom fram stuðningur hans við hinsegin samfélagið. Það er ekki margir sem að leggja einhvern veginn, hafa hann í huga þegar að stuðningur við það samfélag er tiltekið. En aftur, frjálshyggjan felur í sér fjölbreytileika og stuðning við fjölbreytileika. Ég var daginn með matarboð, sem svo sem ekkert í frásögufærandi að við varum með matarboð. Að vita það margir að við erum matglöð við hjónin. En meirihluti þeirra gesta sem voru hjá okkur töluðum það að í samfélaginu undanfarnar vikur, eða sem undanfarnar misseri, segi ég, hefur það orðið erfiðara fyrir þau að vera og búa. Og það er ábyrgð sem við öll þurfum að taka til okkar. Ekki bara þeir sem eru að halda áfram
í borgarstjórn, heldur við líka öll hinn sem erum að hætta eða þeir sem eru varaborgarfulltrúar eins og Björn Gíslason og ég sem get sagt kannski Asta Pronto eða eitthvað álíka, því að ég gerir nú ráð fyrir því að ég muni koma einn aftur í þennan sal, verandi annar varaborgarfulltrúi, í ljósi þess að salurinn fullur af fólki sem eru varaborgarfulltrúar og byrjuðu kjörtímabili sem varaborgarfulltrúar. Þessi ekki fullur en margir. Við þurfum nefnilega að hafa það í huga, eins og ég sagði, að það sem við segjum og það sem við gerum skiptir máli. Við erum ekki í einhverju tómarúmi og þess vegna þurfum við að gæta því sem við gerum. Ég veit ekki nákvæmlega hvert ég er á leiðinni með þetta, en mér fannst það skipta máli að nefna þetta vegna þess að í næstu viku tekur við ný borgarstjórn og hún verður örlítið minna fjölbreytt, held ég. Ekki mikið, en eitthvað aðeins. Og ég held að það skipti máli að hvort sem við köllum okkur frjálslynd eða frjálshygð eða íhald eða hvað svo sem eða sósíaldemókrata eða hvað svo sem að við höfum það í huga að hérna í borginni býr alls konar fólk og við getum ekki sett okkur í spor þeirra. Því að við erum hérna meira og minna öll ekki með það hlutfall af melaníni sem að forseti með. Þannig að og það skiptir máli að við höfum það fólk líka í huga. Það skiptir máli að við höfum alla í huga. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Ellen Jacqueline Kalmon, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Smá tæknivandræði hér. Svona. Kæri forseti, borgarfulltrúar, vinir og aðrir áheyrendur. Ég bjóst ekki við að vera á þessum síðasta borgarstjórnarfundi kjörtímabilsins í dag. Það kom óvænt upp, en ég er ótrúlega glöð og þakklát að fá að vera með ykkur hér í dag. Það var svo sannarlega verið forréttindi að hafa verið valinn bara í það hlutverk að fá að taka þátt í stjórn borgarinnar og í því mikilvæga verkefni að móta borgin okkar og lengst af sem varaborgarfulltrúi. Nú þegar ég kveð þetta hlutverk sem varaborgarfulltrúi langar mig fyrst og fremst að þakka fyrir traustið, samtölin og samstarfið. Þá langar mig til að þakka fyrir frábærar kveðjuræður borgarfulltrúa hér í dag, en sérstaklega vil ég þakka Alexander Brím fyrir einlæga og tilfinningaríka ræðu og margt sem þar kom fram sem ég get tekið undir og upplifi mig að einhverju leyti í sömu stöðu. Ég var ekki á lista hjá mínum flokki, ég er að kveðja og þakka fyrir þennan stórkostlega sprett. Svo vil ég líka bara fagna því að það var ekkert alls fyrir löngu sem að það er bara allt í lagi að gráta í pólitískri pontu og það er bara ótrúlega gott og frelsandi, svona ef ég skildi brest í grát. Nú en starf varaborgarfulltrúa er oft bara ósýnilegt og það felur í sér að stíga inn þegar að þarf, vera undirbúin, fylgjast vel með og taka þátt af heilindum. Það sem almenningur kannski ekki veit er að starf varaborgarfulltrúa er ólaunað. En það er launað fyrir fundarsetu sem varaborgarfulltrúi tekur að sér í forföllum aðalborgarfulltrúa. Og þá taka líka varaborgarfulltrúar stundum að sér ólaunuð störf í ýmsum starfshópum
og ég eins og fleiri minni stöðu hef reglulega sinnt slíkum störfum sem hafa verið mjög gefandi og ég hef verið stolt af þeim árangri sem í slíkum starfshópum hefur náðst. Það er nefnilega oft sem maður heyrir þetta er alltaf verið að setja fólk í nefndir og hópa og það kosti voða mikið, en það er alveg helling sem að við vinnum líka sem er bara ólaunað og þannig er störf varaborgarfulltrúa að mestu. En það er eitt starfshópur sem ég vil nefna þar sem að ég starfaði, hann hafði það verkefni með höndum að endurskoða og greina biðlista barna eftir þjónustu hjá borginni. Og þar var velt við hverjum steini til að gera þjónustuna skilvirkari og biðlistana gagnsærri. Margt náðist sannarlega fram og hefur áunnist þó ég viti að vinnunni er ekki lokið og enn má gera betur í þeirri þjónustu. Og ég vonast til að enn betur verði lagt í málefni barna í nýrri borgarstjórn. Fyrir mér hefur þetta starf snúist fyrst og fremst þjónustu við fólk, að hlusta á fólk, sérstaklega jaðarsetta hópa, fatlað fólk, eldri borgara, börn og innflytjendur svo einhvers séu nefnt. Starfið hefur snúist það að byggja samfélag þar sem jöfnuður, jafnrétti og félagslegt réttlæti ríkir, samfélag sem býður öll velkomin og er manneskjulegra. Ég hef sinnt þessu starfi lengst af sem 4. varaborgarfulltrúi og svo ég fengið það hlutverk vera formar borgarstjórnarflokks Samfylkingarinnar svona rúmlega síðastliðið árið sem hefur verið mjög gefandi og þakka ég Heiðu fyrir það traust. En í því starfi eins og mörgum öðrum er reynslan oft besti förunuturinn, hvatinn og það sem gefur mestan árangur. Við getum alltaf gert betur þegar við höfum reynsluna með í för og ég finn að þau sem hafa reynslu eru mikilvægar stoðir í því sem koma skal og í nýrri borgarstjórn. Alveg svo við viljum gjarnan að fólki okkar sem fyrir utan að mennta sig að þekkingin skili sér aftur heim. Að ekki verði endurnýjun á öllu starfsfólki í fyrirtækinu eða stofnuninni. Að ekki eigi sér stað spekileiki. Það verður gríðarleg endurnýjun í borgarstjórn í næsta mánuði og því mæðir mikið á ykkur, afsakið forseti, gamla liðinu, að taka á móti og tryggja upplýsingaflæði og miðla þekkingu og reynslu borgarbúum til heilla. Það verður ykkar ábyrgðar hlutverk. Já, kannski er ég eitthvað sein, en mér finnst ég fyrst núna, eftir að hafa verið á varamannabekknum í nokkur ár, almennilega komin með góð og marktaka reynslu og þekkingu á borgarkerfinu til að sinna starfi borgarfulltrúa af þeim krafti sem getur skilað alvöru og marktækum árangri og afurðum. En stundum þarf nýja raddir sem tala inn í nýja hópa. En í mínu störfum hef ég lagt sérstaklega áherslu á að horfa á borgina með mannréttindaglerugum, að spyrja hverjir komast að, hverjir sitja mögulega eftir, hvernig tryggjum við að borgin virki fyrir alla, ekki bara suma. Ég hef einnig lagt áherslu á að Reykjavík verði aldursvæn borg og mér finnst svolítið, ég hugsa svolítið svona, minn aldur, ég vil svolítið græja borgina áður en að ég verð gömul. Það er ekki endilega bara eldri borgar sem að vinna málefni eldri borgar, heldur við sem að langar til og ætlum okkur og viljum verða gömul. Þannig að borgin sé þannig að eldri borgar geti lifa virku, öruggu og innihaldsríku lífi, þar sem aðgengi, öryggi og þáttakar hafa leiðiljósi í allri borgarþróun. Ég hef líka talað fyrir samlegar áhrifum í mannréttindamálum, að eins og þegar við bætum aðgengi fyrir eldri borgara erum við líka ofta að bæta borginni fyrir börn, fatlað fólk, foreldra með vagna, fólk með annað móðurmál en íslensku og í raun samfélagið allt. Ég hef talað fyrir því að Reykjavík verði barnvænt sveitarfélag í anda hugmyndafræði UNICEF. Það hefur ekki gengið í gegn. Ég mun áfram tala fyrir því. Borg þar sem sjónarhorn barna fær raunverulegt vægi skipulagi þjónustu ákvörðunum. Þar sem við hlustum á þarfir fjölskyldna og gerum ráð fyrir fjölbreytileikanum í samfélaginu okkar. Ég tala fyrir fjölskylduvænni leikvöllum og aðgengilegri leiktækjum í takti við algilda hönnun og við erum sem betur fyrr þegar farin að sjá jákvæðar breytingar í þá átt og það gleður mig, en betur má ef duga skal. Börn eiga ekki að upplifa útilokun vegna fötlunar eða hreyfihömlunar eða þess að leiksvæði séu hönnuð með takmörkuð aðgengi. Góð borg er borg þar sem öll fjölskyldan getur leikið sér saman, ömmuróla og afabekkur með mömmu og pappaskíli. Ég hef líka talað fyrir því að Reykjavík eignist barnamenningarhús, stað þar sem sköpun, listir og menning barna fá að njóta sína fullum krafti. Slík hús hafa verið dýrmæt í nágrannalöndum okkar, menningarbrú, forvarnir og inngilding.
Þá trúi ég því að Reykjavík eiga að vera leiðandi þegar kemur aðgengi barna að menningu, sköpun og samfélagsþátttöku. Ég hef jafnframt lagt áherslu á lýðheilsu, starfsumhverfi og sjálfbærni og þar til ég til dæmis að Reykjavíkurborg geti verið hugrökk og farið nýjar leiðir og þar langar mig sérstaklega til að nefna hugmynd sem ég hefði viljað sjá borgina prófa í tilraunaverkefni að veita starfsfólki styrki eða fyrirframgreidd laun til kaupa á vistvænum ferðamátum eins og rafhjólum, hjólum eða hlaupahjólum. Slíkt verkefni væri hægt að þróa fyrir fastráðið starfsfólk sem hefur starfað í ákveðin tíma hjá borginni, til dæmis í leikskólum, grunnskólum og frístundastarfi, þar sem mikill fjöldi starfsfólks fer til og frá vinnu á sama tíma á morgnana. Með því getum við dregið úr bílaumferð, stutt við loftslagsmarkmið borgarinnar, bætt heilsu starfsfólks og jafnvel létt á útgjöldum heimila. Ég held því fram að bestu breytingarnir eru þær sem að bæði bæta samfélagið og daglegt líf fólks. Það sem stendur þó upp úr hjá mér eftir þessu ár eru öll samtölun við íbúa en á síðasta kjörtímabili fékk ég tækifæri til að gegna starfi borgarfulltrúa stutt skeið. Reyndar mestmegnis á COVID-tímum sem var mjög krefjandi fyrir mig af því ég þrífst best á því að hitta fólk og spjalla í raunheimum. En á því tímabili sem starfandi borgarfulltrúi þá bauð ég upp á regluleg samtöl við borgarbúa sem voru mér mjög dýrmætt. Þar sem ég hitti fólk og það gaf mér innsýn inn í ólíka stöðu þeirra og líf og stundum gat ég hjálpa til og þakkirnar voru svo einlægar og starfið því mjög gefandi. En mér fannst niðurstaðan yfirleitt úr þeim samtölum bara vera svo að fólk vilji einfaldlega að borgin sjái það og heyri. Að lokum vil ég óska nýkjörnum fulltrúum til hamingju og ég óska nýrri borgarstjórn velfarnaðar, borgarbúum til heilla, því að þeir eru jú í þeirra þjónustu. Ég vil að lokum líka beina nokkrum orðum til nýrar borgarstjórnar að ég vil hvetja ykkur til að halda mannréttindum áfram hátt á lofti í allri ákvarðanatöku borgarinnar. Mannréttindi eru ekki tískubylgja eða eitthvað svona aukaatriði sem má bara leggja til hliðar þegar þrengir af. Þau eru grunnur að góðu samfélagi og hluti af þeim lagalegu og siðferðislegu skyldum sem okkur og ykkur nýjum borgarfulltrúum ber að standa vörðum. Reykjavík á að vera borg fyrir fólkið, hún á að vera borg þar sem allir fá að njóta, dafna og fá þjónustu við hæfi og ég vona að veri aldrei bakslag í mannréttindamálum í borginu okkar og áfram verði staðið vörðum þau réttindi sem þegar hafi unnist en líka að borgin haldi áfram að sækja fram af hugrekki, metnaði og mannúð. Að lokum vil ég þakka ykkur kæra borgarstjórn hvort sem í minni eða meirihluta. Ég tel mig nú eiga vini í öllum flokkum, fólk sem ég treysti og fólk sem treystir mér þrátt fyrir að vera með ólíkar stjórnmálaskoðanir og það er ótrúlega dýrmætt. Ég vil þakka starfsfólki, skrifstofu borgarstjóra, skrifstofu borgarstjórnar og öllum öðrum ólastum þá vil ég nú þakka sérstaklega Helgu Björk Laxdal sem hokin af þolinmæði, hafsjór af fróðleik og hinn besti leiðbeinandi, skýr, ákveðin og ótrúlega skemmtileg. Ég vil þakka kryddpíónum, skýru verklagi og kæru heiðu borgarstjóra, skelegum framkvæmdastjóra fyrir samstarfið og traustið. Takk öll sem hafi skorað á mig og hvatt mig áfram, nú fæ ég að grenja. Megi líf og ljós leika við ykkur öll, takk fyrir hennan ótrúlega sprett, lifið heil. Ellen Jacqueline Kalman hefur borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi tekur næst til máls. Forseti, kæru kollegar, góðu íbúar. Nú þegar ég kveð borgarstjórn fyllist ég fyrst og fremst þakklæti. Þakklæti fyrir að fengi það traust að þjónusta almenning með mínum kröftum í 8 heil ár. Það er ekki sjálfsagt og ég hef aldrei tekið því sem sjálfsögðum hlut. Ég er þakklátt fyrir samstarfið við allt það hæfileikaríka starfsfólk sem heldur þessari borg gangandi á hverjum degi. Fólki sem mætir af fagmennsku, eldmóði og ábyrgð, oft án þess að fá mikið hrós fyrir og stundum þvert á móti. Reykjavík væri ekki svo borg sem hún er án þessa fólks. Takk fyrir ykkur. Ég er líka þakklátt fyrir samstarfið hér í þessum sal.
Þó við séum oft ósammála þá veit ég að hér inni er fólk úr ólíkum áttum sem vill borginni vel. Ég hef alltaf reynt að nálgast samstarfið af virðingu, hreinskilni og uppbyggilegum vilja og það skiptir máli. En ég fyllist líka stolti. Ég er stolt af því að hafa nýtt þetta tækifæri vel. Ég hef lagt mig alla fram. Þetta starf var aldrei bara að vinna fyrir mig heldur hugsjón. Ég er líka stolt af því að hafa staðið með borg, þar sem börn geta gengið örugg í skólan, borg þar sem gangandi og hjólandi fá meira pláss, borg þar sem almenningsrýmið er ekki bara afgangsstærð sem stendur eftir þegar nægt pláss hefur farið undir bílaumferð. Almenningsrýmið er hjarta borgarlífsins. Ég er stolt af því að hafa barist fyrir göngugötum, bættu umferðaröryggi og borgarlínu af alvöru metnaði. Fyrir betri strætó sem stjórnarformaður strætó, fyrir betri þjónustu Sorpu sem stjórnarformaður Sorpu, fyrir meiri fjárfestingu í innviðum fyrir óvarna vegfarendur, fyrir stefnu gönguvænaborg, fyrir Hlemmtorgi þar sem hjartað er farið að slá en áður var bíla eyðimörk, fyrir Austurstræti sem loks er orðin samfellt göngugata, fyrir Laugavegi göngugötu, fyrir göngusvæði á Vatnsstíg, fyrir auknu umferðaröryggi við Skeifuna sem nú er verið að framkvæma, fyrir Lönguhlíð sem raunverulegri borgargötu en ekki bara plástursverkefni. Vegna þess að góð borg er ekki mæld bara í fermetrum eða bílastæðum, hún er mæld í lífsgæðum. Talandi gæði, þá er ég stolt af því að hafa staðið með meiri gæðum í uppbyggingu borgarinnar. Sem formaður umhverfis- og skipulagsráðs var stundum gefið í skyn að ég væri of mikið að skipta mér af. Og ég veit fyrir víst að vissir uppbyggingaraðilar voru fegnir þegar ég fór umhverfis- og skipulagsráði, því ég hafði flækst fyrir því byggingamagni sem þeir vildu fá. Ég hef oft staðið í lappirnar og það sést ekki alltaf en það er satt og ég hef látið breyta út frá almannahag og ég er stolt af því. Ég trúi því að við eigum að skipta okkur af. Við erum kjörin af íbúum til að gera það sem er rétt í þeirra þágu og það hef ég gert á upplýstan hátt að sjálfsögðu, ekki út frá kreddum heldur út frá þörfum. Ég trúi því einfaldlega að það skipti máli hvernig borg við byggjum. Að það sé ekki nóg að byggja hratt, við þurfum líka að byggja vel. Ég er stolt af því að hafa staðið fyrir fyrstu borgarráðningarstefnu Reykjavíkur sem gengur út á aukin gæði í uppbyggingu. Ég er stolt af því að hafa staðið fyrir nýjum hugmyndum hvernig við búum saman eins og kjarnarsamfélögum eða co-housing. Fyrir að hafa barist fyrir að borgin tæki miklu alvarlega. Verkin eru stór og smá en þau skipta sannarlega máli. Ég er stolt af því að hafa beitt mér fyrir víðtækum skipulagsbreytingum til að auka skilvirkni í uppbyggingar og skipulagsferlum og koma í veg fyrir mistök. Ég er stolt af því að hafa staðið með verndun náttúrunnar, fjölgun viljandi villtra svæða, friðun svæða eins og Grafavogs og Laugarnestanga með loftslagsaðgerðum, með dýravelferð og húsdýragarðurinn getur loksins orðið athvarf. Að særð villt dýr fái skjól og hægt sé að taka betur á móti fleiri villtum og særðum dýrum og að selirnar okkar fái loksins viðunandi aðstæður, þó gert sé óspart grín að því. Ég er stolt af því að hafa staðið með félagslegu réttlæti. Sér í lagi þegar ég gegndi hlutverki formanns mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs. Fyrir að hafa beitt mér fyrir auknu aðgengi og réttindum fatlaðs fólks með vinnu við aðgengistefnu og ráðningu aðgengisfulltrúa sem hefur skipt sköpum. Fyrir mannréttindum og réttindum transfólks, fyrir regnbogavottun, fyrir gerð leiðbeiningar sem tryggir transfólki aðgengi að klefum borgarinnar óháð leiðréttingaferli. Og það var ekkert sjálfsagt þegar ég byrjaði og ráðgjöf borgarinnar raunar önnur á þeim tíma. En ég sagði, nei, nú erum við að ruglast, skiptum okkur ekki af því hvað er milli lappana á fólki. Það er ekki okkar hlutverk. Í ljósi sögunar er þetta orðið róttækt, en mér fannst ekkert eðlilegra. Mér finnst galið að þetta sé orðið eitthvað róttækt í ljósi umræðu dagsins í dag. Ég hef alltaf verið stolt af þverpólitískri samstöðu okkar í gleðigöngunni, en jafnframt lítið hana sjálfsagða. Pössum upp á þetta sérkenni samfélagsins okkar, frjálslynd og umburðarlynd samfélags fjölbreytileika. Við höfum verið stolt af þessu. Þetta skiptir máli.
Og það ekkert í lagi við það að senda þau skilaboð að það megi ekkert gera til að mæta jaðarsettum börnum og viðkvæmum hópum. Að regnbogafánar séu vandamál, regnbogafánar sem ganga út á að hjálpa litlum börnum, litlum viðkvæmum börnum sem eru hinsegin og að fá og leyfa þeim að upplifa að þau séu velkomin. Að það sé pólitík að hafa regnbogafána í skólum. En samfélag okkar umburðarlynt og frjálslynt samfélag þar sem við fögnum fjölbreytileikanum. Regnbogafáninn sjálfsagður og mikilvægur hluti af því. Það miklu meiri pólitík og mjög harkaleg pólitík að gagnrýna regnbogafána. Það pólitík sem við eigum að hafna sem samfélag því hún á ekki heima í okkar samfélagi. Þessi orðræða á ekki uppruna í okkar samfélagi. Ég stolt af því að hafa beitt mér fyrir skaðaminnkun og margföldun fjármagns í slíkum verkefnum, fyrir fjölgun félagslegra og óhagnaðardrifinna heimila svo fleiri geti átt öruggt heimili. Og það eitt af því allra mikilvægasta sem við gerum hér. Það eitt af allra mikilvægasta og þetta skiptir öllu máli. Ég stolt af auknu aðgengi að upplýsingum á fjölbreyttum tungumálum og af því að móðurmálskennsla barna sem ekki tala íslensku á móðurmáli orðin gjaldfrjáls. Ég stolt af því að hafa beitt mér fyrir jafnrétti við uppbyggingu íþróttamannvirkja og loksins hillir undir stækkun fimleikahúsnæðis Fylkis og uppbyggingu dans- og bardagalistahús sem gagnast sér í lagi stúlkum og börnum á erlendum uppruna. Ég stolt af því að hafa staðið að festu með Reykjavíkurleiðinni í leikskólamálum sem skiptir öllu máli fyrir velferð starfsfólks og þar með barna og fjárhag foreldra. Ég stolt af því að hafa staðið fyrir aukinni þátttöku íbúa í þróun borgarinnar, fyrir að gera tilraunir með lýðræði, leiða vinnu við lýðræðisstefnu og koma með umfangsmikla lýðræðisverkefni hverfa lyftan sem ég legg í hendur nýrar borgarstjórnar og það getur orðið byltingi aðgengi íbúa og tengslum íbúa og borgarinnar. Og ég stolt af því að staðið með gagnsæi og fjölbreyttum aðgerðum í þess þágu. Með stafrænum umbótum og nútímalegri stjórnsýslu sem þjónar fólki betur með því að setja á laggirnar nýtt þjónustu og nýsköpunarsvið og ráðast í tímamóta átak. Og við höfum séð að það launar sig sannarlega og við höfum það núna svart á hvítu og það skiptir máli því þetta snýst íbúa, þetta snýst starfsfólkið og að fara vel með peninga. Frá fyrsta degi var ég óhrædd og ákvað að hlaupa á stað. Smá saman með reynslunni og þekkingunni hef ég getað hlaupið hraðar og farið jafnvel að spretta. Náð árangri hraðar. Vita hvenær þarf að bakka, gera annað eða betur, hvernig málin komast áfram hratt og örugglega. Og ég hef lagt áherslu á að hlusta og reyna að skapa sáttumál þverpólitískt. Og hef ég í því samhengi farið fyrir ýmissi stefnumótun sem hefur verið samþykkt af öllum flokkum hér og ég þakklát og stolt af því. Ég hef setið hér sem fulltrúi 2 flokka, hef myndað 3 meirihluta og komið að 3 samningaviðræðum meirihluta sáttmála sem oddviti. Ég hef verið formaður 5 ráða og nefnda og 2 stjórna. Verið forseti borgarstjórnar, svo yngsti í sögunni. Ég hef orðið prófað ýmislegt og lært margt og ég stolt af mörgu en ótrúlegt en satt, það nú langt frá upptali hér eins og gefur að skilja. En eitt sem ég stolt af öðru fremur að ég hef alltaf staðið með því sem rétt. Jafnvel þegar það hefur verið óvinsælt. Ég stolt af því að hafa verið traust og sönn, því traust það mikilvægasta sem þú átt í pólitík. Alvöru endingagóð pólitík sem nær langtíma árangri ekki einhver útgáfa af House of Cards. Fyrir mér snýst pólitík árangur, að bæta samfélagið, að skilja eitthvað betra eftir sig, ekki bara eitthvað, heldur eitthvað betra. Þar skiptir máli að ego og valdaþorsti flækist ekki fyrir. En það gerir það því miður stundum í stjórnmálum. Kannski væri ég að halda áfram ef ég væri meiri klækjarefur. Hver veit, en ég hef staðið með mínum gildum og samviskan þrátt fyrir allt mikilvægari lífsförunautur en pólitík. Eftir 8 ár nú dágóður tími í lífi einnar konu sem settist hér í borgarstjórn og tók við sæti forseta sem yngsti forseti borgarstjórnar á 30-afmælinu sínu og ég veit ekki alveg hvað var í vændum en þetta var einn lengsti fundur sem ég hef setið. Komin í náið samstarfi reynslu mikla oddvita sem voru allavega 16 árum eldri en ég og jafnvel meira en það. Þar með Dag B. Eggertsson. Þetta voru svolítið súrealískar aðstæður fyrir konu sem að bjóða á stúdentagörðunum.
En ég geng sátt frá borði og er mjög spennt fyrir næstu skrefum. Næstu tækifærum til að vaksa. Vegna þess að ég veit að ég lagði mig alla fram, hverja stund, og ég náði fram alveg heilum hellingi. Ég er þakklátt þeim íbúum sem láti sér heyra og láta sitt nærumhverfi sig varða. Þið skiptið okkur öllu máli. Ykkar rödd og þáttaka leiðir til breytinga á hverjum degi. Ég er stoltur Reykvíkingur, ég er stolt af mínum störfum, ég er þakklátt fyrir tækifærið og fyrir samstarfið og fyrir reynsluna og ég er stolt af Reykjavík. Takk fyrir mig. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla ekki að koma upp til að fara yfir þau mál sem ég hef barist fyrir á þessu kjörtímabili eða fyrir kjörtímabilum. Ég held að það verði svo annar orðritun þurfa að eiga sér stað annar staðar en með hraðlestri í borgarstjórn. En svona heilt á litið þá hefur starf borgarfulltrúans í mínu tilviki verið mjög ánægjulegt. Það eru þetta forréttindi að fá að þjóna almenningi og sitja í þessu starfi og hér hefur skapast vinátta við ýmsa aðra borgarfulltrúa og varaborgarfulltrúa og starfsmenn og embættismenn og gjarnan þetta flokka sem er bara ánægjulegt. Ég hygg að þegar ég satt fyrst borgarstjórnarfund sem var á síðustu öld þá var þetta viðbrigði fyrir unga mann sem hafði ekki sinnt pólitísku starfi þessum skilningi áður. En almennt þá held ég að það hefur verið harðar tekist á í borgarstjórn. Mér fannst borgarstjórn vera svona meiri vettvangur umræðu heldur en síðar varð og skoðanaskipta og það var oft mjög hart tekist á. Það var hins vegar algjör regla að menn tækju, það var mikil harka milli manna en það var algjör regla að menn tækju ekki hörkuna með sér úr salnum og hérna bakvið það sem voru gjarnan kaffi og kleinur, þar áttu allir að vera vinir og svo endaði ákveðnum borgarstjórnarfundi, þeir enduðu stundum þannig að þá var sameiginlegur kvöldverður og það var mikið lagt upp úr því í þessum kvöldverði að þar sæti fólk saman til borðs og höfðu síns á síðari menn og allt væri ánægjulegt. Örsjaldan þá brá út af þessu og þá gekk maður undir manns hönd að sjá til þess að menn tóku hörkuna eða rifrildi með sér úr ræðustólnum að þeir sættust í síðasta lagi áður en fundi verið slítið og menn fóru heim og þetta tókst alltaf það í munni. Enda hnýttust hér vináttu bönd og ég held að það líka verið ákveðin grundvöllur að því að það var til félagsstarf fyrir utan hinnar pólitísku vistarverur. Borgarfulltrúar þeir spiluðu saman golf einu sinni á ári. Ég kunni ekkert í golfi, ég fannst þetta samt skemmtilegt. Það voru útreiðatúrar líka yfirleitt einu sinni á ári og það voru stundum skipulaðar leikhúsferðir. Ef það var frumsýning í Borgarleikhúsinu þá var gjarnan skipulögð ferð þangað af borgarfulltrúum og kannski farið út að borða áður. Og þetta held ég að hafi verið mjög til góðs að skipuleggja samveru með þessum hætti án þess að pólitíkin kemur við sögu, enda var ekki rætt pólitík þegar að menn voru að hittast svona utan þessa salar. Nú síðan verð ég að segja sko að því miður fór það sinni í ranga átt að það var þá lagt upp úr því beinlínis á tímabili að borgarfulltrúar ættu sem minnst samskipti utan borgarstjórnarsalarins. Þessi samskipti voru slegin af með útreiðatúrana og golfið og ýmislegt fleira og þá fannst mér fannst ekki verið til góðs, mér fannst svona eins og samskiptin yrðu erfiðari í ýmsum tilvikum og jafnvel
og því miður sem ég hafði ekki kynst áður að persónuleg óvild gró sig milli nokkra fulltrúa sem betur fer var mikill ára hans örfáir sem að taka þátt í því en þetta var samt áberandi og við þetta jukust auðvitað flokka drættirnir en ég verð hins vegar að segja að mér finnst þetta núna mér finnst þetta að hafa ferst hins að rétta átt og mér finnst þetta að hafa gerst ekki síst á þessu kjörtímabili að mér finnst ofta að umræðan í borgarstjórnarsalnum mætti alveg vera opnari eða svona opinskári en mér finnst persónleg samskipti milli borgarfulltrúa, mér finnst þau hafa batnað og hafi verið betri á þessu kjörtímabili, sérstaklega síðari hluta kjörtímabilisins heldur en þau voru áður en ég hætti borgarstjórn 2018 og ég vil ekki síst bara þakka það núverandi borgarstjóra og borgarstjóra þar á undan mér fannst þau leggja sitt af mörkum til þess að brúa á bil á milli flokka og sjá að minnsta kosti til þess að samskipti væru vinsamleg. Ég ætla ekki að, eins og segja, ég ætla ekki að fjalla mjög mikið þessi mál hér. Fjöldi borgarfulltrúa er eilíða mál. Það er auðvitað gaman að vinna í 30 manna hópi eða 31 manns hópi ef maður telur þessa varaborgarfulltrúa með. En ég hef oft sagt að mér finnst að svolítið mikið í lagt og athyglisvert þegar við fórum í fræga ferð til Seattle og Portland fyrir á kjörtímabilinu að þar voru mun færri fullaunaðir borgarfulltrúar þó að þessar borgir væru báðar margfalt stærri en Reykjavík. En það vantarlega því mál eru auðvitað að vísa til nýrar borgarstjórnar og hún þarf auðvitað að velta því fyrir sér og fyrsta skrefið ef menn hafa áhuga á að breyta þessu er að skora á Alþingi að breyta lögum sem ég býst nú við að Alþingi geri ef borgarstjórn biður það. Ég vil þakka öllum sem ég hef átt samskipti við á vettvangi borgarstjórnar. Maður hefur átt mjög harða pólitíska andstæðinga en síðan yfirleitt þegar uppi staðið þá verður þetta bara mjög miklir góðkunningjar manns og jafnvel vinir. Ég vil líka þakka andstæðingum mínum því að það er mikilvægt í pólitík að ekki bara vini heldur líka andstæðinga. Það er innan siðsamlegra marka. Og þakka sem hér er komið fram starfsmönnum og embættismönnum borgarinnar fyrir samstarfið og óska nýrri borgarstjórn og öllum sem hér halda áfram og starfsmönnum og embættismönnum góðs gengis því að það er svo mikilvægt að sinna vel því sem borgarstjórn ætlar að sinna og það má ýmislegt bæta hér í borgarkerfinu og ég efast ekki að þótt manni hafi stundum fundist hægt ganga þá held ég að allir vakninu á mótana fari með vinnuna með það hugafar að gera betur í vinnunni í dag en í gær og það er auðvitað góður grundvöllur fyrir það að bæta starfi hér enn frekar í þágu borgarina. En við ykkur, kæru vinir, vil ég bara segja það að hafa í huga orðu tröllkonunnar Ímu í Vöðlavík í Þjórsögunum og hún sagði við vin sinn að skilnaði sem hún bjóst kannski ekki við að hitta aftur. Hér skiljum við að sín en ekki að vináttu. Og ég segi það sama, ég á nú vona á að hitta mörg ykkar aftur örugglega við ýmis tækifæri, kannski einhver ekki, en tel að það er að mínu skoðun, vona sér flestir sé á þeirri skoðun að hér skiljumst við að sín en ekki að vináttu. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, verður lokið máli sínu og Helgi Ás Gretarsson, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Fyrir 4 árum þá átti ég nú ekki von á því að standa hér í dag sem í raun og veru fulltrúi annars flokks sem ég hafði stutt frá því ég var krakki. En svona er svo margt sem kemur á óvart í lífinu.
meðal annars það að ég nýkomin í Rotary klúbb og þarf að fara bráðum að mæta, þannig að ræðan verður stutt. Ég vil bara þakka öllum fyrir samstarfið undanfarin 4 ár. Það mjög mikilvægt í borgarpólitíkinni að hvar svo sem fólk í flokkum að það hafi ástríðu fyrir verkefninu og vinnusemi. Það tekur á að sitja marga fundi, samskipti, kjöruna fulltrúa geta tekið á og einnig við embættismenn. Það getur allavega tekið á að vera í minnihluta. En það sem skiptir mjög miklu máli að öll samskipti séu af virðingu og vinsemd þegar til kastana kemur og allir geta gert mistök í hita leiksins. Og þegar við skoðum fram á veginn og skoðum úrslit kosningana að þá held ég að það sé augljóst að það sé ákall breytingar með skynsemi að leiðarljósi. Ég held að það hljóta að vera skýru skilaboð kosningana 16. maí síðastliðinn. Það liggur svo sem fyrir að ég verði eins og eilíða stúdentinn áfram varaborgarfulltrúi á næsta kjörtímabili og minnist þá þeirra heilræða að velgengni ekki endanleg, töp og áföll eru ekki lífshættuleg. Það hugrekkið að halda áfram sem skiptir máli. Helgi Ás Gretarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, tekur næst til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér finnst þú mörg hafa heldur bara einar ykkar bestu ræður hér í dag. Ég orðið ennþá trega fyllri eftir þetta að kveðja ykkur. Ég held að það sé mikilvægt að staldra við svona í lok kjörtímabils og minna okkur á og fara svolítið yfir eins og þið hafi gert virkilega vel. Ég var að reyna að rifja það upp hvernig svona hefur verið áður, hvernig við gerðum þetta síðast. Ég get ekki fyrir mitt litla líf munað eftir þessum fundi þá, en það aldrei finnst gott að kveðja fólk. Mamma mín sagði alltaf þegar hún fór eitthvað út, hún sagði alltaf ég kem aftur. Og einhvern veginn þegar ég bjó erlendist lengi þá fannst mér alltaf svona, mér fannst ég alltaf vera að kveðja alla. Þannig að kannski hef ég bara blokkerað þennan fund úr minni mínu síðast, en þessi allan búin að vera afskaplega góður og gefandi. Og það ótrúlega merkilegt að fá að starfa sem kjörin fulltrúi. Við erum hér á þessum lýðræðisvettvangi, við erum fulltrúar í fulltrúalýðræði, sama hvað okkur finnst þetta fulltrúalýðræði sem ég svo sem veit að skipta skoðanir og mörg okkar kannski höfðu unnið að við lengi að komast hingað og aðrir kannski svona smá alpauðust hingað að einhverju röð atvika. Og stundum það kannski það sem birtist út af við dálítið svona eins og þetta sé hinn mesti og versti átaka vettvangur. Meðan að í rauninni þetta auðvitað fyrst og fremst vettvangur samtala, samvinnu og sátta. Fólk ræðir ólíka sín, auðvitað stundum tekist á, eðlilega. Það verið að takast á stefnu borgarinnar og hvað skuli fjárfesta eða hver skuli halda. Það væri skrítið ef við tækjumst ekki á, því við erum auðvitað fulltrúar mismunandi hópa sem að bjóða fram til borgarstjórnar og íbúarnir kjósa okkur. Og svo það okkar einhvern veginn að koma okkur saman og hvert við erum að fara og hvað það sem að verður ofan á. Ég held að sé mjög hollt að kjósa reglulega. Ég held að væri mjög vont að kjósa ekki ef það væru aldrei breytingar. Ég held samt að það sé óumdeilt á Íslandi að það ógnar í rauninni sveitarstjórnarstiginu hversu mikil endurnýjun við hverjar kosningar. Það eitthvað sem við þurfum að velta fyrir okkur og ekki síður hér í borgarstjórn heldur en annars staðar, þannig að þó að við búum við að mörgu leyti betri starfsskilyrði en mjög margir aðrir kjörnir fulltrúar víða landið.
mörguleiti bara eðlilegt að það sé til breytingar og annað slíkt, en reynsla skiptir líka máli og ég heyra að mörg ykkar hafa komið inn á það. Það skiptir máli að það sé líka reynsla og það sé nýtt fólk og að það sé fjölbreytt samansett hópurinn sem á að vera fulltrúar íbúa. Og við höfum verið nokkuð heppin með það í Reykjavík að við höfum verið með nokkuð fjölbreyttan hóp hér, aldurslega, og við höfum verið með fólk sem hefur fæðst og alist upp í öðrum löndum eða við höfum verið með frábæra transkonu hér sem hefur kennt okkur öllum ótrúlega mikið og margt og svo margt fleira. Svo erum við öll auðvitað alls konar, hálf sérstök og hálf venjuleg og svo veit enginn hvort það er sem er venjulegt og hvort það er sem er sérstakt. En ég tek bara undir það sem hér hefur verið sagt. Það er mjög mikilvægt þegar maður fær þetta hlutverk að vanda sig og að átta sig á það sem við segjum og gerum skiptir máli. Og mér finnst fólk hér meira og minna hafa vandað sig. Unnið af heilindum, þetta kjörtímabil, það er búið að ganga ýmislegt á, meira en við kannski héldum í upphafi kjörtímabils. Það hefur voru meiri hluta slit, óvænt og annað slíkt sem auðvitað bara tekur á og er flókið. En mér fannst almennt fólk vera að vanda sig og mér finnst fólk almennt hafa komið fram af heilindum. Það er metnaður í fólki og auðvitað erum við þrjósk og við viljum ná árangri og það kom saman nýr meirihluti en mér langar að þakka þeim sérstaklega hér kryddpíónum eins og borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir var svo fallega að nefna okkur þarna einhvern tímann sem við hefum nú gert mikið grín af. Hér við 5 oddvitar þeirra flokka sem mynduðu þá meirihluta eftir það en mér langar líka að þakka oddvitum Framsóknar og Viðreisnar og Sjálfstæðisflokksins fyrir gott samstarf líka og í rauninni öllum borgarfulltrúum meira og minna því að það er ekkert sjálfgefið að starfa hér. Það er ekkert sjálfgefið að fólk taki að sér að vera kjörin fulltrúi í með svona opinbert hlutverk eins og við höfum gert hér og mér finnst fólk hér almennt hafa sinnt því virkilega vel. Það að vera í svona opinberu hlutverki í stjórnmálum auðvitað, það er álag og oft það sem við segjum og gerum sem er merkilegast og skiljum mest eftir sig eins og því mörg hafa verið yfir, það er enginn sem tekur eftir því. Svo segir maður eða gerir eitthvað sem maður ætti ekki að segja eða í einhverju fljótfærni og þá er það stóra fréttin og manni finnst það oft svona, nú er ekkert endilega að tala um mig, ég er líka bara fylgstu með þessu hjá ykkur, að maður hefur séð fólk sem hefur unnið baki brotnu að ákveðnum verkefnum, alveg bara 100 klukkutíma og ég tek undir það að það eru mjög margir sem að vita ekki af því eins og allir þessi stýrihópavinna og allir þessi starfshópar og allt þetta sem við erum í varaborgarfulltrúarnir sem komin í það er ekkert að fá greitt fyrir það. Fólk er bara ofta að vinna af miklum heilindum og ástríðu fyrir samfélaginu sínu og fær kannski ekkert mikla þakki fyrir. Þannig að mér langar líka að þakka bara öllum, ekki bara okkur sem hefur svo heppin að fá að vera hér inni, heldur öllum sem hafa tekið þátt í þessu bara magnaða starfi. Og ég get til dæmis bara, af þess að ég ætla nú að fara að nefna neitt sérstaklega, það get ég ekki gleymt í fyrsta skipti sem við gerðum matarstefnuna og þá var ungur maður frá Viðreisn sem var með mér í hópnum sem var aldrei varaborgarfulltrúi ef ég man rétt en hafði svona einstakan áhuga á sig og ég veit ekki hversu marga 100 klukkutíma hann lagði fram fyrir borgina sína hafði þetta verið á lista en tilbúin og fólk er mjög oft tilbúið til þessa og almennt finnst mér þetta kjörtímabil hafa verið jákvætt og gott. Það var auðvitað, við settum okkur ströng skilyrði við hér 5 þegar við mynduðum nýjan meirihluta. Við settum okkur bratta tímaáætlun en hún stóðst og við getum verið sáttar með það. Mér fannst líka fyrri kjörtímabil hafa líka verið verulega góð, margt sem hefur áunnist og ég held að við getum horft tilbaka og í rauninni hefur hvert og eitt ykkar og okkar allra marka spor í sögu borgarinnar. Það er auðvitað sárt að finna bæði Píratar og Flokkur fólksins munu ekki eiga fulltrúa hér næst. Það er sérstakt, en það koma aðrir flokkar í staðinn og þannig þannig gengur tíðin til, eins og amma mín sagði oft, að það breytast hlutir og maður er ekki alltaf sáttur með allt sem gerist í lífinu.
en kjósendur kjósa og kjósendur völdu þessa borgarstjórn og ég er mjög þakklátt fyrir það og ég hlakka til að kynnast nýrri borgarstjórn. Mér langar að þakka sérstaklega þeim sem ég hafa starfað næst með á þessu kjörtímabili oddvitunum og vil þá gjarnan fá að bæta við einmitt oddvita Viðreisnar sem ég starfa með mjög þétt í síðustu 8 ár líka, þó að Viðreisn hafi ekki verið hluti af þessum meirihluta síðast, en eins líka oddvita Framsóknarflokksins og í rauninni Hilda Björnsdóttir líka oddvita Sjálfstæðisflokksins, þar sem við vorum 3 saman í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga og tókust á við mörg krefjandi verkefni þar. En þessi meirihluti og þessi borgarstjórn sem veitti mér þann heiður að fá að vera borgarstjóran ykkar síðastu 15 mánuði, það er eitthvað sem mig hafði ekki óráð fyrir og í rauninni ákváðu við ekki fyrir en daginn áður en af því varð. Þannig að það hefur verið mikill heiður og í rauninni magna að fá að fylgjast með starfi borgarstjórnar frá þessu sjónarhorni, frá framkvæmdastjóra sjónarhorninu. Og ég sé margt sem að ég mun taka með mér sem kjörin fulltrúi áfram, ég sé margt sem að við getum gert betur og ég sé líka margar leiðir til þess að nýta kjörna fulltrúa betur heldur en við höfum verið að gera. Af því lýðræðið er mikilvægt, lýðræðið grunnur þess að við erum hérna og það að þeir sem eru hér hafi virkilega eitthvað það að segja hvernig borginni stjórnað, það í rauninni hlutverk framkvæmdastjórans og það í rauninni hlutverk þeirra sem að stjórna borginni. Þannig að ég vona bara að næsta kjörtímabil verði jafngjöfult og gott og þetta, að borgarbúar hafi aftur kosið okkur góða borgarstjórn og að við sem að fáum að starfa hérna áfram náum áfram árangri fyrir borgarbúa, en þið getið öll verið stolt og glöð með ykkar framlag og ég segi bara eins og ég segi gjarnan, bara sjáumst aftur, kannski bara einhvers staðar annars staðar. En takk innilega fyrir ykkur. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri kvatt sér hljós undir þessum góða en jafnframt krefjandi en fallega dagskrárlið. Og þá það bara frágangur bókana ef einhverjar eru eftir. Þá tækifæri núna ef að það á eftir að senda inn einhverjar bókanir. Forseti lítur á að það sé allt komið. Og þá bara kveðja. Forseti þakkar fyrir fallegar kveðjuræður sem borgarfulltrúar hafa deilt með okkur og ég ætla sjálfsögðu að kveðja ykkur með loka orðum eins og ég hef gert hér á forsetavaktinni. Ég hugsaði að nú þyrfti ég heldur betur að vanda valið og ég opnaði bókina Orð að sönnu á blaðsíðunum Kærleikann. Þar sem meðal annars stendur kærleikurinn breiðir yfir alla bresti og kærleikurinn kröfu hæstur, sem þýðir að kærleikur gerir mestar kröfur og varð mér hugsað til eftirfarandi orða sem ég deili með ykkur í lok þessa kjörtímabils. Kærleikurinn langlyndur, hann góðviljaður, kærleikurinn öfundar ekki, kærleikurinn ekki raupsamur, hreykir sér ekki upp, hann hegðar sér ekki ósæmilega, leitar ekki síns eigin, hann reiðist ekki, ekki langrækinn, hann gleðst ekki yfir óréttvísinni en samgleðst sannleikanum. Hann breiðir yfir allt, trúir öllu, vonar allt, ber allt. Kærleikurinn fellur aldrei úr gildi. Ég þakka ykkur kærlega fyrir samstarfið. Kveð hérna sem að fyrsti brúni borgarfulltrúinn af Blönduðum uppruna. Takk kærlega fyrir kjörtímabilið. Fundi slitið klukkan 16:40.